ʻOku tali atu ʻa kinautolu ko ia ʻe he mastery, kau pule sipoti, kau mai, kau faiako sipoti. Nau toutou ō ʻanenai, Ko e tata, ko ʻetau starter ʻoku ʻi he, ʻoku ou tui pē ko e starter ʻoku ʻi he 300, ē. ʻA ia koeʻuhi te nau haʻu ko ē ki heni, foʻi 300 ia. Pea toe leva ʻenau foʻi takai ko ia ʻe tolu. ʻA ia ko e foʻi 400 ia ʻe tolu. ʻA ia ko ʻetau anga ʻetau fikaʻi foki ko e 1500, ē? ʻA ia ko e foʻi 400 ʻe tolu, ko e foʻi takai ia ʻe tolu. Pea toe leva e foʻi 300. Ko ʻenau starter ʻe fai mai mei he mita ʻe 300. ʻA e lele ko eni ʻetau fānau. ʻA ia ko ʻenau kamata mai ko ia, leleʻi mai pē ʻo aʻu mai ko ē ki he tepi, toe leva ʻenau foʻi takai ʻe tolu. ʻEnau lele ai. Ko e mita ʻe 1500 ia, manatuʻi ko e fānau junior pē ia. ʻOku nau kau ko ē ki he 1500. Toki 800 pē ʻetau mitseti, holo hifo ai pē ʻo 300 ʻetau taʻu 10, ko e 200 ai pē ʻetau taʻu 9. Ko ʻenau lele lahi taha pē ia ʻanautolu ia. Ko e takai taha, ē. Kae kehe, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni kei fakahoko pē taliui ʻo e ʻiveni ko eni, ka nau kamata kinautolu ia ʻi hono fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor maka ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ʻi he ʻetau timi. ʻO, tā ko ʻetau fika ko ē, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku toe fie kau mai ki heʻetau sponsor. Ko ʻetau fika ko e 7700858. Kapau toe ʻi ai ha kautaha ʻoku nau toe fie poupou mai ʻetau sponsor, ʻoku ʻatā pē. ʻAtā ʻoku ʻikai ke taʻofi, ʻikai ke tali-tekeʻi ha taha. Ko e 7700858. Mou meʻa mai heʻetau Facebook ʻa, sio ko ena ko e mātuʻa tauhi fānau ena mo ʻetau kau poupou. Kuo nau māʻopoʻopo lelei mai heni ʻi Teufaiva, grandstand, ko e ngaahi tafungofunga. Nau māʻopoʻopo pē ʻi loto he tēniti. ʻOku laʻā, mahino pē ʻoku laʻā pea ʻoku kiʻi vevela e laʻā. Nau māʻopoʻopo lelei pē ʻi loto pē he tēniti. Pea mo e grandstand, kuo kamata ke māʻopoʻopo mai mo e grandstand. Mahino foki ko e ngaahi vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e ngaahi lele ʻo e ʻaho ni, ko e hiti, preliminary, ʻa ia ko e lōloa pē ʻa e ʻaho ni ia. Ko ʻapongipongi ia, ʻe kiʻi vavevave ange ʻapongipongi koeʻuhi ko e ngaahi fainolo pē. Foʻi taha pē. ʻAho ni foki ko e ngaahi hiti, ʻa e lele foʻi hiti ʻe tolu he foʻi lele taha. Ka ko ʻapongipongi ko e foʻi taha pē ki he taha. Koeʻuhi ko e ngaahi fainolo ʻataʻatā pē. Tuku kehe ange pē foki e 1500 te tau kamata ʻaki. ʻE fainolo pē ia. ʻI heʻene tuʻu ko ia he taimi ni. Ko Tonga Side School ena ʻoku lanu engeenga. Tonga Side School ʻoku lanu engeenga. Pea hangē pē ko e tuʻunga ko eni te nau aʻu pē. Ka ʻoku ʻi ai ha kau fetuʻu hopo heni, te nau aʻu pē ki he malaʻe lahi. Neongo ko Teufaiva pē. ʻOku hangē pē ko ʻetau lave ko e feʻauhi foki eni ngaahi ako lotoloto pē. Naʻa ko e hangē ko ʻetau fanongo ko ia ki he lea ʻa e talēkita ko ia. Hangē ko ʻetau fanongo ko ia ki he lea ʻa e talēkita ko ia ʻa e vaʻa ʻo e ngaahi ako lautohi ʻa e Potungāue Ako ʻa Hepeti Tākeifanga. Ko ʻene fakahoko, ko e sipoti ko eni ʻe filifili ai e timi ke nau hū atu ki he sipoti lahi. ʻA ia ko e timi eni ʻa e ngaahi ako lotoloto. Te nau hū nautolu ki he sipoti lahi, te tau toki toe kau fakataha ai pē mo ia ʻi he uike fakaʻosi ia ʻo e māhina ni. ʻOku hangē ko e lau ko ʻetau kau sponsor maka ko eni, ko ʻetau fononga ai pē mei heni ki he sipoti fakakolisi. Ka toe ʻi ai ha taha ʻoku toe fie kau mai, ʻatā, ʻatā ʻaupito ʻa e faingamālie ia ko ia, koeʻuhi ke tau ʻinasi ai he mahino ʻetau poupou ki he moʻui lelei, ʻetau poupou ki he fānau, ki heʻenau talēniti mo e moʻui lelei. Manatuʻi ʻetau fika telefoni kapau ʻoku ke toe fie kau mai ki heʻetau sponsor, ko e 7700858. 7700858. Tohiʻi atu ia, pea ke fetuʻutaki leva ki ai, ʻoku talitali fiefia mai Mary eni mei ai ke mou kau ange ki heʻetau sponsor. Mālie. 1500 ko ʻetau ʻiveni kamata ia. ʻetau ʻiveni kamata ʻe 150, te nau start mai mei he 300. ʻA ia ko e tuliki faka-Tonga Hahake ia. Tuliki faka-Tonga Hahake. Tuliki ko ena ʻoku ʻi ai e papa tohi kai. Tuliki ʻoku ʻi ai e starter ko ia ʻe 150. ʻOku tuku e foʻi lele ko eni ʻoku ua pē. ʻA ia ko e fānau tangata pē, fānau fefine. ʻI he junior pē. Kehe foki eni ia mo e ngaahi kolisi, ʻe lele junior, lele intermediate, lele ʻa e senior, lele e open. ʻA tangata mo fefine. ʻE kiʻi lōloa ange ia. Ko e sipoti ko ē ʻetau fānau, te tau fakatetuʻa atu pē, neongo ʻene kamata tōmui. Kae vavevave pē ʻa ʻetau fononga ʻatautolu ia ʻi ai. ʻOku ou vakai foki ki he fofonga grandstand. ʻOku tōtō hake timi ko ia Vahekolo ʻuluaki ai. Toki filifili ai ʻetau timi mei ai. ʻI muʻa heni he grandstand ʻoku ʻi ai e timi ko ia Side School. ʻOku ou tui pē ko e timi 150 eni ʻa e Tonga Side School eni ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni he grandstand, nau fakaʻapaʻapa ai. Ko e loto malaʻe he taimi ni ko e timi ia ʻa e Vahe Hahake Ua. Faiako ʻa Vahe Hahake Ua, Teleʻaʻoua. Ko e mētali koula ena, mētali koula ena ʻa Tonga ena. Ka ʻoku lele foki he lele vave, lele vave. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ko e mita 100 mo e 200. Ko e timi ia ʻa Vahe Hahake Ua ia. ʻOku nau teunga lanu maluni. ʻA ia ko e timi ko ē ʻa Vahe Hahake Ua, ʻoku lele ai ʻa Malia Faletā, ko Valencia Kienga, mo Pasimata Naufahu. E timi ko ē ʻa Vahe Hahake Ua. Teuteu atu pē foki ko e timi ko ena lanu pulū, ko Vahekolo Ua ia. Teuteu mai mo ʻenau timi ʻanautolu ke nau hū mai ki loto malaʻe. Mei he tuliki fakatokelau Hahake. Angi pē mo e fai, ko e kau faiako ko eni e ngaahi timi ko eni ko e kau ʻatelita tutuku. ʻA ia, ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia. Teuteu ke kamata. 1500 ia, te tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni, ka ko e kamata ia ʻetau feʻauhi. Te u kiʻi lave atu pē he lolotonga ʻetau talitali ko eni, ko ena ʻi loto malaʻe ʻoku teuteu holo pē ʻetau fānau. Ko e timi lanu kulei foki ʻo ko e timi ʻa Vahe Hahake ʻuluaki, ʻoku nau poupou mai ai ʻi he tuliki ko ia. Ka ko e kei fakamālōʻia ai pē foki, kei fakaaʻuaʻu atu ai pē ʻa ʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Kautaha ko ia ʻa e Fakatoumafi Finance, pea mo e Tripac. Ko kinautolu ia e ngaahi kautaha ʻe fai fakatangi ki ai e Kōmiti Sipoti ʻa e ngaahi lautohi mo e ako lotoloto, ʻe nau anga lelei ke nau tokoni mai ke fakafaingofua ʻa e fatongia kotoa pē ʻoku fakahoko he ʻaho ni. ʻOatu e fakamālō ki he ngaahi kautaha ko ia, mālō ʻaupito. ʻOatu e fakamanatu ki he ngaahi nofoʻanga ko ia ʻetau ngaahi timi sipoti, kau faiako. ʻOatu e mou fakatokangaʻi ko e tēniti kotoa pē ʻoku ʻi ai e ngaahi talamu ʻoku tuʻu ai ke tānaki ʻetau lele. Kole atu, tokoni atu ki heʻetau fānau, fakamanatu atu, ʻoua muʻa naʻa tuku ha veve ke toe puhi holo he havili, kae fakaʻaongaʻi ange e ngaahi tānakiʻanga ko ia ʻi homou ngaahi nofoʻanga takitaha. Mālō. Ko ia, ko e konga mahuʻinga ʻaupito foki ia ʻetau kau fakataha atu ʻi he Fakamanatu atu ʻo e ʻaho. Kau pule sipoti, ko e kau fānau taʻu 9, maau atu mei he ngaahi tuliki teuteu ai pē ki heʻetau sitātā. Pea mo e high jump. Mou meʻa mai pē ko ʻetau sitātā ena ʻoku ʻi ai ʻetau fānau he taimi ni. Teuteu ke kamata mai ʻetau fānau fefine. ʻA ia ko ʻetau ngaahi timi ia ko ē ki he 1500 ia te nau ʻi ai. Ko e fānau fefine, ko nautolu te nau kamata. ʻA ia ko ʻene tuʻu foki ʻana ia ko eni ia. Ka hili e lele mita 1500, meimei te tau hoko atu ki he lele mita ʻe 200. Mei he ako. ʻA e lele holo ko eni ʻenau taki. Teuteu mai mo kau feʻauhi ki ai. Toko ua. Ka hili e lele mita 1500, te tau hoko atu ki he lele mita 200. Taʻu 9, taʻu 10, midget pea mo e junior, tatau pē fefine pea mo tangata. ʻA e ngaahi ako. Meimei toko ua toko tolu ʻa ʻetau ngaahi ako ʻatautolu ʻi he lele ko eni, ʻiveni ko eni. Tatau pē fānau fefine mo e fānau tangata. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Ko e fānau fefine eni, tau teuteu atu ki ai. Ko e Tonga High School, ʻoku lele mei ai ʻa Brianna Lelenoa, ko Feʻiloaki Mateiambaki, pea mo Mele Holoʻia. Ko e timi ko ē ʻa Vahe Hahake ʻUluaki, ʻoku lele mei ai ʻa Malia Loloa, Kathleen Fonokalafi, pea mo Pelesi Moimoi. Ko e timi ko ē ʻa Vahe Hihifo Ua, lele ai ʻa Nunia Tonga mo Tae Tuʻalau. Ko e Vahe Kolo ʻUluaki, ko Mele Tiola ʻAholotu, ʻEleni Faʻahivalu, pea mo Patisepa Kaihea. Timi ko ia ʻa Vahe Loto, ʻoku lele mei ai ʻa ʻAmelia Lutui, Seilose Moʻunga, pea mo Tiffany Vaea. Ko e Vahe Kolo Ua, lele mei ai ʻa Loluhama Sika, pea mo ʻOfa Kātoa. Timi ʻa e Vahe Hihifo ʻUluaki, lele mei ai ʻa Maliana Maʻafu, pea mo Meleseini Tuʻifua. Ko e timi leva ko ia ʻa Vahe Hahake Ua, ʻoku lele mei ai ʻa Malia Faletā, ko Valencia Kienga, mo Pasimata Naufahu. ʻA ia ko e ngaahi hingoa ia pea ko e kau lele, te tau toki vakai pē ki ai, ʻi heʻenau lele mai, pe ʻoku nau kakato, pe ʻoku ʻi ai ha tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, ē? Ko e ʻoku nau meimei takitaha mai pē leini he taimi ni. Ngā ʻoku nau ʻi loto pē he ngaahi leini. Pea ko e leini fakakātoa foki ko ia. Lele ko e foʻi leini ʻe valu. Ko e leini ʻe valu kakato. Ka ko ena, ko ʻetau fānau ena ʻoku nau ʻi he leini ʻe valu kakato pē. Sai School ena ʻoku leini tuʻa he leini valu. ʻA ia ko e foʻi toko tolu ko ia, ko ia Malia Faletā, ko kātaki, ko Brianna Lelenoa, ko Feʻiloaki Mateiambaki, pea mo Mele Holoʻia. Ko e kau Sai School ia. Ko e hoko mai ko ē ia nautolu ko e Malia Faletā mo Veisinia Kienga, ko e Vahe Hahake Ua ia. Ko e Lanu Moli, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Lutui mo Seilose Moʻunga pea mo Tiffany Vaea. ʻAi ke pā fana taimi ni ko eni ʻoku nau tuku mai. Nau tuku mai kiʻi hanganoa fakafofonga ko ia mei Hihifo Ua. Kae haʻu e kau lele he taimi ni. Enga ena ʻoku ʻi muʻa ʻaupito he taimi ni ʻa ia ko Sai School ia. Sai School ena hoko hake pē hono tuʻa he tafaʻaki ko ē Vahe Loto ai. Fika ua mai Vahe Loto he taimi ni. Ko e taʻotaʻomi atu hona tuʻa ko e ongo lanu pulū ia, ʻa ia ko Vahe Kolo Ua ia. Vahe Kolo Ua ena fika tolu mo e fā he taimi ni. Toki hokohoko mai ai. Vahe Kolo ʻUluaki ena ʻoku falaka mai he taimi ni ki he fika nima. Nau takai mai he taimi ni ke hangatonu ki he tepi, ke haʻu eni ke aʻu ki he tepi. Pea takai leva e tolu. Kei taki mai pē ʻa Sai School he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Sai School. ʻOku toko tolu foki ʻa Sai School. Kātaki pē he ʻikai ke u lava fakafaikehekehe e hingoa he taimi ni. Ka ko e toko tolu ko ē ʻa Tonga Sai School, ko ē ʻa Brianna Lelenoa, Feʻiloaki Mateiambaki pea mo Mele Holoʻia. Ko e ongo ua ko ē ʻoku nau ʻi mui naua. ʻOku ou tui pē ko hangē kiate au ko Brianna Lelenoa. Kei taki pē ʻa Sai School. Takai e tolu, takai e tolu hoko mai. Fika ua atu pē ki ai ʻa e ongo fakafofonga ko ia mei Vahe Kolo Ua. ʻA ia ko Vahe Kolo Ua, ʻoku ʻi ai ʻa Loluhama Sika pea mo ʻOfa Kātoa. Ka Ka kuo fakalaka mai he taimi ni ʻa e toko ua mei Hahake. Hahake ʻuluaki, na fakalaka ke mo Hahake ʻosi mavahe ki muʻa ʻa Saiti Sukulu ia. Ko e ongo Hahake ena ʻe ua ʻoku fika ua mo e tolu he taimi ni. ʻA ia ko Malia Loloa, ko Kathleen Fonokalafi, pea mo Pelesi Moimoi, ko e kau fakafofonga ia ʻo Hahake. ʻO nau toe tulituli hake pē ʻa Vahe Kolo ua, he lanu pulū, fika tolu he taimi ni, ka ʻoku kei fika ʻuluaki pē ʻa Saiti Sukulu he taimi ni. Afe mai he 200 ʻa Saiti Sukulu ia. Afe mai he 200 ʻa Saiti Sukulu, ʻo ne toki haʻu ia he 150 he taimi ni. Ko ia ʻoku taki he taimi ni, vāmamaʻo ke naua meimei mita ʻe 50 mo e ua. He taimi ni. Afeafe mai ki he hangatonu mai ki he tepi, Saiti Sukulu, kei taki mai pē ia. Fika ua mai pē ki ai ko Vahe Hahake ʻuluaki. Fika tolu mai he taimi ni ʻoku ʻunu mai ki ai ʻa Vahe Hihifo ʻuluaki ia. Vahe Hihifo ʻuluaki he lanu mata, ʻoku ʻi ai ʻa Maliana Maʻafu pea mo Meleseini Tuʻifua. Ko e fika tolu mai he taimi ni ko Vahe Hihifo ʻuluaki. Kei mavahe ʻaupito, ʻoku tulituli mai Vahe Hihifo ʻuluaki ia he taimi ni, ke ne maʻu mai fika ua. ʻO te ke tepi, toe takai ʻe ua. Toe takai ʻe ua. Fakalaka mai ʻa Hihifo ʻuluaki. ʻO maʻu ʻaupito mo tuli mai Vahe Kolo ʻuluaki. Vahe Kolo ʻuluaki ena ʻe aʻu mo ia ki he tepi he taimi ni ʻo fika fā. Ka ʻoku kei taki pē ʻi muʻa, nau kiʻi holo ʻaupito he taimi ni ʻenau lele ʻo māmālie pē. Taimi lelei pē ʻenau lele. Saiti Sukulu ena ʻoku kei fika ʻuluaki pē he taimi ni. ʻOsi toe mavahe ʻaki ha mita ʻe 50 ki he 60 he taimi ni. Afe mai he 300. Tulituli mai pē hono tuʻa ʻa Hihifo ʻuluaki pea mo Hahake ʻuluaki. Vave ʻaupito mo e ʻasi he fika fā. Saiti Sukulu he hono ua. Saiti Sukulu ena fika ua ʻoku ofi ʻaupito fika fā. Tulituli mai ki ai hono tuʻa pē ʻa Hahake ua ʻi he maruni. Ka ʻoku kei mavahe ʻaupito pē ʻi muʻa ʻa Saiti Sukulu. Holo ʻaupito Saiti Sukulu he taimi ni ʻi he taki, vave ʻaupito e mangamanga atu e tulituli atu ko ia ʻa Hihifo ʻuluaki pea mo Hahake ʻuluaki he ua mo e tolu. Na ʻunuʻunu atu pē, māmālie pē ka ʻoku na ʻunuʻunu atu pē. Nau afe mai he 150 he taimi ni kei taki mai pē ʻa Saiti Sukulu, ka ʻoku māmālie pē ʻa e ofiofi mai e ongo fika ua mo e tolu. ʻO e taimi ni hangatonu, toe kiʻi hiki mai he taimi ni ʻa Hihifo ʻuluaki. Lanu mata eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻA ia ʻoku pe ko Maliana Maʻafu, pe ko Meleseini Tuʻifua. Ka ʻoku kei taki mai he taimi ni ʻa Brianna Lelenoa ʻi Saiti Sukulu. ʻAi kehe. Fika ua he taimi ni, ʻoku fika ʻuluaki mai ka ko e fika ua. Vave ʻaupito e tulituli mai ʻa Hihifo ʻuluaki. Nau ʻalu atu ki he tepi takai fakaʻosi. Aʻu ki he tepi ko e takai fakaʻosi eni. Takai fakaʻosi, Saiti Sukulu, Hihifo ʻuluaki, Hahake ʻuluaki. ʻO tuʻu e finemui ia mei Hihifo ʻuluaki. Ofiofi atu ki hono tuʻa ʻona ia ʻa Hahake ua. ʻA ia ko Saiti Sukulu, Hahake ʻuluaki, Hahake ua. Ko e ʻuluaki ua tolu ia he taimi ni. Nau kau vavevave pē tātāpuni atu he Hahake ʻuluaki ʻa e fika ua, ki he fika ʻuluaki he taimi ni. Aʻu ki he 300 ʻosi ofi hake he taimi ni. Ofi hake toe pē nai ha mita ʻe 15 ki he 20. ʻUnu hake ki he mita 10. Saiti Sukulu ʻi he ʻuluaki, Hahake ʻuluaki ʻi he ua. Ka kuo ʻosi fakaofiofi atu he taimi ni ʻa Hahake ia. Nau aʻu ki he mita 200 ʻosi fakalaka hake he taimi ni ʻa Hahake ʻuluaki. ʻŌ, naʻe toe hiki ʻa Saiti Sukulu ia. Hiki ʻa Saiti Sukulu. Hiki ʻa Hahake. Kei ʻuluaki pē ʻa Saiti Sukulu. Afe mai he 200. Kei taki mai pē ʻa Saiti Sukulu. 150 eni. Kei Saiti Sukulu pē, ʻoku māmālie lelei pē taimi e lele ko ia e finemui mei Hahake ʻuluaki. Afeafe mai he taimi ni, te na maʻu mai naua e muimui taha. ʻA ia ko e muimui taha ena ko Vahekolo ʻuluaki ena. Te na maʻu mai he ʻuluaki ua ia. ʻUluaki ua ena ia ko Saiti Sukulu pea mo Hahake ʻuluaki. Fakalaka mai taimi ni ʻa Hahake. Saiti Sukulu ena fefekiki. Saiti Sukulu ko Hahake. Saiti Sukulu toe fakalaka mai pē. ʻAlu ai pē ʻo aʻu ki he tepi. ʻO ʻuluaki ai pē ʻa Saiti Sukulu. Aʻu ki he tepi. ʻUluaki ʻa Saiti Sukulu. Ua atu ʻa Hahake ʻuluaki. Pea ko e tolu eni ʻoku toki lele atu ko eni. ʻA ia ko Hahake ua ia. Ko e tolu eni ko Hahake ua. ʻIo. Tolu ʻa Hahake ua. Teʻeki hanga pea toki hokohoko atu ai pē. Ka ʻoku manatuʻi foki ko e koula, siliva, polonise ia. ʻA ia ko e koula, ikuna ia ki Side School. Ko e siliva, ikuna ia ki Vahe Hahake ʻUluaki. Pea ko e polonise, ikuna ki Vahe Hahake ua. 1500 ia ʻetau fānau fefine ia. Kei fakaʻuaʻu mai ai pē toenga ko ē kau lele, aʻu pē ki ai. Neongo ʻene tōmui ʻo muimui, kae kei aʻu pē, kei aʻu pē. Konga mahuʻinga taha ia, ko e aʻu ki he tepi. Ko e fuʻu teuteu mai ko eni he uike ʻe taha ko eni, ke ʻaonga teuteu. Lele ke aʻu ki he tepi. Mālie fānau. ʻIkai ke fakamālōʻia ai pē. Teuteu mai ʻetau fānau tangata ʻatautolu. Teuteu mai ʻetau fānau tangata. Ko e Tonga Side School, ʻoku lele mei ai ʻa Joseph Tuʻinukuafe, pea mo Liston Tatafu. Ko Hahake ʻUluaki, ʻoku lele mei ai ʻa Visesio Tongia, pea mo Falemaʻa Faʻamasa. Pea pehē foki ʻa Kelekolio Fīnau. Ko Hihifo ua, lele mei ai ʻa ʻIsileli Kaivelata, pea mo Sione Uasilaʻa. Ko Kolo ʻUluaki, ʻoku lele mei ai ʻa Lātū Faʻoa, pea mo Maʻasi Faiva. Vahe Loto, ʻoku lele mei ai ʻa Sefanaia Russ, mo James Taulanga. Ko Kolo ua, Vahe Kolo ua, ʻoku lele mei ai ʻa ʻIsileli Halalilo, mo Jordan Tongotea, pea mo Manitisa Tuʻuta. Ko e Hihifo ʻUluaki, lele mei ai ʻa Leli Faʻavae, Kalikau Lāvalu, pea mo Friendly Pahulu. Hahake ua, ko Siaosi Tali, Selefini Mafi, pea mo Siveni Havili. ʻOsi mavahe hake he taimi ni ia ki muʻa ko Hihifo ʻUluaki ia. Hihifo ʻUluaki. Ko ia ʻoku mavahe mai he taimi ni, ʻi hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai e ongo tama ko ia mei Vahe Loto, ongo tama Lanumoli ia. Vave ʻaupito pē mo e tulituli hake hona tafaʻaki ʻa Hahake ʻUluaki. Pehē foki ki Hihifo ʻUluaki. Nautolu ena he timi ko kau kei taki pē Hihifo ʻUluaki. Ua atu pē hono tuʻa ʻa Vahe Loto. Kiʻi vavevave ange lele kau tama tangata. Ka ko ʻetau junior eni ʻoku lele ko eni. Aʻu mai ki he tepi, toe takai ʻe tolu. Aʻu ki he tepi, takai leva ʻe tolu, ʻe hoko atu ki ai. Nau kei lele fakakulupu pē. Fakalaka atu he taimi ni ʻa Vahe Loto. Fakalaka atu he taimi ni ʻa Vahe Loto ʻUluaki. ʻA ia ko Vahe Loto ʻUluaki. Ko Vahe Loto pē ʻoku lele. Ko Vahe Loto pē ena mo Vahe Hahake ʻoku na ʻuluaki ua he taimi ni. Vahe Hahake ʻUluaki, pea mo Vahe Loto. Vahe Loto ʻoku ʻi ai ʻa Sefanaia Russ mo James Taulanga. Ko Hahake ʻUluaki ʻoku ʻi ai ʻa Visesio Tongia, ko Falemaʻa Faʻamasa, mo Kelekolio Fīnau. Ko hai he kau tama ko ia hena ʻoku ʻuluaki ua hena. Vahe Kolo ʻUluaki ena ʻoku fika tolu atu. ʻOku vave ʻaupito pē mo e tulituli hake hona tuʻa naua, ʻa e ongo tama ko ia mei Hahake ua. Hahake ua ena ʻoku lanu maluni. Hahake ua ena ʻoku lanu maluni. Ka ko ena, ko ena ʻoku afe mai eni ke aʻu ki he takai ʻuluaki eni ʻo e takai tolu. Vave ʻaupito tulituli mai Vahe Kolo ʻUluaki. ʻOua, Vahe Kolo ʻUluaki. Haʻu e masiʻi ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano tatau. Vahe Kolo ʻUluaki pē ena, pea mo Vahe Loto. ʻI he ʻuluaki mo e ua. Fakalaka hake Vahe Kolo ʻUluaki. Vahe Kolo ena ʻoku fakalaka ia. Vahe Kolo ʻUluaki, kiʻi hiki hake ia fakalaka ʻaupito. Vahe Loto ʻoku fika ua he lanu moli. Vahe Hahake ʻUluaki ʻoku kei fika tolu pē. Ka ʻoku vave tulituli atu e ongo tama ko ia mei Hahake ua. Ko e Vahekolo ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Lātū Faʻoa pea mo Maʻasi Faiva. Ko e taha e ongo tama ko ia ko ena ʻoku lolotonga taki he taimi ni. Ko e ongo tama ia mei Vahekolo ʻuluaki ia ko Lātū Faʻoa mo Maʻasi Faiva. Haʻu eni ki he takai ua. Kau kei fika ua mai pē hono tuʻa. ʻA e masiʻi ko ena mei Vaheloto, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Sefanaia Rasi pe ko James Taulanga. Ka ʻi hona tuʻa pē ʻoku vave ʻaupito mo e ʻunuʻunu hake ʻa Vahe Hahake ua ia. Hahake ua, ʻoku fika tolu mai he taimi ni. ʻA ia ʻoku lele ai ʻa Siaosi Tali ko Selefini Mafi pea mo Steven Havili. Ko eni ʻoku falaka mai he taimi ni ʻa Vaheloto, kei fika ua pē ka kuo ʻosi mavahe mai ki muʻa. Toe takai ʻe ua. ʻO, toe takai ʻe taha, ē? Toe ko e kiʻi vavevave ange foki e lele kau tama tangata, ē? Takai fakaʻosi. Kei taki pē he taimi ni ʻo nau afe hake he 300. Kei taki pē ʻa Vahekolo ʻuluaki. Hoko atu ai hona tuʻa, falaka hake he taimi ni ʻa Hahake ua ia ʻo fika ua. Vaheloto pē ʻoku kei fika tolu atu. Vave ʻaupito e tulituli ʻa Vahe Hahake ua ʻi he lanu maluni. Kei mavahe pē lele ia ʻa Vahekolo ʻuluaki. Fika ua pē ki ai ʻa Vahe Hahake ua. Tolu, kiʻi holo ki mui ʻa e lele ko ia ʻa Vaheloto. Ka ʻoku vave toe tulituli mai Vahekolo ʻuluaki ʻe taha, pea mo Vahe Hahake ʻuluaki ʻi he fika tolu. Vave pē toe tulituli hake ʻa Vahekolo ʻuluaki ʻi hono ua. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai Vahekolo ʻuluaki he taimi ni ʻoku kei taki pē. Manatuʻi ko e lele ko eni ko e fainolo ko e koula siliva polonise pē eni. Vave pē tulituli mai hono tuʻa ʻa Vahe Hahake ua. Hangatonu mai ki he tepi. Hangatonu ki he tepi. Vahekolo ʻuluaki. Vahekolo ʻuluaki. Ko ena kuo ʻoma ʻaupito mai masiva ʻe Hahake ua. ʻAlu, ʻalu, ʻalu ki he tepi. ʻIkai ke toe felāve. ʻUluaki ai pē ʻa Vahekolo ʻuluaki. Ua atu ʻa Vahe Hahake ua. Ko e tolu ena he taimi ni, toe tulituli atu pē masiʻi Vahekolo ʻuluaki ia, fika ua ʻo fika tolu atu. Tō atu. ʻA ia ko e ongo tama ia, ʻuluaki tolu naua ia, ko Lātū Faʻoa pea mo Maʻasi Faiva, ʻuluaki tolu naua. Ko e fika ua Vahe Hahake ua. ʻA ia ko e fika ua ia, ko e siliva ai pē ia. ʻO ia ko e lele ko ena ʻetau fānau tangata. ʻA ia ko e koula polonise ʻa Vahekolo ʻuluaki. Pea siliva leva ʻa Vahe Hahake ua. So ko e kau tama eni te nau ʻasi ko ē ʻi he sipoti lahi. Sipoti ko ē ngaahi kolisi he uike fakaʻosi e māhina ni. Te tau ʻi ai tautolu mo e kau tama ko eni. ʻA ia ko e lava ia ʻe 1500 ia. ʻA ia ko e ʻiveni ia he taimi ni, ko e hoko mai ʻi he ngaahi ʻiveni lele, ko e mita 200. ʻA ia ko e preliminary, pe ko e heat ia e ngaahi lele mita 200. Ko ia ia te tau ʻi ai ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e lele ko eni ʻoku lele kātoa. Lele kātoa ʻa e ngaahi lele, ʻa e ngaahi grade kotoa heni. Lele taʻu 9, lele taʻu 10, lele midget, lele mo junior, ʻo tatau pē ʻa fafine mo tangata. Taimi ni ia te tau hoko ki ai, ka ʻoku fakamālō ia ai pē foki ʻetau kau sponsor maka. Hangē ko e lau, ʻOuka, sponsor maka. Kapau kei ʻatā pē foki, manatuʻi kapau kei ʻatā pē kapau ke fie kau ki heʻetau sponsor maka. Fakamālō atu heni kia Toketā Fotu Fisiahi pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA. Fakamālō heni ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance. Fakamālō heni ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Fakamālō heni kia Siva pea mo ʻIfalemi Kātoa pea mo e Fakatoumafi Finance and Services. Pea ki heʻetau Fakatoumafi Kava Trading, ʻa ē ko ē ʻoku ʻi Veitongo, pea mo e ko ē ʻoku ʻi Mataika ʻi Vavaʻu. Fakamālō lahi atu ʻa e poupou mo ʻetau sponsor. Manatuʻi ʻoku kei faingamālie pē. Kei faingamālie pē ʻetau sponsor. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie kau mai, taaʻi mai he fika telefoni, 7700858. 7700858. Kapau ʻoku ke fie kau mai ki heʻetau sponsor, kei ʻatā pē, kei faingamālie pē. Ko e uiui ko eni, fiemaʻu ke nimasi mai ʻa e kau pule sipoti ʻi hono tuku mai ko ia e lele. Ko e mita 200, ko e sitata angamaheni ia ʻoku ʻi he tuliki fakatokelau hahake. ʻA ia ko e tuliki tokelau hahake, tuliki ia ko ē ʻoku nofo mai mei ai ʻa Vahe Hihifo ʻUluaki, Lanumata. Taimi tatau pē ʻoku kei lele mo ʻetau feʻauhi loto. ʻA ia ko ʻetau ngaahi feʻauhi ko ē ʻi loto ʻe lele he taimi ni ko e shot put ʻa e taʻu 9 mo e tatau pē fefine mo tangata. Ko e puna lōloa e taʻu 9, fefine mo tangata. Ko e puna māʻolunga ʻa e midget fānau fefine. Ngaahi ʻiveni ʻoku lele ʻi loto malaʻe he taimi ni. Pea ʻoku ui ke lele. Ko e tonu ke fai mo kamata mo ia lele. Hangē pē ko ʻetau mita 200, ʻosi tonu ke aʻu ki he tepi e hiti ʻuluaki. ʻAi ke, ko e anga foki e tuʻu ko ē fakahoko ko e taimi. Ka ʻoku hangē pē ko ʻetau faʻa fakahua ko ē heʻetau polokalama. Ko ʻene tuʻu ʻana e polokalama he laʻi pepa. Ka ko ʻene hopo mai ko ē ki malaʻe, ʻoku kehe ia. ʻOku pau ke ʻi ai e kiʻi fetaliʻaki ia. ʻI he tuʻunga tatau kotoa pē ʻoku ʻikai ke toe meʻa ia ʻoku taʻeʻamanekina. ʻAmanekina pē tautolu, pau pē ke ʻi ai e kiʻi fetaliʻaki ia. Ka ko e kau kehekehe maʻu pē polokalama he laʻi pepa, mo e polokalama ko ē ʻoku lele ʻi he malaʻe. Ka ko ia, ka ko ʻene tuʻu ia he taimi ni. Fakamālō ia pē ʻetau kau sponsor. Mālō e poupou. Ke tau kau fakataha atu he houa ni. Kei laʻalaʻa lelei pē ʻa Teufaiva. Kei laʻalaʻa lelei pē ʻa Teufaiva, kei ʻalomālie pē. ʻOku ʻi ai pē hono kiʻi havilivili ʻona ia. ʻOku ʻikai ke fuʻu momoko, ka ʻoku havilivili lelei, mokomoko lelei pē. Ka ko e anga ia e fakaʻamu, ke pehē pē, anga ʻene tuʻu ʻi he ʻaho ni, mo ʻapongipongi, koeʻuhi ke faingamālie ʻa e sipoti ko ia ʻa ʻetau fānau. Ko ʻetau talitali ko ia ki heʻetau mita ʻe 200, pea ʻatā pē fakamanatu ko ē, koeʻuhi ko e ngaahi kautaha kuo nau angalelei ʻo tokoni mai ki hono sponsor ʻetau feʻauhi sipoti ʻo e ʻaho ni. Kautaha ko ia ʻa e Lakeside, ʻi he Bill Fish Bar and Restaurant. Ko e kautaha ko ia ʻoku nau ʻomai e nāunau langa ko e PTH. Ko e kautaha moʻui lelei ʻa Tonga, Tonga Health. Pehē ki he kautaha hū koloa nāunau mai ko ia ko e A&A Retailer. Fiefia foki ʻoku ʻi heni e kau puleako, ka hokosia hoʻomou taimi kumi nāunau, mou afe atu he fale ko eni ʻo vakai naʻa maʻu ai hoʻomou ngaahi fiemaʻu he taʻu ni. Pehē foki e fakamālō ki he TV Tonga, mo e Letiō Tonga, mo e 87.5 FM, ko kinaua ʻoku na angalelei ke na hanga ʻo fakamafola ʻetau sipoti he ʻaho ni. Ko e Youth in Union, NRL, kautaha liiki ko ia ʻa Tonga ni. Ko kinautolu ʻoku nau angalelei ko ia e falani, kapau te mou vakai atu ki he ngaahi teunga ko ē ʻoku tui heʻetau kau ʻōfisiale, ko e ʻofa mai ia ʻe he kautaha liiki. Pehē ki he kautaha Ponces, Fakatoumafi Finance pea mo e Tripac. Ko kinautolu e ngaahi kautaha ʻoku nau angalelei, tokoni mai ʻo faingofua ai hono fakalele ʻo e polokalama sipoti ʻa e ngaahi ako lautohi siʻi mo e ako lotoloto ʻi he ʻaho ni. Kamata ke fakatokangaʻi ko e ngaahi veve kuo kamata ke kau he nofo mai heʻetau ngaahi tēniti. Mou kātaki fakamolemole talange ki he veve ko hono nofoʻanga ʻa e foʻi talamu lanu pulū ko ena ʻi muʻa. Kātaki ka mou tokoni mai ai ke ʻosi pē ʻaho ni, manatuʻi ʻoku tau sipoti ʻaho ni pea mo ʻapongipongi. Kau faiako ko ia ʻoku mou nofo Tonga ʻetau fānau he tēniti. Maʻu meʻatokoni pē ʻetau fānau pea ko e ngaahi koniteina mo e milemila ko ia ʻoku fakaʻaongaʻi pea tuku atu ia ki heʻetau ngaahi talamu veve. Fakamālō atu ki he ngaahi vahe ko eni ʻoku nau ʻomai ʻetau kau sipoti ki he tēniti. Mou fakatokangaʻi ko ena ko kinautolu ena ʻoku nau taʻalo mai ke mou toʻotoʻo ange. Kapau te tau aʻu ki he 12, ʻoku teʻeki ai ke fai ʻetau 200, manatuʻi pē ʻetau folofola he ʻaho ni ʻa Filipai, fiefia pē ʻi he ʻEiki. Tau kei teuteu pē tautolu ia ki he mita 200. ʻI heʻene tuʻu he taimi ni, ʻoku ʻi ai pē ʻetau ngaahi poupou mo e tokoni heni ʻetau fasi ke fakavelevela atu pē. Ko e konga mahuʻinga pē foki ia ʻetau polokalama. Lelea ʻetau MC, lelea mo ʻetau ngaahi fasi, konga pē fakavelevela. He ko e ngaahi meʻa kotoa ia ʻoku hoko heni. Ko ʻetau muimui ko eni e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko heni. Ko ia ia te tau fononga mo ia. Ko e tēniti taliui ē ʻoku tuʻu mai ko ē mei he starter ʻe 100. Ko e tēniti taliui ia, kae ʻosi ʻenau taliui ai, pea nau toki lue hake leva ki he 200, ko ia ʻe kamata mai mei he tokelau hahake ko ia ʻo e malaʻe. ʻA ia ko ʻene tuʻu ena, mou meʻa atu pē ki ai ʻoku kei teʻeki ke kamata ʻetau taliui. Ka ʻe kiʻi hangē ʻe kiʻi ʻi ai ha taimi lōloa ʻe ʻi ai. Ka ʻoku tau kiʻi fanofanongo atu ai pē heʻetau fakavelevela ko ena. Teufaiva, kapau ʻoku ke faingamālie, ka ke haʻu ki Teufaiva. Lolotonga ʻetau tatau pē ia ki he mita ʻe 200, ʻoku ʻi ai e ngaahi field event ʻoku fakahoko fakataha pea mo e mita ʻe 200. ʻA ia ko e shot put ʻa e taʻu 9, tangata mo e fefine. Pehē ki he long jump ʻa e taʻu 9 ai pē, tangata mo e fefine. Pehē foki e high jump ʻa e midget. Ko e ngaahi feʻauhi ia ʻe fakahoko fakataha pea mo e mita ʻe 200. Ka ʻoku makatuʻunga ʻa e teʻeki ai kamata e ngaahi feʻauhi ko eni, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi timi sipoti fiemaʻu ia ki he tēniti ko ia ʻo e marshalling, kae kamata hono tuku atu ki he ngaahi faiʻanga feʻauhi. Fakamālō atu ki he kau ʻōfisiale kotoa pē kuo mou ʻosi maau he ngaahi faiʻanga feʻauhi. Kole atu ai pē homou kātaki, ko eni ko ʻetau fānau eni mei maau. Hihifo 2, ʻoua te mou toe fokotuʻutuʻu laka, ka fai mo mou laka mai ki heni. Tala atu homou pule sipoti, Siua Moʻonia, mou toʻotoʻo mai. Kei ui pē foki ʻetau mita 200, kei fai pē e taliui he taimi ni, ʻi he tēniti taliui. ʻOsi ʻi ai pē ngaahi ʻapiako ai. ʻA ia kiate au ko e toe mai pē ki ai ko Hihifo 2. Ke nau lava mai ki ai ka tau kamata ʻetau 200. ʻE ʻosi e taliui mei hē, pea tau toki fokotuʻutuʻu mei ai ki he starter. Mālō, mālō mai Hihifo. Tōkai. Hihifo ua, lane tolu, ʻElinoa Finau, Hihifo ʻuluaki. Lane fā, Vesinia Sili, Hahake ʻuluaki. Lane nima, Luisa Napaʻa, Hahake ua. Lane ono, Pāsepa Māvae, Tonga Side School. Lane fitu, ʻAna Malia Lātū, Vahekolo ʻuluaki. Lane valu, ʻElisi ʻOfa, Vahekolo ua. Hiti ʻuluaki ia, fānau fefine, taʻu 9. Lele, mita ʻe 200. Tau teuteu atu ai pē tautolu ki he 200 he taimi ni. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni. Ngali kuo maau atu e taliu ia ʻetau taʻu 9. Taʻu 9 ʻoku kamata ʻaki e fānau fefine. ʻOku ʻi ai e hiti ai ʻe tolu. ʻOku ʻi ai e hiti ʻe tolu ai. Te nau fakaʻaliʻali mai ai ʻi he hiti ʻuluaki. Hangē ko hono fakaongo atu ko e hiti ʻuluaki, ʻoku lele ʻa Soana Lātū mei Vaheloto. Ko Uinita Tōkai mei Hihifo ua, ʻElinoa Finau mei Hihifo ʻuluaki, Veisinia Sili Hahake ʻuluaki, ko Luisa Napaʻa Hahake ua, ko Pāsepa Māvae Tonga Side School, ʻAna Malia Lātū mei Vahekolo ʻuluaki, mo ʻElisi ʻOfa Vahekolo ua. Ko ʻetau fānau ena ʻoku nau maau he taimi ni ke nau tuku mai. Hiti ʻuluaki ʻo e fānau fefine, tau pehē pē ko e iiki ʻaupito eni, taʻu 9. Ko nautolu ia ʻoku nau lele mai ko eni, ē? Nau teuteu ai pē ai, ʻosi maau mai e tepi he, maau mo e starter. Teuteu ai ke nau tuku mai. Pā mai fana e taimi ni nau tuku mai he ʻuluaki mita ko ia 10. Vave ʻaupito ʻasa Hahake. Hahake ʻuluaki ia ʻi loto mālie. Mavahe mai taimi ni, ʻosi fakalaka mai taimi ni Hahake ʻuluaki ia. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo pea mo Hahake ua. Hahake ʻuluaki mo Hahake ua he taimi ni, ko naua ʻoku ʻuluaki ua mai he taimi ni. Side School pē hona tafaʻaki e fika tolu. Vave pē mo e tulituli haka Hihifo ʻi loto. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ʻa Hahake ʻuluaki ia. Nau ofi atu he taimi ni ki he tepi. Aʻu atu, ʻuluaki atu he taimi ni ko Hahake ʻuluaki. Hahake ua. Pea toki fihi atu ai e tolu ai. Hahake ʻuluaki ko Veisinia Sili. Ko e finemui ia, naʻe ʻuluaki ko ia ʻi he foʻi lele ko eni. Ko Veisinia Sili, ko hono tafaʻaki pē ʻa Luisa Napaʻa mei Hahake ua atu ai pē. Ko e hiti hono ua eni ʻoku teuteu atu ke nau lele ai. ʻA ia ko e leini ʻuluaki ʻoku kamata ai. Side School ko Lile Veaʻila, Hahake ʻuluaki ko Simaima Leka, Vahekolo ua ko Lavinia Nikua, Hihifo ua ko Seini Moala, Hahake ua ko Kisaea Talanoa, Hihifo ʻuluaki ko Hane Henrietta Naufahu, Kolo ʻuluaki ko Penina Ketau, pea mo Iketau, Penina Iketau, pea mo Vaheloto ko Kasanita Pangata. Nautolu ia taimi ni ʻoku nau lele mai ko eni. Manatuʻi ko e lanu ʻoku teʻeki ke tau faʻa fuʻu angai ki he lanu. Tau angai pē he lanu e ngaahi kolisi, ka ko e lanu ko e ngaahi ako lotoloto ʻi heʻene tuʻu fakavāhenga te tau toki feinga he taimi ni ke tau kiʻi fakaofiofi atu ai pē ai heʻetau fononga atu ko eni, ē? ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻoku, ko e ngaahi leini ke taupotu mai ia ki tuʻa, ʻa ia ko e lanu moli ia, ko Vaheloto ia. Vahekolo ʻuluaki ko e lanu hinehina, ko Hihifo ʻuluaki ʻa e lanu mata. Hahake ua. Pā fānau nau tuku mai taimi ni. Hangē kiate au naʻe kiʻi false starter. False starter. ʻIkai ke ʻilo he fānau e false starter. ʻIkai ke ʻilo he fānau e false starter. Maumau taimi ha palau pulutousa ko ē ke toe lava ha tuʻu ia. Ko ia, ʻatunga ia. Pea ʻoku kiʻi hangē naʻe kiʻi hauhausia e mahafu. Pea ke pā lelei. ʻA ena, foʻi mahafu pē taha foki ʻoku. Fanaʻi pē ko e foʻi taha pea toe fakamahafu ko e fanaʻi ua kuo ʻosi tō mai kau lele ki he mita 100. Fiu hono taʻotaʻofi. ʻAi ke konu toe fakafokifoki atu e fānau. Tonu ke nau kiʻi mālōlō nautolu kae hoko mai e hiti fakaʻosi ia. Koeʻuhi ke maʻu hanau kiʻi ivi ka nau toki fakaʻosi mai nautolu. Pe ko ʻenau tali ʻa nautolu ke ʻosi kātoa. Pea mo e kau tama tangata ka nau toki leleʻi fakalelei mai nautolu ia. Ē, ko e tuʻu ʻanai ko eni kuo fuʻu konga lahi e ivi kuo ʻosi ia heni. ʻOsi toʻo atu e fuʻu konga lahi honau ivi ko eni e kiʻi fānau ia ko eni. ʻI heʻenau foʻi leleʻi mai pē ko ē, kuo nau ʻosi aʻu mai nautolu ki he 100. ʻOsi e 100 ʻi heʻenau foʻi lele. Toe pē foʻi 100 ʻe taha. Kau nau kiʻi mālōlō ai pē he pe ko e hā e tuʻutuʻuni e kau ʻōfisolo. Hoko mai e hiti tolu he taimi ni. Nau tukuna mai nautolu he taimi ni, he leini ko ia ʻi tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Vave ʻaupito e ʻasi mai ko ia ʻi Hahake. Vahekolo. ʻI loto, nau kei taʻotaʻomi mālie atu ai pē ʻi loto. Lanu pulu ena ia ʻoku haʻu ko e Vahekolo ua. ʻA ia ko Vahekolo ua ia. ʻI tuʻa ʻaupito, ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e lanu moli ko Vaheloto ia. Vaheloto. Vaheloto nau fika ʻuluaki mai he taimi ni. Vahekolo ua, ʻoku fika ua. Nau aʻu atu he taimi ni ki he tepi. ʻUluaki atu he taimi ni ʻa Vaheloto. Ua atu ai pē ʻa Vahekolo ua. ʻA ia ko e leini ʻe tolu ena ʻoku nau ʻi ai, ē? Mālie ʻaupito e lele mai ko ena e fānau. Tau toki hangē ko e lau, tau toki vete pē mei ʻapongipongi. Ko e ngaahi taimi lelei taha foki ʻe toʻo. Pea toki veteki mei ai. Teuteu atu eni ki he hiti, ʻikai ke, ʻoku ou tui pē mahalo ko e hiti eni ko ē naʻe, ʻikai. ʻOku ou hanga ʻo laveʻi he taimi ni, pe ko e, ʻio, ko e hiti eni ko ē naʻa nau lele mai ko ē ʻuluaki eni. Lele hiti ua eni, ko eni te nau toe lele mai ko eni. ʻA ia ko e hiti ua eni naʻe false start ko ē ʻanenai, ko nautolu eni te nau lele mai ko eni. Hiti ko eni naʻe tokosiʻi naʻe ikuna ia ʻe Angel Falevai. ʻA e foʻi hiti ko eni naʻe tokosiʻi. Teuteu atu mai pē ki he hiti ko eni. Tuku mai taimi ni ʻenau lele, haʻu ai pē ki loto. ʻIo. Afe mai ko ē ki he mita 100 he taimi ni kei taki mai tuʻa e pulū. Ko e pulū ko Vahekolo ua ia. ʻI loto mālie ko Vahe Hihifo. ʻA e Kulokula. Hihifo ua ena, Hihifo ua ena pea mo Kolo ua. Hihifo ua, Kolo ua. Hihifo ua pea mo Vahekolo ua. Naʻa haʻu he taimi ni, aʻu atu ki he tepi. ʻUluaki atu ʻa Hihifo, ua Vahekolo ua, pea tolu atu pē Vahekolo ʻuluaki. Ko ia, ko e finemui ia ko Seini Moala. Seini Moala ia mei Vahe Hihifo ua. Ikuna atu ʻa e foʻi hiti ko ia. Pea ko e kakato ia e hiti ko ia ʻetau fānau fefine taʻu 9 ia. Taʻu 10 eni ʻoku tau hoko atu ki ai. Mita 200 e fānau fefine taʻu 10, ko e hiti ʻuluaki, ko Vahekolo ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Kuki. Hihifo ʻuluaki ko Meliame Funaki, Hahake ʻuluaki ko Nancy Koloamatangi, Hahake ua ʻoku ʻi ai ʻa Seikoula Taufoʻou, Hihifo ua ko Lesieli Mapa, Tonga Side School ko Hailey Foliaki, Vahekolo ua ko ʻIva Halapua, pea ko Vaheloto ko Nita Longopoa. Pau mou muimui mai pē mo moutolu he ngaahi lanu ko au he taimi ni ʻoku ou feinga ke u feangai pea mo e ngaahi lanu pea mo e ngaahi vāhenga. Ka ke tuku mai he taimi ni. ʻOku hangē kiate au naʻe toe kiʻi false starter. ʻI ongongofua e kau leka ko eni ia. Kiʻi ʻalu hake foki eni ʻo kiʻi lalahi hake taʻu 10. Ko e taʻu 9 ia, maumau taimi ha toe ifi atu ia mo ha toe fana tuʻo ua mo e meʻa ko ē. Manatuʻi foki ko e ʻi loto ko ē he ko e taimi ko ē ʻoku kiʻi vavā ai e matanga. Ka ʻoku ʻikai leva ke toe ongo ha meʻa ia. Ko e meʻa pē ʻoku ongo ko e tau pātū hake tama he tafaʻaki ʻene fakalaka hake. Hiti hono ua, tamai fefine, taʻu 10. Ko ena tuku mai. Manga mai taimi ni he leini ko ia ʻi tuʻa ko Hahake. Hahake ʻuluaki ena ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻI loto hake ai pē ai ko Vahekolo ua. Hahake ʻuluaki ena ʻi tuʻa, Vahekolo ua ena mo Vahekolo ʻuluaki pē ʻi loto. Hihifo ua ena ʻi loto mālie ʻaupito. Leini ʻuluaki ko Hihifo ia. Leini ʻi tuʻa ko Hahake. Hahake ʻuluaki. Hihifo ua. Nau taʻomi mai taimi ni ʻofa atu e mita 30. 20. ʻAlu atu ai pē taimi ni ʻo aʻu ki he tepi. Kei ʻuluaki pē ʻa Hahake. Hahake ʻuluaki. Hihifo ua. Hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi, tamai fefine. Hahake ʻuluaki, Hihifo ua. Tamai fefine, taʻu 10. ʻA ia ko e foʻi lele ko ia ia. Naʻe ikuna ia ʻe Mary Rose Pole. Hangē tau ko ia ko Mary Rose Pole ia ko Hahake ʻuluaki ia. ʻE ikuna Hihifo ua ko e Neomai Pahulu. Ko e lele mei ai. ʻOkei. Hoko atu e taimi ni ki he hiti fakaʻosi e fānau fefine taʻu 10. Hiti hono tolu ia. Ko e leini ʻuluaki ko Angel Fehoko mei Hihifo ʻuluaki. Leini ua ko Mariana Pasikala ʻi Hahake ʻuluaki. Leini tolu ko Lute Tapukalanga, Hahake ua. Leini fā ko Angelia ʻAipolo, Tonga Side School. Leini nima Vika Lātū ʻi Vahekolo ua. Leini ono ʻAlisi ʻAsipeli, Vaheloto. Leini fitu, Taiana Lautaha mei Vahekolo ʻuluaki. ʻAsi ʻaupito mai he leini ko ia ʻi loto. ʻA e lele mai ko ia ʻa Tonga Side School, mangamanga mai pē Tonga Side School ʻi loto. Hihifo ʻuluaki he leini ko ia ʻi tuʻa, nau kei taʻomi mālie mai pē. Ka ʻoku vave ʻaupito ʻasi ʻa Tonga Side School ʻi loto ʻaupito. Loto mālie, mangamanga lelei mai pē ʻa Tonga Side School ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Angelina ʻAipolo. Nau kei taʻomi mai pē, kei Side School pē. Aʻu atu e taimi ni ki he mita 10. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni. ʻUluaki ai pē ʻa Tonga Side School. Hoko mai ki ai ʻa e, ʻe tau ko Hihifo. Kae kehe ka ko e finemui ʻa Tonga Side School ko Angelia ʻAipolo ia. ʻUluaki ai. Hihifo ʻuluaki ko Angel Fehoko. ʻO, ko e toki lele ia ʻe. ʻIo, tā ko e toki lele eni ia. Toki lele eni ia foʻi hiti fakaʻosi ko ē. ʻa e foʻi hiti ko ē, ʻa e foʻi hiti ua, ʻa pē? ʻA ia ko ē naʻe false starter ko ē ʻanenai. Ko ʻenau toki lele eni ʻanautolu ʻi he taʻu 9. Fānau fefine, taʻu 9, naʻa nau false starter ʻanenai, nautolu ʻoku nau lele ko eni. ʻA ia ko e foʻi hiti ua ia, hiti ua ia e taʻu 9. ʻA ia naʻe lele ko ē ʻanenai. ʻOku ʻi ai ʻa Lile Veaʻila, ko Simai Maleka, Lavinia Nikua, Seini Moala, Kisaea Talanoa, Henrietta Naufahu, ko Penina Iketau mo Kasanita Pangataʻa. Tuku mai, ʻi tuʻa ʻaupito ko Vaheloto ia. Vaheloto naʻe tuʻa Vahekolo ʻuluaki pē hono tafaʻaki ʻa Penina Iketau. Nau taʻomi mai taimi ni. Falaka mai, ʻi loto ai pē ai e lanu mata ʻoku ʻi ai ʻa Hahake ua ko Kisaia. Hihifo ʻuluaki ena Henrietta Naufahu. Henrietta Naufahu ena mei Hihifo. ʻUluaki eni lanu mata. Falaka mai taimi ni. Taʻomi hake mo Sunday School e leni ko ia ʻi loto ko Veaʻila. Nau aʻu atu taimi ni ki he tepi. Hihifo Sunday School. ʻA ia ko Hihifo ʻuluaki ia, ko Henrietta Naufahu ia. Tokangaʻi ko e kau nofo ko ia ʻi he tepi ʻoku ʻalu ke tokolahi. Kātaki ko e tepi, ko e kau ʻōfisiale pē ʻoku nau ngāue ki ai. Fika ua ki ai ko Lile Veaʻila mei Tonga Sunday School, ē? Kae kehe, tau hoko atu tautolu heni ki heʻetau fānau fefine, ka ko e midget. Fānau fefine midget eni, ʻoku tau lele ai he taimi ni. Ko Seini Fakahokotau, Hihifo ʻuluaki. Leslie Falekaono, Hahake ʻuluaki. Moala Lupeolo, Hahake ua. Ko Polosepina Saipaʻia, Hihifo ua. Tangimousia Sili, Tonga Sunday School. Ko Tina Malia Wairase, Vaheloto, ʻOfa Sikuvea, Vahekolo ʻuluaki, mo ʻAinise Tuʻangalu, Vahekolo ua. ʻA ia ko ʻetau kau lele ia he taimi ni. ʻI he hiti ʻuluaki ena ʻa e midget, fānau fefine. Midget girls. Hiti ʻuluaki. ʻA ia ko e hiti ʻe tolu ai pē eni. Hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe tolu, ʻa ʻetau fānau fefine midget eni. Ko e ongo kalasi eni ʻe filifili mei ai ʻa e timi ko ia ʻa e ngaahi ako lotoloto ko ia ʻa Tongatapu ke nau kau ko ē ki he sipoti lahi ʻa e ngaahi kolisi. ʻIo, tuku mai he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia Vahe Hahake, leni ko ia ʻi tuʻa. Vahe Hahake, Vahekolo, Vahekolo ʻuluaki. Vahekolo ʻuluaki ena ʻoku taki mai taimi ni. ʻI hono tuʻa pē, lele ʻa Tonga Sunday School. Tonga Sunday School ena ʻoku vave ʻaupito ʻene hū mai ʻi loto ʻa Tangimousia Sili. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻi tuʻa Vahekolo ʻuluaki ʻa ʻOfa Sikuvea. ʻOfa Sikuvea eni ʻoku muʻomuʻa ʻaupito. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave. ʻOsi maʻu atu ai pē ʻe ia ʻa e lele. ʻOfa Sikuvea ʻo e Vahekolo ʻuluaki. Ko e ua ai pē Sunday School ia. ʻI hono tafaʻaki pē ko Hihifo ua. Ka ko Vahekolo ʻuluaki. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi e finemui ko eni ʻa ʻOfa Sikuvea. ʻEne mavahe ʻaupito ia mei he toenga ko ia ʻo e kau lele. Ngalingali ko e fakafofonga lelei ena ki he timi ko ia e ngaahi ako lotoloto ke hanga mai e sipoti lahi ʻa e ngaahi kolisi. Tau hoko atu ki he hiti hono ua. ʻI he ngaahi leini ko eni ʻi loto, ʻuluaki, ko e Vaheloto ai, ko Shania Fisilau. Losena Koi, Vahekolo ʻuluaki, ko Māsina Kalisitiane, Vahekolo ua. ʻAmelia Fusituʻa, Hihifo ʻuluaki, ko Chameleon Taufahema, Hahake ʻuluaki. Ko Peni Langakali, Hahake ua, ʻElenoa Lauhingoa, Hihifo ua, mo Simina Lupeituʻu, Tonga Sunday School. Ko ia ko Simina Lupeituʻu ena ʻoku ʻi he leini tuʻa Tonga Sunday School, ē? Hiti hono ua, fānau fefine Mitchell. ʻIo, teuteu atu ai pē ai ki he Hiti hono ua e fānau fefine Mitchell. Leini ʻuluaki, Sania Fisilau, Vaheloto. Leini ua, Losena Koi, Vahekolo ʻuluaki. Leini tolu, Masina Kalisiane, Vahekolo ua. Leini fā, ʻAmelia Fusituʻa, Teuteu atu eni ki he hiti hono ua eni, kau ki ai. Hahake ʻuluaki. Leini ono, Peni Langakali, Hahake ua. Leini fitu, ʻElenoa Lauhingoa, Hihifo ua. Leini valu, Simana Lupeituʻu, Tonga Sunday School. Ko e hiti hono ua ia ʻo e Mitchell Girls. Lele mita ʻe 200. Kakato ʻaupito pē ngaahi leini he lele ko eni, ʻi mei foki e ngaahi ako ko e ngaahi timi ʻe valu fakakātoa. Ngaahi timi ʻe valu fakakātoa he ngaahi ako lotoloto. Fakatahataha mai ngaahi ako lotoloto Hahake. Kae kehe. Puna mai he taimi ni ʻuluaki lele. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi loto ʻa Hahake ua. Hahake ua naʻe ʻosi motu mānoa mai ia ʻi loto, ʻi he leini ko ia ʻi loto. Vave ʻaupito, ʻosi ʻilonga ʻaupito mai e lele ia ʻi he leini ko eni, mavahe ʻaupito mai ka ko Langakali. ʻAlu atu he taimi ni ke aʻu ki he tepi. ʻAlu atu tepi ka ko Ko ia, ko ia. Tuʻu he taimi ni. ʻOku kiʻi lahilahi ʻasi mai e palopalema ko ia. Ko Hahake ua. ʻOku fakamanatu ko e mou fānau, ko ʻenau kolosi pē leini ʻe fakataʻaongaʻi ʻenau lele. ʻA ia ko Peni Langakali ia. ʻIlonga ʻaupito mo e lele finemui ko eni. ʻA ʻene mavahe mai ʻaʻana ia mei he kau lele. ʻA ia ko ia, pea mo e ʻOfa Sikuea ko ia Vahekolo ʻuluaki. Ko ʻena lele, mavahe ʻaupito mai. Fakamanatu mai pē mei he Potungāue Moʻui ʻoku ʻikai pē te fai ha maama tapaka ʻi Teufaiva ni. Tatau ai pē ha faʻahinga feituʻu. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke maama tapaka, pea ke kātaki Hiti eni ʻa ʻetau fānau Midget fika tolu eni. Hiti tolu. Ko ʻUnaloto Pasikala, Hahake ʻuluaki, ʻAne Tali, Hahake ua. ʻAna Ramsey, Side School, ʻIona Tuʻitavuki, Vaheloto, Pelenaite Pateta, Vahekolo ʻuluaki, Sālote Havea, Vahekolo ua, Hihifo ʻuluaki, ko Tatiana Manu. Nau tuku mai he taimi ni e toko fitu pē eni. ʻOku lele mai ko eni, nau kiʻi afe mai ko ia he mita 150. Nau meimei matatatau mai pē nautolu ʻi loto. Haʻu ko ē ke kiʻi ʻilonga mai Hahake ua. Hahake ua nau kiʻi ʻasi mai he taimi ni ki muʻa. Nau afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu. ʻOsi ʻasi mai Hahake ua ia. ʻA ia ko ʻAne Tali ena ʻoku taki mai he taimi ni. Mavahe mai ai pē ʻAne ia. ʻOsi mavahe ʻaupito ki muʻa. ʻAlu atu ki he mita 10. ʻAlu atu he taimi ni ki he tepi. ʻUluaki atu he taimi ni ʻa Hahake ua. ʻA ia ko ʻAne Tali ia pea toki hokohoko atu ai pē toenga ai. ʻI he 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ka ʻoku ʻilonga ʻaupito e kau finemui ko eni ʻe tolu ko eni, ngaahi hiti kātoa ko eni e Midget ko ē ʻa e fānau fefine. ʻA ʻenau mavahe ʻanautolu mei he toenga ko ē kau lele. Tau ʻunu atu eni ki he hiti ʻuluaki e junior, fānau fefine ai pē. Ko Chelsea Poafa mei Vaheloto, Maliana Maʻafu mei Hihifo ʻuluaki, Suliana Liuanga Hahake ua, Lani Manu Side School, Teisa Fuko Vahekolo ua, ko Mele Tiola ʻAholotu Vahekolo ʻuluaki, Tae Tuʻalau Hihifo Hahake ua, Hihifo kātaki, Hihifo ua, pea mo ʻIlaise ʻOfahulu Hahake ʻuluaki. Hiti ʻuluaki Junior Girls. Ko ena, pā mai fānau taimi ni ʻo tuku mai. Nau kei matatatau mai he mita ko ia 150. Vave ʻaupito e manga mai leini loto ʻa Lani Manu mei Tonga Side School. Pehē foki hono tafaʻaki ai pē ko Hahake ua ko Suliana Liuanga. Ka ʻoku mavahe ʻaupito ʻi tuʻa ʻa Hahake ʻuluaki ia ko ʻIlaise ʻOfahulu. ʻIlaise ʻOfahulu eni ʻi tuʻa, Hahake, fakataki Vahekolo. Vahekolo ʻuluaki ko Mele Tiola ʻAholotu. Mele Tiola ʻAholotu. Ko ena ia ʻoku aʻu atu pē ki he tepi. ʻUluaki ia, ua atu ʻa Side School. Kae kehe ko e Mahino ʻaupito pē talēniti ʻa e veʻe vave fānau ko eni. Te fakatokangaʻi atu, te pehē kita ko ha sū. Tā ko ē ko e fakanatula pē. Huanoa kapau te nau toe kiʻi train hokohoko atu ko eni ʻo mono ki ai mo ha kiʻi sū spike, ē. Toe fuʻu matamatalelei ange mo oma ange ʻenau lele ai. Hiti ua eni ʻetau fānau fefine junior. Ko Vahe Kolo ʻuluaki, ko Mele Pōmale. ʻAloʻofa Fehoko mei Hahake ʻuluaki. Vailea Lolohea mei Saisikulu. Tiffany Vea mei Vaheloto. Ko Manuna Fanua mei Vahe Kolo ua. Telalisa Hopoi mei Hihifo ua. Ko Angeluelo Naʻa Hahake ua. Pea mo Milika Taufa Hahake ʻuluaki. Hihifo ua, N7, Angeluelo Naʻa Hahake ua. N8, Milika Taufa, Hihifo ʻuluaki. Nau tuʻu he taimi ni ki honau ngaahi maaka. Tuku mai. Toko valu ko eni ʻoku nau lele mai ko eni, nau kei matamata tatau mai pē. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia e leini ko ia ʻi loto ʻi he lanu moli ʻa Vaheloto. Vaheloto ʻena e lanu moli. Vave ʻaupito pē tuli mai Tonga Saisikulu ia. Tonga Saisikulu ena kuo ʻosi falaka mai taimi ni ʻa Vailea Lolohea. Pea mo e Vahe Kolo. Vahe Kolo mo Saisikulu. ʻOsi falaka ʻaupito mai pea mo Mele Pōmale. Mele Pōmale pē ena ʻi loto. Pea pehē foki Tonga Saisikulu ʻoku ʻi ai pē ʻena tafaʻaki ʻa Vailea Lolohea. ʻOku nau aʻu ki he tepi taimi ni. ʻUluaki ʻa Vahe Kolo, ʻuluaki, ua Saisikulu. Mālie, mālie fānau feʻauhi. Fakamālō atu he kau starter. Sio ko e tau afe pē Mele Pōmale ia mei Vahe Kolo ʻuluaki. Ua atu kia Vailea Lolohea mei Tonga Saisikulu. Toki fika tolu atu ai pē ai Vahe Kolo ua, Hihifo ua, Hahake ua. Nau toki hokohoko atu ai. Hiti fakaʻosi eni fānau fefine iiki, pe ko e fānau fefine junior. Lalahi foki ia heni he sipoti ko eni. Ko ʻEseta Vaka mei he Hahake ʻuluaki. Ko Tatiana Vehikite, Hahake ua. Kātaki, Hihifo ʻuluaki ʻa ʻEseta Vaka. Hahake ua ʻa Tatiana, ʻa Taiana Vehikite, Saisikulu ko Touʻanga Fakasiʻeiki, Vahe Kolo ua, ʻoku ʻi ai ʻa Sustina Vanisi. Ko Hahake ʻuluaki ko Hatasha Pulu, ko Vaheloto ko Vai Talanoa, pea ko Patisepa Kaihea mei Vahe Kolo ʻuluaki. Teuteu ai ke tuʻu ki honau ngaahi maaka. ʻIo, tuku mai. Nau matamata tatau mai pē heʻenau lele mai he 150, he mita 50 he taimi ni. Kamata ke ʻasi mai loto ʻa lanu pulū ia, ʻio. Ko e lanu pulū ia ko Vahe Kolo ua ia. Vahe Kolo ua ʻena lanu pulū. Saisikulu ka kuo ʻosi ʻi tuʻa ʻaupito ia. Ko e Vaheloto ia. Vaheloto eni ʻoku ʻi tuʻa ko eni ʻa Vai Talanoa. Vai Talanoa mei Vaheloto. Ko eni ia kuo ʻosi aʻu mai ia ki he taimi ni ki he mita 10. Aʻu ki he tepi. ʻUluaki pē ʻa Vaheloto. Ua atu ʻa e Engeenga. Saisikulu ia. ʻI he foʻi lele ko ia. Mālie ʻaupito e kau finemui ko eni. Mahino e ngaahi hingoa ko eni. Ko e ngaahi hingoa eni te tau fanongo ai ʻapongipongi, ʻe toe mālie ange. Hangē ko eni ko Vai Talanoa, mei he timi ko ia Vaheloto. Ko e hiti eni ʻe tolu ʻa e fānau tangata taʻu 9. Leini ʻuluaki eni ʻoku teuteu ke lele mai, ko e hiti ʻuluaki eni. Ko Siaola Mahe, Viliami ʻIongi, Selino Lātū, Joshua Havea, Talanoa Leʻota, Sefana Mailau, Pongi Uepi, pea mo Nofomuli Malolo. Ko nautolu ia ʻoku lele mai he lele ko eni. Tuku mai he taimi ni e kau lele. Vave ʻaupito e tulituli mai loto e Vahekolo. Vahekolo ʻuluaki. Talanoa Leʻota. Pehē foki hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Vaheloto, ʻa Viliami ʻIongi. Viliami ʻIongi ena mei Vaheloto ena. ʻI loto ʻaupito pē Hihifo 2 ko Siaola Mahe. Siaola Mahe, Viliami ʻIongi ka ʻoku ʻi tuʻa ʻaupito ʻa Hahake 2 ia ko Pongi Uepi. Pongi Uepi eni mei Vahe Hahake. Pea pehē foki ki loto ʻoku ʻi ai ʻa Mahe. Naʻa aʻu atu e taimi ni ki he tepi. ʻAlu atu ʻo aʻu ki he tepi. Ngalingali naʻe kiʻi tomu hake ki ʻuluaki ʻa Mahe. Pea toki Hahake 2. ʻA ia ko Siaola Mahe ia. Siaola Mahe ia, ikuna mai foʻi lele ko ia. Mālie ʻaupito e anga ʻenau tuku mai. Hiti hono ua eni ʻetau fānau taʻu 9 tangata. Lele mai ai Nathan Lolohea, ko Heamasi Taulanga, Sione Kula, Veimau Naufahu, Sione Punou, Siolangi Lātū, Saia Tahafe pea mo Mekisita Tupou. Ko nautolu ʻoku lele mai heni. Kei ʻalomālie, laʻā lelei pea teu faiva ʻi he houa ni. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau kau sponsor ʻatautolu. Fakamālō ki he pule ko ia e Potungāue MIA, Toketā Foti Fisiʻahi. Poupou mai ʻi he ʻōfisi talafekau lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni, Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance. Mālō e poupou mai. Harmony Company, hala leva. Kae kehe, tuku mai taimi ni. Pehē foki e fakatou mafi. Nau afe mai taimi ni ke haʻu ki he mita ʻe 100 fakaʻosi, kei matamata tatau mai pē Vahekolo 2. Vahekolo 2 nau ʻasi mai ai loto. Falaka mai taimi ni Vahekolo 2 ia, taki mai taimi ni. Fika 2 mai ki ai pē ʻi leini ko ia ʻi tuʻa ʻaupito ko ia Tonga Side School. Vave ʻaupito ʻena taufetuli mai. Tonga Side School eni leini tuʻa. Mekisita Tupou. Aʻu mai taimi ni ki he toe mita 10. Aʻu ki he tepi. Tonga Side School, Vahekolo 2. Hiti fakaʻosi, fānau tangata taʻu 9. Hiti fakaʻosi. ʻIo, ko ia, ko e tuʻu ia, ko e ʻa e lele ia. Ko e kiʻi talavou ko ena ko Mekisita. Mekisita, pe ko Mekisita Tupou, Tonga Side School. ʻE toki ua atu leva ki ai ʻa Heamasi Taulanga mei Vahekolo 2. Ko e hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau taʻu 9. ʻOku lele mai ai ʻa Lātū Kalapa, ko Ratita Tameifuna, ko Greenie Sā, Pilise Taufa, ʻUluaki Vea, kae pehē foki kia Pelu Kakau Fakatava, pea mo Sioeli Tupou. Nautolu ia ʻoku nau lele mai he foʻi hiti fakaʻosi ko eni ʻetau fānau taʻu 9. Ko e hē tolo eni ʻoku fokotuʻutuʻu mai muʻa ko eni ʻi he fofonga ʻo e grandstand he taimi ni. Teuteu pē ke ʻosi eni pea hē tolo. ʻE vakai atu ki he fanga kiʻi hē tolo, ko e fanga kiʻi naunau rapa pē ia. Maʻamaʻa, fanga kiʻi naunau rapa, maʻamaʻa pē. ʻOku ke tokanga kina pē fānau ke ʻoua naʻa nau lavea, ē? Kae kehe. Hiti fakaʻosi ʻetau fānau taʻu 9 tangata. Nau manga mai he taimi ni ki loto. Ko ena ko Hahake 2 ena ʻoku ʻasi mai loto. Hahake 2 pea mo Vahekolo 2. Ka kuo ʻosi kiʻi tomo mai ki muʻa Pilise Taufa ia mei Hahake 2. ʻI tuʻa ʻaupito pē ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ʻuluaki ko Sioeli Tupou. Kae kehe ka kuo ʻosi falaka ʻaupito mai he taimi ni ʻa Hahake 2 ia. Aʻu atu he taimi ni ki he mita ʻe 10, aʻu ki he tepi ko Pilise Taufa. Fika 2 hake hono tafaʻaki pē ko Vaheloto. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Ratita Tameifuna. Pea toki ʻi ai fakataha pē mo e masiʻi ko ena mei Vahekolo ʻuluaki ko Sioeli Tupou. Ko e kau tama ia naʻa nau toho atu he foʻi meʻa ko ia, ē? Hoko atu he taimi ni ki heʻetau fānau taʻu 10. ʻA ia ko e lele ko eni ko ʻetau 200 ia ʻetau fānau tangata. Taʻu 10 eni. ʻA ia ko e taʻu 10 eni, ka tau toki hoko atu leva ki heʻetau mitseti. Pea pehē foki ki heʻetau junior. Kae kehe ko e hiti ʻuluaki eni ʻa e taʻu 10. ʻOku lele ai ʻa Tevita Filimone, ko ʻAnania Hūfanga, Rodrigo Taʻiloa, Kanavale Langi, Viliami Langi, Tupou Toutai, Samiuela Manu, mo Saimone Fakaositā. Ko ia he taimi ni. Teuteu. Tengi ʻuluaki, Tēvita Filimone, Hifo ʻuluaki. Tengi ua, Anania ʻUfanga, Hahake ʻuluaki. Tengi tolu, Rodrigo Tainitoa, Hahake ua. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele. Toe ʻi ai e kiʻi false starter. Toe fakafoki nautolu ko e false starter. Toe fakafoki e kau tama ke nau toe lele foʻou mai. Teuteu ki he hiti ʻuluaki ʻetau fānau tangata taʻu 10. Fānau tangata taʻu 10. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi maaka. Tuku mai. Manga mai loto leini ko ia loto, masiʻi kona mei Sait Sukulu ko Viliami Langi. Kae kehe, afe mai ko ē ke haʻu ki he mita ʻe 150. Viliami Langi, Songa Sait Sukulu ʻi loto mālie. ʻAsi mai he leini ko ē loto ʻa Hifo ʻuluaki ia, ka ko Tēvita Filimone. ʻI tuʻa ʻaupito pē ʻoku ʻi ai e vahe kolo ua ia ko Saimone Fakaositā. Saimone naʻe ʻosi taki mai he taimi ni, mavahe ʻaupito mai. Ko e fika ua mai Sait Sukulu ia. Tolu mai ʻa Hifo ua. Aʻu ki he tepi he taimi ni. ʻUluaki atu ʻa kolo ua, ua atu ʻa Sait Sukulu, tolu ʻa Hifo ʻuluaki. ʻIo, ko e foʻi lele ko e masiʻi ko ena ko Saimone Fakaositā. Fakaositā. Ka ko e vahe kolo ua ia. Kau ʻa Havelu ai, vahe kolo ua ia. Tuliki ia ʻe Five Star Finance. Kae kehe, hoko atu e hiti hono ua he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa Tēvita Sinipata, Fiula Moala, ko Koniseti Kalonihea, Moahengi Paongo, ʻEtimoni Pōteki, Lauʻi ʻElevisi, Filimoto Tuʻifua, pea mo Kupa Fonua. Ko e kau tama ia ʻoku nau lele mai he foʻi hiti ko eni. Tuku mai, ʻoku toe kiʻi false starter, naʻa toe fakafoki nautolu. Hiti hono ua e fānau tangata 10, leini ʻuluaki Tēvita Sinipata, Vailoto, leini ua Fiula Moala, Vaikolo ʻuluaki, leini tolu, Teuteu ke nau tuku mai ʻi he hiti hono ua ʻo ʻetau fānau tangata taʻu 10 eni. Leini ono, Lauʻi ʻElevisi, Hahake ua. Leini fitu, Filimoto Tuʻifua, Hifo ua. ʻIo, tuku mai. Nau kei matamata tatau mai pē haʻu ki he 150 he taimi ni, nau afe mai. Vave ʻaupito e ʻasi e lanu pulū ʻi loto ʻa vahe kolo ua ia. Ko Koniseti Kalonihea. Kau ki hono tafaʻaki pē ʻa vahe Hahake ua ko Lauʻi ʻElevisi. ʻI tuʻa ko Sait Sukulu, lele mai ai ʻa Kupa Fonua. Ko Kupa Fonua pē ena pea mo Kalonihea. Fonua ena mo Kalonihea. Kalonihea, mei vahe kolo ua. Mo Kupa, naʻa taomi mai he taimi ni, aʻu atu ki he mita 10, naʻa aʻu atu ki he tepi he taimi ni. ʻIo, tō fakataha atu pē ongo tama. Ko Koniseti Kalonihea mei vahe kolo ua, pea mo Kupa Fonua mei Tonga Sait School. Mālie ʻaupito e fetaʻotaʻomi mai ongo tama, ongo tangata ko eni. Taʻu 10 ena ia. Hoko atu ki heʻetau hiti fakaʻosi, hiti fakaʻosi ʻetau taʻu 10, fānau tangata, Lele mai heni ʻa Alexander Namoa, ko Lisiate Mesui, Sione Fifita, Tevita Fakaʻiloatuʻu, ko Charlie Leao, Matavai Taufalele, mo Tali Fukofuka. Ko nautolu ia ʻoku lele ko eni. Masiʻi vahe kolo ena ʻoku ʻasi mai he screen he taimi ni. Vahe kolo ʻuluaki ia ko Sione Fifita, ē? Vahe hahake ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Matavai Taufalele. Hahake ua ena ʻoku ʻi ai ʻa Tali Fukofuka. Pehē foki ki tuʻa ko vahe kolo ua, ʻoku ʻi ai ʻa Fakaʻiloatuʻu. Pea ʻi tuʻa ʻaupito ko Hihifo ua. Toki ʻasi atu pē ia ʻapongipongi hono hingoa. ʻAsi eni ko e leini pē fitu ʻoku ʻasi ka ko ena ʻoku kakato mai pē leini ia ʻi loto, ʻe valu. Ko e masiʻi ko ena ʻi Hihifo ua, ko e ke ʻasi hono hingoa heni. Vahe kolo ua, leini fā, Tevita Fakaʻiloatuʻu, vahe kolo ua, leini nima, Charlie Leao, Hihifo ʻuluaki, leini ono, Matavai Taufalele, hahake ʻuluaki, leini fitu, Tali Fukofuka, hahake ua. Ngata pē hahake. Toe ngata pē mo ia ʻi hahake. Ko e ke ʻasi mai siʻi Hihifo heni. Ko e ke ʻasi he lisi ko eni, pea ʻikai pē ke ʻasi he lisi ko eni mei siʻi MC, ē? Ka ko e ʻoku lau toki ʻasi pē ia ʻapongipongi mei siʻi. ʻIo, tuku mai. Valu kakato pē foʻi leini ia ko ena. Haʻu. ʻAsi mai he taimi ni ʻa Hahake ʻuluaki he leini ko ē loto. Matavai Taufalele. Ka ʻoku ʻi tuʻa ʻaupito ko e lanu pulu ko e masiʻi ia ko Vahekolo ua ia ko Tevita Fakaʻiloatuʻu ia. ʻAi kehe. Hihifo Hahake ua ena ko Tali Fukofuka. Ko ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. Tali Fukofuka hoko hake pē hono tafaʻaki ko Hahake ʻuluaki ko Matavai Taufalele. Ko e ongo tama Hahake pē ena ʻoku ʻuluaki ua he taimi ni. Tulituli mai mo Hihifo ua. Haʻu, haʻu, ʻalu aʻu ki he tepi. Nau ongo tama Hahake pē ena. ʻI he Hahake ʻuluaki, Hahake ua. ʻA e kau tama ko ena nau taʻotaʻomi mai ai he foʻi lele mālie ko ena naʻe toki ʻosi. Hangē kiate au ko Tali Fukofuka ena ia. Tau hoko atu ai pē heni ki heʻetau mitseti. Fānau tangata mitseti eni hiti ʻuluaki. ʻA ia ʻoku lele heni ʻa ʻEmosi Moala, ko Takilesi Sauaki, ko Saimone Simione Falekaono, ko Sione Tufui, Fīnau Fakaʻiloatuʻu, ʻAisake Talia, pea mo Siua ʻUluave, pea mo Samisoni Kaivelata. ʻA ia kuo ʻosi meaʻi mai pē moutolu e ngaahi hingoa ʻoku ne tala atu pē ia honau vāhenga, ē? ʻOku ʻosi ʻilo pē he mātuʻa ia ʻa e ngaahi hingoa. Pā mai fana e tuku mai ka kuo toe fakafoki ia ki false starter. Toe foki atu e kau tama ke nau toe tuku foʻou mai. Kiʻi malumalu mai he taimi ni ʻa Teufaiva. Ngaahi konga ʻao pē fakamalumalu. Tuku mai ʻa e hiti ko eni hono ʻuluaki. Mitseti eni. Kau hanga taʻu eni ki hangatonu kiʻi vave ange lele mai kau tama ko eni. Ka ʻoku nau kei tuku mai pē. Vahekolo ua. Vahekolo ua. Hahake. Hahake ua ena kuo ʻosi ʻasi mai taimi ni ki tuʻa Takilesi Sauaki. Takilesi Sauaki ko hono tafaʻaki pē ko Hihifo. Lele mai ai pea mo ʻEmosi Moala. Naʻa ʻosi ke tepi he taimi ni. Ko e ʻuluaki ua pē ia. Ko Hahake ua pea mo Hihifo ua. ʻA ia ko Takilesi Sauaki ia mei Hahake ua, maʻu e foʻi lele ko ia. Ua hake pē hono tafaʻaki ʻa ʻEmosi Moala mei Hihifo ua. Pea toki taufetuli atu e tolu. Mou kātaki fakamolemole pē ko e kiʻi foʻi pokoʻi mata ʻoku ua pē. ʻA ia ko e ʻuluaki pē mo e ua ʻe lava ke u maʻu atu he taimi ni, ē? Ko e toenga, pau mou meʻa mai heʻetau Facebook ʻa, toki vete atu ai pē ʻe moutolu ai. Kae kehe, hiti hono ua. Ka ko ʻetau fānau midget. Lele ai ʻa Sebastiano Langi, ko Onyx Teisina, Dave Tupou, Lousa ʻIlangana, Jouda Tuʻitakau, ko ʻAisake Leti, pea mo Soneloa Tautuaʻa, mo Viliami Tuʻipulotu. Ko e kau lele ia he lele ko ena. Hihifo ua ena. Masiʻi ena ko Sengeloa, Soneloa, Songeloa Tautuaʻa, ē? ʻI tuʻa ʻaupito ena ko Hahake ua ia. ʻOku ʻi ai ʻa Viliami Tuʻipulotu. Kamata pē ke tau kiʻi ʻunuʻunu atu ke tau fakanofonofo lelei ki he ngaahi lanu. Moutolu pē mou meaʻi lelei ʻetau ngaahi lanu, kapau mou meʻa mai heʻetau live streaming. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor ʻi he poupou mai. Ko e MIA, ko e High Com Australia, ko e Five Star Finance, Harmony, pea mo e Fakatoumafi. Mālō e poupou. Teuteu atu ki he hiti hono ua, ʻa ia ko ena ʻoku lave ki ai ko e ngaahi lele mālie, midget eni. Kiʻi taimi ē pē kau lele ka nau toki tuku mai. Fakaʻilonga atu e ngaahi tuliki malaʻe. Kiʻi fakatātā pē malaʻe he ko e 200. Nau lele mai he tuliki ko, fakaʻosi mai ki he tuliki ko eni. Nau puna hake taimi ni ʻo haʻu matamata tatau pē. Tonga Side School ena ʻi loto. ʻAisake Leti. Pehē foki hono tafaʻaki ʻoku vahe loto ko Jouda Tuʻitakau. Jouda Tuʻitakau ena mei vahe loto. Ko ena muʻomuʻa mai he taimi ni nau afe mai ki hangatonu. ʻI hono tafaʻaki pē ko Tonga Side School. Kae ʻi lane loto ʻaupito ko Sebastiano Langi mei Hahake. Sebastiano Langi mei Hahake. Fika ua mai he taimi ni. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mavahe loto ia ʻa Jouda Tuʻitakau. Aʻu mai he taimi ni ki he mita 10, aʻu ki he tepi, ʻuluaki ata vahe loto. Pea ua leva ʻa e Sebastiano Langi, Hahake ʻuluaki. Ka ko e masiʻi ko ena ko Jouda Tuʻitakau. Mālie ʻaupito e anga ʻene lakulaku mai ʻa ʻene lele. Tau ʻosi mātā tautolu ia mou meʻa mai ki he ngaahi tekiniki e fānau. ʻOsi fakaprofesinale pē anga ʻenau lele ʻanautolu. Ko ʻetau heat fakaʻosi eni. Heat fakaʻosi eni ʻa e fānau midget tangata. Lele heni ʻa Uili ʻUvea, Viliami Longopoa, ko Joshua Haʻangana, Mamaloa Vailea, Sanele Tuliakiono, Filipe ʻAholomu, pea mo Leroy Niu. Kau tama ia ʻoku nau lele ai. Ko e foʻi lane pē fitu ʻasi ko eni. Ka ko ʻetau heat fakaʻosi. ʻOku ʻikai ke ʻasi heni hoko ʻa e fānau tangata junior. ʻOku ou tui pē naʻa toki fainolo e ngaahi lele ko ia, ē? Kae kehe, tuku mai he taimi ni ʻenau lele, nau kei matamata tatau mai he 150. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Hahake ua, Mamaloa Vailea. Mamaloa Vailea ena Hahake ua. ʻI hono tafaʻaki pē ko Tonga Side School, Joshua Haʻangana. ʻI tuʻa ia naua ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ʻuluaki mo e ua, Filipe ʻAholomu pea mo Leroy Niu. Ka ko eni ʻoku nau hangatonu mai taimi ni, kei taki mai pē, Hahake ua, Vailea ena pea mo Vahekolo. Pea hono tafaʻaki ko Side School. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 10. Aʻu ki he tepi, ʻuluaki atu, Hahake ua, Vahekolo ua, Side School. Kae kehe, mei fetaʻotaʻomi mālie ʻaupito pē kau tama. Kiʻi ʻuluaki hake pē ʻa Mamaloa Vailea mei Hahake ʻuluaki, Hahake ua. Ua atu ki ai ʻa Leroy Niu mei Vahekolo ua. Pea toki tolu hake ai pē ʻa Joshua Haʻangana mei Side School. ʻA ia ko ʻetau ʻunu atu ko eni ko e junior eni. ʻOku kiʻi fakasiosio hake ange heʻeku lisi. ʻO tau ko ʻasi mai e 80 ia pea mo e 300 mo e 400. Mālō, mālō. Kātaki e faiako ko Mele Vaokakala pea mo Sione Tepitepi Hofi. Kapau ʻoku mou ʻi Teufaiva ni. ʻIkai ke. Fiemaʻu moua ki ʻolunga ni taimi ni. Fakamolemole. ʻI he fakavavevave. Mele Vaokakala, Sione Tepitepi Hofi. Kapau ʻoku ke ʻi Teufaiva ni, fiemaʻu koe ki heni, ki he grandstand, taimi ni pē, fakamolemole, ko e kiʻi meʻa fakavavevave, mo mahuʻinga. Tuku mai he taimi ni ʻa e fānau tangata ʻi he junior eni. ʻI loto ko Vahekolo. Vahekolo ʻuluaki ena ʻoku ʻi loto. ʻI tuʻa ai pē ko Vaheloto. Vaheloto, Vahekolo. Taki ʻaupito mai Vaheloto he taimi ni. Aʻu mai ki he hangatonu mai ko eni ko Vaheloto. Mavahe ʻaupito mai Vaheloto. Fika ua mai Vahekolo ʻuluaki, fika ua pē Vahekolo ua. Ka ua atu he taimi ni ko Setepi. ʻUluaki atu pē ʻa Vaheloto. Ua atu ʻa Vahekolo ʻuluaki, tolu atu ʻa Vahekolo ua. Junior ia. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ia heni he tau lisi. Pe ʻoku fē laʻi pepa ia ʻoku ʻasi ai e lele ko eni. ʻOku ʻikai ke hū mai ia heni. Ka ko ʻetau ʻosi anga pē ko ē ki he lanu, tau lele ʻaki ai pē lanu. ʻE junior pē ʻe taʻu ki he taʻu, ē? ʻIkai ke, ko ia, ko e tuʻunga ko ʻetau aʻu mai ki ai he taimi ni. Mālie Vaheloto. Kātaki ongo faiako ko ena ʻe ui atu kapau ʻoku ke ʻi Teufaiva ni. Fuʻu fiemaʻu mahuʻinga fakavavevave ko e taimi ni. Hiti ua e fānau junior. Hiti ua e fānau junior tangata. Hiti ono, tangata junior. ʻA ia ʻoku ou laveʻi pē au, ʻoku kau pē mo e ongo tama MC he teʻeki ai ke ʻi ai hana lisi maʻanaua he meʻa ko eni, ē? ʻOku ʻikai ke ui mai hingoa ia mei ai. Tau lele ʻaki ai pē lanu. Toki tau kei fakamālō pē. ʻIo, kamata mai taimi ni ʻenau lele tuku mai. Aʻu he leini ko ē loto. Saint School ena ʻoku manga mai ʻi loto mālie. Hihifo ua ena ʻi tuʻa, lanu kulokula. Saint School ʻi loto, lanu engenga. Vahekolo ua he lanu pulū ena ʻoku toe ofi hake pē tafaʻaki. Vahekolo ʻuluaki pē ʻi tuʻa. Ka kuo ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Hihifo ua ia. Hihifo ua. Fika ʻuluaki mai. Vahekolo ua. Fika ua mai. Nau aʻu atu he taimi ni ki he tepi. ʻUluaki atu ʻa Hihifo ua, ua atu ʻa Kolo ua, pea tolu atu ʻa Vahekolo ʻuluaki. Ko e hiti hono ua ia. Ka ko e junior eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia, mahino foki ko e lēvolo eni ʻo e ngaahi kolisi eni. Te nau fakaʻaliʻali he uike fakaʻosi ko ia ʻo e māhina ni he sipoti ʻa e ngaahi kolisi, ē? Kau e kau tama ko ena he timi ko ē te nau ʻi ai. ʻA ʻoku tau sio atu he taimi ni ko e mahalo ko ʻenau ko e hiti fakaʻosi eni. Hiti fakaʻosi, fānau tangata junior. ʻIo, hiti fakaʻosi, fānau tangata junior. Kātaki kau pule sipoti, tuku ange mai mo kau feʻauhi he tolo. Tau lele lanu pē foki, ʻoku ʻuhinga ʻoku tau kiʻi kamata pē ke tau kiʻi fakaangaanga atu pē ki he lanu, he tau lele ko ē he taimi ni. Kapau te ke pehē mai ke u lau maʻuloto atu e lanu, ʻikai ke lava ia. ʻA ko e fakaofiofi pē heʻene taimi ʻoku ou lele mai ai. Te u ui fakaʻosi atu pē ongo faiako ko eni, Lele Vakakala, pea mo Sione Tetepo. Hiti fakaʻosi e junior ʻi false starter. Toe fakafoki ke toe kamata foʻou mai. ʻA ia ʻoku mahino pē ia ʻoku mou ʻikai ke mou haʻu mo sipoti, ē? Mo hola, ē. Ko e lele ko eni ʻetau, lele ko eni ʻetau polokalama ko eni, ʻosi pē eni hoko atu e 800 hētolo, mita ʻe 100 hētolo. Ko e polokalama ia ʻoku hoko mai. ʻOsi eni kiʻi taimi e fokotuʻutuʻu e ngaahi hētolo. Kae hoko atu. Hiti fakaʻosi e fānau tangata junior. Nau kei matamatatatau mai pē taimi ni, nau afe mai he 150 taimi ni. Tonga State School ʻoku ʻasi mai he leini ko loto. Vahekolo ʻuluaki ena ʻi leini loto mālie ʻaupito. ʻA ia ko Vahekolo ʻuluaki ena mo Tonga State School. Kei mavahe mai pē Tonga State School. Tuli hake pē tafaʻaki ʻi loto. ʻA ia Vahekolo ʻuluaki. Hihifo ua. Teʻeki foki ke toenga ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai Tonga State School ia. Aʻu mai ki he mita 10. Aʻu mai ki he tepi. Tonga State School, Vahekolo ʻuluaki. Kae toki tuli hake Vaheloto. Pea mo Hihifo ua ki he tolu. Lava ia mita 200. Tau ʻunu mai he taimi ni ki he hētolo. ʻUnu mai ki he hētolo, ki he mita ʻe 80. ʻA ia ko e ʻiveni ko eni, te nau toe lele kotoa pē ʻi he hētolo. Mita 80 e taʻu 9, pea mo e taʻu 10. Pea mita 100 leva ʻa ʻetau midget pea mo e junior, ē? Ko ia, ko ʻene tuʻu ia e ʻiveni hoko mai ia, fokotuʻutuʻu ʻetau ngaahi hētolo. Ke tau hoko atu ki ai ʻi he ngaahi ʻiveni ko eni ʻoku tau lolotonga lele ai he taimi ni, tau ʻunuʻunu pē ki he hoʻatā mālie ʻo e ʻaho. Pea ʻoku kau fakataha atu ai, ko e fakamālō lahi ai pē. ʻI ai e fakamālō lahi ai pē foki ʻetau ngaahi kau sponsor maka ko ia ʻetau feʻauhi. Ngaahi sponsor maka ko ia e feʻauhi. Kau ai ʻa e fakamālō lahi eni kia Toketā Fotu Fisiʻiahi, kia Tofa Vaha. Pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua Mia. Mālō e poupou. Mālō e teke mai e talēniti ʻetau fānau, fakafou mai pē ʻi heʻetau ngaahi sponsor. Fakamālō lahi eni ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ki Tonga ni. Mālō e poupou. Fakamālō eni kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance Company Limited mei Haveluloto. Fakamālō atu ai pē heni ki he Harmony Enterprises mei Halaleva. Kae pehē foki ki he Fakatoumafi, Fakatoumafi Finance, Fakatoumafi Kava Trading, mālō e poupou mo e kau mai ki heʻetau sponsor. Kae hangē ko e lau, ʻikai ko e ʻosi ia naʻe, kau ke ha taha ia ʻoku ke poupou mai ki heʻetau sponsor, faingamālie. ʻIkai hano taofi ʻona ia ʻa ʻetau sponsor ʻatautolu. ʻI taila mai pē ko ia ʻi he 7700858. 7700858. Ka tau, ka mou kau mai ki heʻetau sponsor. Mālie. Poupou mai. Kiʻi tātā atu heʻetau fasi kae fokotuʻutuʻu mai ʻetau hētolo. Pea tau toki foki mai ki ai mo ʻetau kau sponsor maka. Mālō, fakamālō atu lolotonga ʻetau talitali ko ia ki heʻetau hētolo. ʻOatu ai pē, ʻoatu ai fakamanatu ko eni. Kinautolu e siʻi ngaahi kautaha naʻa nau anga lelei ke nau sponsor ʻetau feʻauhi sipoti ʻo e taʻu ni. Ko e kautaha ko ia ʻa e Lee Shine, pehē ki he Billfish Bar and Restaurant, kautaha langa ko ia ʻa e PTH, Tonga Health, A&A Retailer, TV mo e Letiō Tonga, pehē foki ki he 87.5 FM, ko e Youth in Union, kautaha liiki ko ia ʻa Tonga, Punches, Fakatoumafi Finance pea mo e Tribec. Kinautolu eni e ngaahi kautaha naʻe siʻi tukituki atu ʻetau kautaha sipoti, kōmiti sipoti, honau ngaahi matafale pea naʻe afe honau loto ʻo vavaʻe mai ʻenau kiʻi ʻaiʻanga meʻa ke tokoni ki he fakalele ʻetau sipoti e taʻu ni. Ko ia, ʻi lolotonga ʻetau talitali ko ia, ʻoku toe fakamanatu atu ai pē, pea mei he Potungāue Moʻui, kātaki fakamolemole kimoutolu ʻoku mamata paka, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha feituʻu ia ʻi Teufaiva ni ʻe fakaʻatā ke fai ai ha mamata paka. Ka ʻoku ke fiemaʻu ia, kātaki lava atu ki tuʻa, fakakakato e fatongia ko ia he ʻoku ʻi heni e Potungāue Moʻui, ko e Potungāue Polisi ē, ʻe faingofua ʻaupito e ngāue ki he ngaahi faihala pehē. Kapau ʻoku ou fakatokangaʻi e tafaʻaki fakatokelau ʻo e grandstand, hangē ʻoku ʻi ai ha kohu ʻoku maʻili mei ai, kapau ka fakaʻahunamu pea hiki hake pē ki ʻolunga ke mahino. Kae kehe, ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tau teuteu atu pē ki he hētolo eni. Hētolo mita ʻe 80, ki heʻetau fānau iiki, ē? ʻA ia ko e taʻu 9 mo e taʻu 10. Nau mita ʻe 80 nautolu ia. Pea ko ʻetau midget pea mo e junior, ʻoku nau mita ʻe 100 nautolu ʻenau hētolo. Fiemaʻu e kau puna lōloa, high jump mo e midget pea mo e junior. Kau pē ki ai pea mo e shot put, mo e loto malaʻe mo moutolu. Ko e pē tau event ʻe taha pea tau kai hoʻatā. ʻE ua, fakamolemole, pea tau kai hoʻatā. Kole atu ki he ngaahi vahe, lolotonga talitali atu e kau masaliki. Ke mou kau fakafofonga ki he hētolo. Miniti pē 5 kuo fakataʻanga mo kau fakafofonga mo e tuai. Mālō, mālō. Side School, Tonga Side School, ʻamanaki pē ʻoku mou fanongo mai ki he fiemaʻu ko ia pea mei he kau ʻōfisiale ko ē ʻoku nau tokangaʻi e taliui ʻetau fānau kimuʻa he feʻauhi. Vahe Hahake. Hangē pē ko e fakahā ko ē naʻe ʻoatu ʻanenai, ʻoku ou tui mahalo kuo mou ʻosi maʻu pē hokohoko ʻetau ngaahi feʻauhi, kātaki ʻo fakaʻaongaʻi ange muʻa ia. Kau faiako ko ena he ngaahi nofoʻanga, pea pehē ki he ngaahi kau pule sipoti, ke mou ʻiloʻi e hokohoko e feʻauhi takitaha ke teuteuʻi hoʻomou fānau. Fai pē laveʻi ia ko e fānau ʻoku mou tali ki ai ki he ngaahi feʻauhi lolotonga fakalele. Ka ko ʻenau foki atu pē muʻa kātaki ʻo fakakakato ange ʻa e timi ko ia ʻoku fiemaʻu ki he hētolo ka nau lava mai. Mālō, mālō ko Tonga Side School eni ia kuo nau lava mai. Kole atu ki he pule sipoti ko ia ʻa Hahake, kātaki ʻo fai mo taki mai ʻa e timi. Pule sipoti foki ko ia ʻa Hahake ko moutolu teʻeki ke mou ʻiloʻi naʻa ne hanga fakatahaʻi e foʻi himi ʻe 16 hiva ʻaki pē foʻi fasi ʻe taha. ʻIlonga pē teuteu lahi ʻa e pule sipoti ʻa Hahake ʻaho ni. Mālō. Mālō Telea. Kei longonoa pē malaʻe ka ko ʻetau teuteu atu pē ia ki he ʻiveni hoko ko eni, kei fai pē taliui. Kei fai pē ʻa e taliui mei he tuliki. ʻA ia ko e taliui eni ʻo ʻetau hētolo. Hangē ko hono fakaongo atu, ko e hētolo eni ʻe mita ʻe 80 mo e mita 100. Pehē foki he kautaha ko ia ko e Billfish Bar and Restaurant. Tānaki atu e ngoi ʻa e bar mo e restaurant. Naʻe ngata pē he Billfish kae ʻoatu ha faʻahinga kumi nāunau toutai ai. Ko e falekai ia, pea pehē ki he ngaahi fale fakafiefia. Pehē foki he kautaha langa ko ia e PTH, hanga mai pē pea mei he kauhala ko ē ʻi he fakahahake. Nau ʻomi kinautolu e kautaha nāunau langa kotoa pē, ha faʻahinga nāunau langa pē. Tuku kehe pē pola ʻoku maʻu ia mei he niu. Ko e kautaha moʻui lelei ʻa Tonga, Tonga Health, nau poupou lelei mai ki heʻetau sipoti. Taha foki eni e meʻa ʻe moʻui lelei ai hotau hako tupu, hotau fonua ni, ka ko e fakamālohisino. Pehē foki he nāunau kautaha ko ē ʻoku nau hū mai ʻa e nāunau ako, ANA Retailer, nau anga lelei mo kinautolu ke nau tokoni mai ki heʻetau sipoti ko ia ʻi he taʻu ni. ʻIkai ngata ai, siʻi ongo kautaha letiō ʻe ua, ko kinaua ʻoku na tōtōivi ʻi hono fakahoko ʻetau ngaahi fatongia kehekehe pē ʻi he fonua ni, ʻa ia ko e TV ia mo e Letiō Tonga, pea pehē ki he Letiō 87.5 FM. ʻOku na tokoni mai he ʻaho ni ki hono fakamafola ʻetau sipoti. Youth in Union, pehē ki he kautaha liiki ko ia ʻa Tonga, ʻoku nau ʻofa mai e ngaahi falani ke tui ʻetau kau ʻōfisiale. Vakai atu ki he tepi, kuo maau ʻetau fānau, toki fakakakato atu ʻa kinautolu e ngaahi kautaha. Tuʻu he taimi ni ko e teuteu atu ki heʻetau mita 800 hētolo. Ko ʻetau fānau, kamata mei he fānau fefine taʻu 9. Hiti ʻuluaki eni, teuteu mai ke nau kamata mai. ʻA ia ko e kamata mai ʻi muʻa pē ʻi he mita ʻe 80. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ko eni, ʻoku lele mei ai ʻa Kasanita Pangataʻa, Seini Moala, ko ʻElenoa Fīnau, Simaima Leka, Joanne Hausia, Selai Fakakovi Kaetau, Penina Iketau mo Luisa Napaʻa. Teuteu atu ki he hiti ʻuluaki. ʻO fakatokangaʻi ko e valu eni, ka ko e leini, ko e fitu pē. ʻOku teuteuʻi ko ia ʻi loto. Kau tepi, kau tepi. ʻOku ou tui pē ʻe, ko e hā ha lau ki ai. Pakiʻi atu ʻetau hiti, ʻe ʻalu hiti ʻe fā. ʻAlu hiti ʻe fā, koeʻuhi ke nau lava ʻo kakato he tolo ko eni maʻu. ʻE pakipaki ʻa e foʻi hiti, ʻa e foʻi hiti kotoa pē. ʻOku hiti tolu pē, kae leini ʻe valu, ka ʻoku ʻikai ke kakato he tolo. Ko ia, hangē ko ʻenau lau ki ai. Hiti ʻe fā, hiti ʻe fā. Ko e leini pē naʻe fitu ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ka ko e leini hono valu, ʻoku ou tui pē te nau toki fakatahataha e kau leini valu ke nau toki lele ʻe nautolu e foʻi hiti fakaʻosi, ē? Te tau toki sio pē mei ai. Tautautefito ki Hahake pea mo Hihifo. Ko koe naʻe teʻeki ke maʻu hoʻo attendance, tatau pē fānau pea mo e kau faiako. Kātaki ʻo toʻotoʻo mai ʻapongipongi. Nau lava mai. Hangē kiate au ko e leini ʻuluaki. Ko e leini ʻuluaki pea mo e leini valu. ʻI he ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni hiti. Ko ia ʻoku toʻo, ē. ʻA ia ko e leini ʻuluaki mo e leini valu. ʻE anga ia ʻeku vakai ko ē ki ai. Ko ena, teuteu ke nau tuku mai. ʻO, te nau lele pē foʻi leini ʻe ono, ē. Hangē kiate au ʻe holo he taimi ni ʻe ono. ʻA ia ko e leini ʻuluaki pē ki he ono. ʻI he anga ko ē ʻoku vakai atu ki he malaʻe he taimi ni, he fokotuʻutuʻu ko ia ngaahi leini. ʻA ia ko e leini ʻuluaki pē ki he ono ʻoku lele ko eni. ʻA ia ko e foʻi leini fitu mo e valu, te nau ʻunu nautolu ʻo toki fakaʻosi mai he foʻi heat fakaʻosi. Ko e anga ia ʻoku vakai atu ko ē he taimi ni. Tuku mai he taimi ni Hitulaki. Vaheloto ena e leini loto. Vave ʻaupito ʻasi mai ʻa Hahake. Simaima Leka. Hahake, ka kuo toe tuli hake pē ʻa e tafaʻaki ʻa Hihifo. Hihifo ʻuluaki, Hihifo ua. Falaka taimi ni Hihifo ua, Hihifo ʻuluaki. Hihifo ua mo Hihifo ʻuluaki ena ʻoku na taʻotaʻomi atu he taimi ni ki he tepi. Hihifo ua, Hihifo ʻuluaki pē. ʻOku na ikuna ko ia ʻa e foʻi hiti ko ia. Pea toki tolu hake ʻa Vaheloto. Seni Moala pea mo ʻElenoa Fīnau mei Hihifo. Pea mo Kasanita Pangataʻa mei Vaheloto. Ē? Fanongo ki hē. Talaange nau foki mai, naʻe false start. Kātaki kau tepi. Hiti ko ena naʻe toki lele atu. Kole ange ke nau foki mai kātaki. Naʻe false start. Mālō. Tā ko ia, ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Te tau hoko atu tautolu ki he hiti hono ua, ē. Neongo ko e ola ena naʻa ku lau atu heʻetau mamata ki ai, mo e fanongo ki ai. Ka ko e, tā ko ena naʻe false start ia te nau toki lele nautolu ʻo toe nainai ange. Ka ko e hiti hono ua eni ʻoku teuteu mai he taimi ni, ko Kaloni Fonohema. ʻIa Kaloni Fonohema, ko Angel Falevai, ko Ualesi Maile, Veisinia Sili, Angelica Nuku, pea mo Pasepa Mavae. ʻIa, ko ʻenau lele mai he taimi ni, pea mo Maumea Foʻou Maile. Tuku ʻaupito mai e vahe Hahake ia he fika ʻuluaki taimi, Veisinia Sili. Mavahe ʻaupito. Veisinia Sili, mei Hahake. ʻUluaki, ua atu pē Hahake ua. Pea mo Vaheloto. Nau meimei fetaʻotaʻomi atu pē. Ka ko Veisinia Sili mei Hahake ʻuluaki, mavahe ʻaupito mai ia. Tau hoko atu he taimi ni ki he hiti hono tolu. ʻA ia ko e hiti hono tolu eni ia ʻa e fānau fefine taʻu 9. ʻOku lele mei ai ʻa Piutiana Skin, Lupe Kite, ko Lile Veaʻila, Henrietta Naufahu, Sokapesi ʻAisea, Amazing Mafi, pea mo Hatasha Patolo. Ko e hiti ia ko eni. ʻA ia ʻoku fitu pē foʻi lele mai ia ko eni, ē. Ka ʻoku ono pē he ʻasi ko eni. ʻA ia ʻoku meimei tuifio holo pē ʻa e kau lele heni he koeʻuhi he toe lele foki e foʻi hiti hono fā, ē. Tuku mai he taimi ni. Haʻu, puna mai holo ki he tolo he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē. Puna mai ko Vahekolo ʻuluaki, Vahekolo ua ena, Vahekolo ua ena, ʻoku taki mai he taimi ni. Nau ʻalu atu he taimi ni ke aʻu ki he tepi. Vahekolo ua ko Siokapesi ʻAisea. ʻO ia, ko e finemui ia naʻe ikuna mai e lova ko ia, Siokapesi ʻAisea. Ngalingali te tau hoko ki he hiti hono fā. Hiti hono fā, hangē ko ē naʻe lave ki ai. ʻE toʻotoʻo ia mei he ngaahi hiti ko eni naʻe toki ʻosi. ʻA ia ʻe toki lele mai heni. Hiti fakaʻosi, fānau fefine taʻu 9. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi, fānau fefine taʻu 9, hurdles. Amazing Mafi mo Hatasha Patolo. ʻI he lele ko eni ʻoku ʻi ai pea mo e Side School ai, ko Vahekolo ʻuluaki, Hahake Hihifo ua, Hahake ua. ʻOku pehē kiate au ko Luisa Napaʻa ena ʻe Hahake ua. ʻA ia ko e kau lele mai ko Vaheloto, Hahake ʻuluaki, Side School, Hihifo ua, pea mo Hahake ua. Tuku mai he taimi ni nau puna mai ʻuluaki he tolo. Ko Hahake ua ena kuo ʻosi mavahe mai he taimi ni. Hahake ua. ʻIo, ʻosi aʻu mai ko Luisa Napaʻa. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi. ʻUluaki. Ua atu ʻa Hahake ua. Pea mo Hihifo ua. Pea mo pē ko e kiʻi finemui ena ko Luisa Napaʻa. Naʻa ne ikuna ko ia foʻi lele ko ena, toki fai pē foki e vakai ki ai. Naʻa ku Facebook, Broadcom FM Broadcasting Live Stream, ʻoku lolotonga lele ai pē ʻetau feʻauhi sipoti. Ko ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni ia. Ko e fānau taʻu 10 ē? Hiti ʻuluaki, ʻIo, fānau taʻu 10. Taʻu 10 hurdles. Hiti ʻuluaki ʻeni fānau taʻu 10. Fānau fefine taʻu 10. Tupou Kuki, ko Nau Misifane, Mary Lisa Fiafia, Kelela Palu, Siale Moavuka, ʻAna Tauʻaika, ʻIva Halapua, mo Losa Faingaʻa. Taʻu 10. Ko nautolu ʻoku lele ko eni, ʻa ia ko e ngaahi lele ko eni, ngalingali pakipaki pē mo ia. Kātaki ʻo teuteu fakatatau ki he tuʻu ko ē ʻa e leimi, ē? Ko ʻetau feʻauhi fakaʻosi ia pea tau hoko ki he kaihoʻatā. Tuku mai he taimi ni e lele, nau matamata tatau mai pē. ʻAsi mai he taimi ni, Hahake. Hahake ʻuluaki ena ko Vahekolo ʻuluaki ena, Tupou Kuki. Tupou Kuki ena Vahekolo, pea mo Hahake. ʻOku ʻi ai ʻa Mary Lisa. Nau ʻasi he taimi ni ke tepi, mata tatau atu. ʻA ia ko Vahekolo, Vahe Hahake, pea mo Vahe Hihifo. Hihifo ua, ē? Ko e foʻi tolu ia ko ena naʻe Tupou Kuki, ko Mary Lisa Fiafia pea mo Siale Moavuka. Mei Hihifo. Ka ko e hiti ʻuluaki pē ia. Hiti ua eni ʻoku tau teuteu ki ai ki he fānau fefine taʻu 10. Lele ai ʻa ʻAmelia Kalu, Heili Foliaki, Sinifia Kaitapu, ʻAna ʻIongi, ko Taiana Lautaha, pea mo Susana Malolo. ʻA ia ʻoku ou lau pē ʻaku ʻo aʻu ki he leini ʻe ono pē. ʻA e tuʻu ko ia. Kātaki faiako ko Sione Tepitepe Heft. Ka ʻoku ou vakai atu ki ai hangē kiate au ko Vahekolo ʻuluaki pē naʻe ngata mai ai, ē, leini ʻe nima pē ia. Ngata pē ia ʻi Vahekolo ʻuluaki. ʻA ia ko e toko nima pē naʻa nau lele mai he hiti ko eni. ʻA ia ko ʻAmelia Kalu, Heili Foliaki, Sinifia Kaitapu, ʻAna ʻIongi mo Taiana Lautaha. Nautolu pē naʻa nau lele mai he foʻi hiti ko ena. Ka ko ʻetau fānau fefine taʻu 10, hiti hono ua ena. ʻE ʻalu pē ki he hiti ʻe fā. ʻOku ou tui ʻe ʻosi eni pea toki hū mai ʻetau kiʻi taʻu hiva ko eni naʻe false start. Tau kei fakamāʻopoʻopo atu e tepi ke maau. Maau mai mo e starter. Fakamāʻopoʻopo atu e tepi mo e starter. Mou ongona mai pē ngaahi ongo tama ko ena heʻetau MC. False starter, ē? False starter Vahekolo ua. Mou ongona mai pē ongo leʻo ko ena heʻetau MC, ko Sakalia ʻAtaʻata, pea mo Siosaia Tone. Ko e ongo tama ia ʻoku na fakavelevela atu mei heʻetau MC ia. ʻA ia ko e ongo leʻo pē ia ʻoku toe ongona atu heni heʻetau fakamafola. Mei he tēpile ʻa e MC, mei he tēpile ʻa e kōmiti. ʻOku tau fengāueʻaki vāofi ʻaupito. Tuku mai he taimi ni. Nau toe matamata tatau mai pē, ʻasi mai. ʻIlonga ʻaupito ʻasi mai Vahekolo ua. Sinifia Kaitapu. Sinifia Kaitapu mei Vahekolo ua ʻenau. Fakalaka hake mavahe ʻaupito he taimi ni. Vahekolo ʻuluaki pē ena ʻi tuʻa ko Taiana. ʻIo, Taiana Lautaha mo Sinifia pē, ʻuluaki ua pē ia. ʻA e ongo Vahekolo. Vahekolo ua ko Sinifia Kaitapu. Vahekolo ʻuluaki ko Taiana Lautaha. ʻUluaki ua pē ia. ʻI he foʻi hiti ko ena. Hiti hono tolu. Ko eni ʻoku nau fokotuʻutuʻu ko ē he taimi ni. Ko Kalolaine Vea, Lesieli Lotaki, Gina Tauʻalupe, Paea Talia, mo Telesia Filisonuʻu. Pea mo Lute Tapukalanga. Ko ena ia ʻi tuʻa. ʻA ia ko Vahe Hihifo, Vahe Hahake ua ia. ʻA ia ko leini ʻuluaki ena ʻoku ʻi loto. ʻOku ʻi ai ʻa Vahekolo ua. Hoko atu ai ʻa Vaheloto. Hoko atu ai Vahekolo ʻuluaki. Ko Vahe Hihifo ʻuluaki, pea mo e ongo Vahe Hahake. Vahe Hahake ʻuluaki ena mo Hahake ua. Nautolu ia ʻoku lele ko ena he taimi ni. Hiti hono ua, fānau fefine, taʻu 10. Hiti 63, kātaki. Fānau fefine taʻu 10. Nau kei mita 80 pē, kei mita 80 pē. Teʻeki ai ke tau aʻu tautolu ki he kau tama tangata. Toe kiʻi mālie ange foki kau tama tangata ia. Tuku mai he taimi ni nau puna mai he ʻuluaki hetolo. ʻŌ, tō kātoa he hetolo ia. Ka ʻoku ʻuluaki ange taimi ni vahe kolo ua. Vahe kolo ua. Ko Kalolaine Vea. Mei loto, ʻuluaki. Ui e havili ia kuo tō kotoa hetolo ia. Mālie ʻaupito hetolo. Mahino ko e lau lave ka hetolo ko eni ko e palesitiki maʻamaʻa ʻaupito eni ia. Ngāueʻaki e fanga kiʻi hetolo ko eni. Palesitiki ʻataʻatā pē. Ko ʻene puhipuhi mai pē ko ē kiʻi māmālohi he havili ia ʻoku ngangana hetolo ia. Lele fiemālie ai pē kau hetolo ia. Ka ko e foʻi lele mālie ko Kalolaine Vea. Mei vahe kolo ua. ʻUluaki atu ki he. Hangē kiate au naʻe fika ua atu pē ki ai ʻa Tina. Tauʻalupe mei vahe kolo ʻuluaki. Kae toki mahino ia he lisi ko ē fainolo. ʻE toki tuku mai. ʻAi, ngaahi foʻi, mou meʻa mai ki ai, pau, ʻai fanga foʻi hina vai, ʻo kiʻi taʻotaʻo ʻaki e foʻi tokotuʻu ko ia ʻo e fanga kiʻi hetolo. Koeʻuhi ke mafamafa ke ʻoua toe puhi havili. ʻOku maʻamaʻa ʻaupito ia. Ka tau teuteu atu ai pē tautolu ko e hiti fakaʻosi eni ʻa e fānau fefine taʻu 10, ē? Ngalingali pē ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa, ʻoku vakai atu ki ai, ʻoku ʻi ai vahe Hihifo, Hihifo ʻuluaki, vahe Hahake ua, ko vahe Loto, vahe Kolo ua, mo vahe Hahake. ʻA ia ʻoku ou laveʻi pē ki ai ko e Susana Malolo, Mary Rose Pole, ko Seikoula Taufoʻou, ʻIva Halapua mo Losa Faingaʻa. Kapau ko ia tonu ʻeku anga ʻeku toʻotoʻo mei he ngaahi lisi ko ē. Ko nautolu ia, ē. ʻIo, tuku mai. Nau matamata tatau mai pē he taimi ni, nau ngāue mai ki he ʻuluaki hetolo. Puna mai taimi ni, vahe Kolo ua. Vahe Kolo ua nau ʻasi mai ʻa ʻIva Halapua. Ka ʻoku falanga mai taimi ni vahe Hahake ia. Hahake ʻuluaki ena ia ko Mary Rose Pole. Aʻu mai ki he tepi he taimi ni ʻuluaki, ua atu ai pē ʻa vahe Kolo ua. ʻA ia ko Hahake ʻuluaki ia. Toki ua atu ki ai ʻa ʻIva Halapua. Ka ko Mary Rose Pole, Hahake ʻuluaki, ko e ikuna ko ia ʻo e foʻi hiti fakaʻosi ko ia ʻetau fānau fefine taʻu 10 ia. ʻA ia kiate au ko e foʻi hiti eni ko ē naʻe false starter ʻanenai. Ko e hiti ia ʻe taʻu 9 naʻa nau false starter ʻanenai. Hiti, tamaiki fefine taʻu 9, naʻa nau false starter ʻanenai. Nautolu ʻamanaki lele. Ko ia, taʻu 9 ena ko ē naʻe false starter ʻanenai ena ʻoku nau toe lele mai nautolu ko eni. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko e ʻuluaki hiti pē ia. Manatuʻi pē ko e ʻuluaki hiti pē ia. Ko e hiti ʻuluaki eni tamaiki fefine taʻu 9. Ko ia. Naʻe false starter ko ē ʻanenai. ʻOku lele mai ʻa Kasanita Pangataʻa, Seini Moala, ʻElenoa Fīnau, Simaima Leka, Joanne Hausia, mo Selai Fakakovi Kaetau. Fakamanatu atu pē ʻa e kau pule sipoti, kau fānau taʻu 10, lele mita ʻe 300, pea mo e kau fānau mixed, pea mo e junior, lele mita ʻe 400. Ka hili e feʻauhi hetolo te tau hoko ki ai. ʻIa, teuteu ki honau ngaahi maaka. ʻIo, tuku mai. Nau matamata tatau mai pē, puna mai he ʻuluaki hētolo he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi mei tuʻa ʻa Vahe Hihifo. Hihifo ua eni ʻoku ʻosi muʻomuʻa ʻaupito mai he taimi ni. Nau fakalaka ʻaupito pē ia. Aʻu eni ki he tepi taimi ni. Kei ʻuluaki ai pē ʻa Vahe Hihifo ua ia. Hihifo ua. Ko Seini Moala ai pē ia. ʻE hangē pē ko ia naʻe ʻosi, naʻa nau lele pē ko ē nautolu ʻanenai he false start. Naʻe ʻuluaki pē ʻa Seini Moala ia. Ka ko eni nau toe lele pē ko eni, toe ʻuluaki pē ʻa Seini ʻi heʻenau lele ʻo e hiti ko eni, ē? Kae kehe, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai. Hoko atu tautolu ki heʻetau fānau tangata. Fānau tangata taʻu 9, ka ko ʻenau hiti ʻuluaki eni. Hētolo mita 800. Lele mai heni ʻa ʻai ʻoku pakipaki ai pē. Ko ʻene tuʻu ko eni ʻe toe pakipaki pē mo eni. ʻA ia ʻoku lele ai heni ʻa Heamasi Taulanga, ko Sione Sauaki, ko ʻAtulasi Tava, Christopher Fīnau, Tēvita Pangai, pea mo Paea Kaumatule. Ko e kau lele ia heni ia. Toko ono e kau lele. Tuku mai, nau manga mai taimi ni ki he ʻuluaki hētolo. Puna mai he taimi ni ʻasi hake ʻi loto ʻa Vaheloto. Vaheloto ʻenau kiʻi tomo mai ki muʻa. Manga mai hētolo fakaʻosi. Vaheloto. ʻOsi mavahe mai taimi ni ʻa Vaheloto ki muʻa. Aʻu ki he tepi. ʻIo. ʻUluaki ai pē ʻa Vaheloto ia. Ko e foʻi. ʻA ia ko Vincent Faʻapoi ia. Naʻe ʻuluaki mai ko ia he foʻi lele ko ia. Hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Taʻu 9. Hiti hono ua taʻu 9. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Siaola Mahe, Semisi Matealona, Michael ʻOfanoa, George Ledger, Nathan Lolohea, Sefana Mailau. Te u vakai atu ki heni ngata eni hahake ʻi Vahekolo ʻuluaki. Ngata e foʻi lele ko eni ʻi Vahekolo ʻuluaki. ʻE ngata pē ia Nathan Lolohea ena. Vahekolo ʻuluaki, Vahekolo ua pē ena George Ledger hono tafaʻaki. ʻI ai mo Tonga Side School ko Michael ʻOfanoa. Vaheloto ena ko Semisi Matealona ʻi Lanumoli. Lanu Kulokula mei Leini ʻuluaki ko Siaola Mahe ia. Hihifo ua. Teuteu atu ai pē ki heʻenau lele. Mālie ʻaupito e lele fānau ko eni. ʻIo, tuku mai. Haʻu ki he ʻuluaki hētolo he taimi ni, manga mai, puna mai he taimi ni loto e Lanu Pulū, Vahekolo ua. Ka ʻoku ʻasi e leini loto ʻaupito ʻa Hihifo ua ia. Siaola Mahe, ʻi hono tafaʻaki pē ko Semisi Matealona. Naʻa aʻu mai naua ki he tepi taimi ni, Siaola mo Mahe. ʻIo, ʻo Matealona kātaki. Ko Mahe. Siaola Mahe. Pea mo Semisi Matealona. ʻUluaki ua ia he foʻi lele mālie ko ena. ʻA e Hihifo ua ia. Siaola Mahe. Kae kehe, hoko atu e taimi ni ki he hiti hono tolu eni. Hiti hono tolu. ʻA ia ʻoku lele heni. Te u vakai atu ʻoku ngata ia ki Side School, ē? ʻAlu hifo ngata ki Side School. Hiti hono tolu, fānau tangata taʻu 10. ʻA ia ʻoku ʻi heni ʻa Sione Kula, ko Taufa Pilise, ʻIsileli Filimone, Leaniua Kava, ʻEtuate ʻUliafa, pea mo Lātū Kalapa. Nautolu ia ʻoku nau lele heni, ko e toko nima pē nau ʻasi mai ko ena. ʻA ia ko Hahake, Hahake, Hihifo, Vahekolo ua, pea mo Side School, ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai e masiʻi Vahekolo ʻuluaki ʻe taha ai, ē? Tuku mai. Toe fakafoki. Toe fakafoki. ʻI false starter. ʻA ia ko e kau tama ko ena ʻoku lele mai ko eni, ko Sione Kula, Taufa Pilise, ʻIsileli Filimone, Leaniua Kava, pea mo Lātū Kalapa. ʻA ia ko e kau tama pē ʻoku nau lele heni. Hiti hono tolu, fānau tangata taʻu 9. Hiti hono tolu, fānau tangata taʻu 9. Teuteu mai ki he hiti hono tolu pea toki hiti fā leva foki ia. Hiti hono tolu eni, nau teuteu ki ai. Tuku mai. Matamata tatau mai pē he taimi ni, nau puna mai he tolo. Vave ʻaupito hihi. Hahake ua, Hahake ua naʻe ko Taufa Pilise. Vave ʻaupito mai ʻAsa Vaheloto. Vaheloto mo Vahekolo ʻuluaki. Nau taomi hake taimi ni ke aʻu ki he tepi. Aʻu hake taimi ni. ʻO, Vaheloto. ʻA ia ko Vaheloto, Vahehake ua. Pea mo Hahake ʻuluaki pē he tuliki ki loto, ē? Mālie ʻaupito e taʻotaʻomi mai kau leka. Ko e lele ko ia. Hiti fakaʻosi, fānau tangata. Tau toki hoko atu eni ki he taʻu 9, hiti fakaʻosi, kau tama eni naʻe toʻotoʻo atu ko ē mei he ngaahi hiti kimuʻa. ʻA ia ʻoku vakai atu ko ē ki ai ko Hahake ʻuluaki, Hahake ua, Hihifo ʻuluaki, Vahekolo ua, pea mo Side School. Hiti fakaʻosi. Hahake ʻuluaki, Hahake ua, Hihifo ʻuluaki, Vahekolo ua, pea mo Side School. Ko ena tuku mai. Haʻu he taimi ni ʻo puna mai. Ko e ongo tama ena mei Hahake ena. Hahake ua ena. Uepi Pongi. Uepi Pongi ena mei Hahake ua. ʻOsi fakalaka ʻaupito ia kimuʻa. ʻUluaki atu ai pē Hahake ua, ua atu Hahake ʻuluaki. ʻUluaki ua pē ongo tama Hahake ia ka ko Uepi Pongi ena. ʻA ia, ka ko e lau ko e ngaahi hingoa ena ʻe ʻasi ia he ʻaho ni ka pehē foki ʻapongipongi. He anga ko ia ʻetau lave ki heʻetau fānau, ē? Ka ʻoku ʻunu atu pē heni ke tau hoko atu ki he taʻu 10. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni e taʻu 10, ʻa ʻetau fānau tangata. Hiti ʻuluaki fānau tangata taʻu 10. Fānau tangata taʻu 10. Ngalingali ʻoku toe pakipaki pē mo eni. Fānau tangata taʻu 10. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Fiula Moala. Ko Saimone Fakaʻositā, Charlie Leao, ko Lio Manumuʻa, Manu Folau, Stanley Filihia, pea mo Paea Lolohea. Ko ʻenau Paea Lolohea ena ʻe Side School ʻoku lanu engeenga ko ena. ʻI hono tafaʻaki pē ko Hihifo ua ia. ʻA ia ka tau ʻoku puli heni, Hahake ua ia, ē. ʻOku ou tui ko Hihifo, ʻoku puli ia mei heni. ʻIkai ke ʻasi ʻa Hihifo ua heni. ʻA Stanley Filihia, ʻikai ke ʻasi ia hena. ʻA ia ko e toko nima pē ena ʻoku lele ko ena, ē. Teuteu, tuku mai. Ongo tama ena ʻe tuliki ko ē ki tuʻa, ko ia Vahekolo ua pea mo Vahekolo ʻuluaki, Vahekolo ua ena. Ko Fakaʻositā, Saimone Fakaʻositā, mavahe ʻaupito. Aʻu mai ia ko ē ki he mita ʻoku toe hiki hono nima ʻana ia. ʻUluaki atu ʻa Saimone, ua atu pē hono tafaʻaki hono kaungā Vahekolo Fiula Moala. Vahekolo ʻuluaki ia. Toki fihi mai toenga. Masiʻi ko ena, ngalingali ko e masiʻi ʻoku star. Masiʻi ko ena ko Saimone Fakaʻositā. Kau ia he ikuna ʻanenai ʻenau mita 200. ʻI heʻenau ngaahi hiti ko ē ʻanenai. ʻEne lele naʻe ʻilonga pē ʻene lele mavahe. Pea kau tama ko eni ʻoku tau lele ko ē he taimi ni, ē. Hoko atu e taimi ni ki he hiti hono ua. ʻE ʻalu pē mo e leini ko eni ʻo ngata pē he Tonga Side School. ʻA ia ʻoku toko ono ai pē foʻi lele ko eni. Ko Nat Solati Tuʻitakau, ko Poasi Moʻunga, Matavai Taufalele, Tali Fukofuka, ko Kanavai Langi pea mo Filipe Samate. Ko e kau tama ia ʻoku nau lele mai ko ena ʻi he foʻi lele ko ē he taimi ni. Tuku mai, ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni ko Hahake. Hahake ʻuluaki ena ia kuo ʻosi muʻomuʻa ʻaupito mai ia. Hahake ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Matavai Taufalele. Vave pē tuli hono tafaʻaki ʻa Hahake ua pē. Naʻe taomi ʻo ua atu pē ʻuluaki hake taimi ni Hahake ua. ʻA ia ko Hahake ua, Hahake ʻuluaki pē ena ia. Naʻe ʻuluaki ua atu ko ē he taimi ni, Tali Fukofuka, Hahake ua, ko Matavai Taufalele, Hahake ʻuluaki. ʻUluaki ua ē, vave he toki tuliʻi hake masiʻi ko Fukofuka. ʻEne toki falaka hake pē he tepi. Hiti hono tolu eni ʻoku tau hoko ki ai ʻi he taimi ni. Haʻu ia ngata mai ki he vahe Hahake ua. ʻA ia ko e toko ono ʻoku nau lele ko eni. Tēvita Sinipata, Kesi Taufa, Sininafe Tuʻilautala, Tēvita Filimone, ʻAhoafi Pita, mo Rodrigo Taʻeʻiloa. Ko e toko ono ia ko ena ʻoku nau lele mai ko ena. Hiti hono tolu ena, pea ʻoku toe ʻi ai leva mo e hiti. ʻA ia ʻe ʻova maʻu pē ngaahi hiti he toʻotoʻo mei he fānau. Koeʻuhi ko e leini, koeʻuhi ko e ngaahi hētolo. Fanga tangata pē. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fuʻu lahi ke kakato, ē? Kae kehe ka ko e hiti ena hono tolu. Iop, tuku mai. ʻO, toe false start foki. Siʻi kau tama ko ē nau telinga ongo ʻaupito kau tama ko ē. Kei māʻopoʻopo lelei pē nofo. Toe ʻalu ia ke toe māʻopoʻopo ange ʻa e nofo. ʻI heni kei ʻafua, kei ʻalomālie pē ʻa Teufaiva. Kei fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsor maka. Tuku mai. Haʻu he taimi ni ʻetau hiti hono tolu. Manga fakalaka mai. Nau puna mai ko eni ko e masiʻi ena ko ē mei vahe Hihifo ena ia. ʻOku falaka mai Hahake ni he tafaʻaki ko eni. Hahake ua, Rodrigo Taʻeʻiloa. Aʻu ki he tepi Rodrigo, vahe loto, fika ua. Hanga tau na toki fika tolu hake ʻi loto ʻaupito. Vahe kolo. Kae kehe, ka ko ia, kuo ikuna e masiʻi ko ena ko Rodrigo Taʻeʻiloa mei Hahake ua. Pea fika ua kia Tēvita Sinipata mei vahe loto. Ka ko ʻetau hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata taʻu 10 ʻi he hētolo mita 80. ʻOsi eni pea tau hoko ki he midget mo e junior ʻi he hētolo mita 100 ia. Hiti fakaʻosi, fānau tangata taʻu 10. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ʻoku lele mai hena Viliami Fotu. Viliami Fotu ena mei vahe loto, ʻasi he lele ko eni. Pehē foki kia Paea Lolohea mei Side School, Lisiate Mesui mei vahe loto pē mo ia. ʻA ia ko e vahe loto ena ʻe ua, vahe kolo ʻuluaki ʻe taha, vahe Hihifo ua, pea mo e Side School, pea mo e ongo tama ko ia mei vahe loto, ē. ʻA ia ko e ongo tama ena mei vahe loto, ko Lisiate Mesui, pea mo Viliami Fotu. Side School, ʻoku ʻi ai ʻa Paea Lolohea, ʻikai ke tau ko Paea. ʻIkai ke. ʻOku ʻi ai mo e vahe loto ʻe taha ko Vainli Vailea. Pea ko e vahe kolo ʻoku ʻi ai ʻa Alex Soakai. ʻIkai ke. Ka ko ena, tuku mai he taimi ni toe false start pē. ʻOku ou tui pē ʻe ʻi ai e tokotaha heni ʻe toʻo atu. Pe ko ʻene tuʻo ua, kapau ko ʻene tuʻo ua pē ko e ʻauti ia. Kapau ko e ongo tama kehekehe pē ia, ʻe kei toe pē faingamālie. Kole atu ki he ngaahi vahe, tuku mai homau kau high jump, Kei ʻi ai pē faingamālie. Iop, tuku mai. Haʻu he taimi ni ko e ongo tama eni, Side School ʻenau puna muʻomuʻa mai. Ongo tama ena mei vahe loto. Masiʻi vahe loto ena mei loto. Ka ko Side School pē ena, ʻo, tō masiʻi vahe loto. Kei falaka mai pē Side School mo vahe loto. ʻUluaki ua ia Side School mo vahe loto. Te u laveʻi pe ko Viliami Langi. Mahalo kiate au ko Viliami Langi. ʻA e foʻi hiti ko eni. Kiate au ko Viliami Fotu ena ʻe tō ko ia he hētolo. Ka ko ia ko e meʻapango foki ia ko e tō. Ka ko e faʻahinga lele foki ia ʻoku mahino e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ko e ʻunu atu ko ē he taimi ni, ʻe fetongi leva ʻa e hētolo ia. ʻAlu leva he taimi ni ki he hētolo ukamea mo e papa. ʻA e hētolo anga maheni ko ē ʻoku tau maheni ai ʻi he sipoti. Ko ia ʻe toe fokotuʻutuʻu foʻou leva e ngaahi hētolo ʻi he taimi ni. Ka ko e fasi eni mo e TJ ʻoku poupou mai pē ke tau kau fakataha ai. Kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor, maka ko ia ʻetau feʻauhi sipoti ko eni. Ko ʻetau kau sponsor ʻatautolu ko e sponsor maka. Ko e fakamālō lahi eni kia Toketā Fotu Fisiʻiahi, kia Tofa Vaha. Pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, mālō e poupou. Fakamālō lahi. Fakamālō heni ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e kautaha Five Star Finance. Fakamālō ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Pea ʻoku ʻi ai mo e fakamālō ai kia Siva pea mo ʻIfa. Kia Siva pea mo ʻIfa. Pea mo e Fakatoumafi, ʻa e Fakatoumafi Finance. Pea pehē foki e Fakatoumafi Kava Trading ʻo Veitongo, pea mo e Funga Tufutele mei Mataika. Mālō e poupou mai ki heʻetau sponsor. ʻOku hangē foki ko e lau, ʻoku ʻikai taʻofi. ʻOku ʻikai taʻofi e fie kau mai ki heʻetau sponsor. Pau mou meʻa mai ki heʻetau live stream, tau mou meʻa mai ki heʻetau fakamafola he letiō. Ko ia ia ʻetau fononga ai he ʻaho ni kae pehē foki ki ʻapongipongi. Tau kiʻi afe hake ʻetau TJ kae fokotuʻutuʻu ʻetau hētolo. Mālie. And I get so tired when I have to explain. When you're so far away from me. See, you've been in the sun and I've been in the rain. And you're so far away from me. You're so far away from me. You're so far. Lolotonga tau kei mālōlō ko e talitali ke fokotuʻu e hētolo. ʻI ai pē faingamālie ko eni fakamālō ki he kautaha ko ē naʻa nau tokoni mai sponsor ʻetau feʻauhi sipoti. ʻI he Lei Sign, Pure Fish Spa, PTH, Tonga Health, ANA Retailer, TV pea mo e Letiō Tonga, Letiō 87.5, Broadcom FM Broadcasting Live Stream, Nau Best FB, ʻoku lolotonga live ai ʻetau feʻauhi sipoti. Ko e Youth in Union, NRL, naʻa nau sponsor e falani e kau ʻōfisiale, ko e Princess, Fakatoumafi Finance, pea mo e Tripac. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha ko ia, nau loto lelei, tokoni mai sponsor ʻetau feʻauhi sipoti ʻo e taʻu ni. Mālō. Ko e fakamanatu atu pē, fānau. ʻA ia, ko e tuʻu ia he taimi ni, kei fokotuʻutuʻu ʻetau hētolo. Hētolo mita 100 ʻetau fānau ʻa e midget pea mo e junior. Ka ko e meʻa pē ʻoku mahino he taimi ni, ko e ʻosi pē ko e hētolo, ʻe te tau leleʻi leva pea mo e 400 pea kai hoʻatā leva. ʻA ia mahino ia e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻosi pē ʻetau hētolo, leleʻi e 400, pea kai hoʻatā leva. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor ʻi he poupou pea mo e teke mai mei hena e moʻui lelei ʻetau fānau. Te u fakatapu mo e maka ko Filiʻunga, kau vei tatala ʻa Fonoveili Koula. Ko eni e ʻuluaki ʻofa ke tuputupuʻa, ko e moto ia fai fatongia. ʻApi ko ʻofa moʻoni mo tokaʻanga loto kolo ke mou fanongo ʻi he ʻea ʻo e Mangutala ʻaho. Kuo toe mafingalu fani foʻo e loto, Lusila e folau ʻi he vaha mamaʻo. Seuke, ʻoi Seuke, siʻeku pele, pē te uiui pē. Tevita, Latai Maumi, Nonu Teu, Fefe, ʻe te ke ngalo, naʻa fē te uiui pē. Fānau fefine midget, hiti ʻuluaki. Hiti ʻuluaki. Teuteu atu ai pē ki heʻetau. Hiti ʻuluaki, fānau fefine Mitchell. Teuteu atu ai pē ki heʻetau hiti ʻuluaki. ʻIo, ko e lele ko eni ʻoku leleʻi kātoa pē ia. Tuku mai he taimi ni, ʻa e kau lele kuo ʻosi he toko valu pē ia. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi ko Hihifo. Hihifo ʻuluaki ʻoku ʻuluaki. ʻA ia ko Tatiana Manu ia, he leini 4 ia. Tatiana Manu he leini 4. ʻA ia ko Hihifo ʻuluaki ia. Ko e hiti ʻuluaki ia. Ko e teuteu atu ai pē heni ki heʻetau hiti hono ua. ʻA ia ko e hiti hono ua eni te tau ʻi ai. Ko e hiti ko eni ʻoku, hangē ko e tuʻu ko eni ʻoku lele kakato pē. ʻOku lele heni ʻa Seini Fakahokotau, ko Meleane Fiefia, Emma Palavi, Rose Tapueluelu, Anna Ramsey, Elizabeth Lātū, Luseni Mafileʻo, mo Sosefina Toutaiolepō. ʻOku nau lele kakato pē foʻi timi heni kakato. ʻA e Vahe Kolo ʻuluaki, Kolo ua, Hihifo ʻuluaki, Hihifo ua, Hahake ʻuluaki, Hahake ua, Vahe Loto mo Tonga Side School. Kātoa pē ʻi he lele ko eni. Pea kuo nau ʻunu nautolu ki he mita ʻe 100 ʻo kamata mei ai. ʻA ia ko e hiti ʻe tolu, ē. Hiti ʻuluaki ē, ʻanenai, hiti ua eni. Teuteu ai ki he pio, tuku mai. Haʻu he taimi ni ke nau matamata tatau mai ki he ʻuluaki he tolu, puna mai he taimi ni. ʻŌ, tō ʻa Vahe Kolo. Falaka mai he taimi ni ʻa Vahe Hahake ʻuluaki, Vahe Hahake ua ia. Hahake ua ena ia ko Emma Palavi. ʻI hono tuʻa Vahe Kolo ua, Sosefina Toutaiolepō. Na taʻomi mai he taimi ni ki he tepi. Sosefina, aʻu ki he tepi kei ʻuluaki pē ʻa Emma Palavi. Toki ua atu ʻa Sosefina. Ka ko e lele mālie, ka maumau e tō ko ena ʻa Luseni Mafileʻo. Naʻe mei ai hano faingamālie. Ka ʻoku hiki mai e nima ʻa e fakamaau ʻi loto. Hangē ka tau ʻe fakataʻeʻaongaʻi ʻa Vahe Kolo ua. High jump, ʻa e Midget Boys, kole atu. Naʻe kiʻi kolosi leini ʻa Vahe Kolo ua, ē. Koeʻuhi foki he naʻe tō ʻa Vahe Kolo ʻuluaki he leini 7. Pea kolosi hake ʻa Vahe Kolo ua ia mei he leini 8, ʻo lele ia he leini ko ia. Ka ʻoku taʻefakalao foki ia. Ngalingali ʻe mole pē ʻenau faingamālie ai. Ka ʻoku mahino pē ʻuluaki ia. ʻO Emma Palavi ko ē mei Hahake ua. Ko ia naʻe ʻuluaki, ē. Kae kehe, hiti fakaʻosi e fānau fefine Midget. Lele heni ʻa Tangimausia Sili, Sulieti Sitapa, ʻOfa Sikuea, ko Kasalina Kolotau, ʻAmelia Fusituʻa, ʻAkapei Pouono, mo Seluvaia Maile. Seluvaia Maile naʻe Hahake ua ʻoku ʻi tuʻa. ʻE lanu maluni. Leini ʻuluaki ko Tonga Side School ia. Ko Tangimausia ia. Sulieti Sitapa pē mei Vahe Loto he leini 2. Ka ko eni, ko ʻetau hiti fakaʻosi eni ʻa e hētolo ko ia. Pea tau hoko ki heʻetau fānau tangata. Pea tau hoko leva ki he 300 mo e 400. Pea houa maʻu meʻatokoni hoʻatā leva. Teuteu, ʻosi fakaʻilonga hinehina mai e sāta. Toe atu pē ʻetau tepi, fakaʻilonga hinehina e tepi, kei kulokula pē, kei fakamāʻopoʻopo pē. Koeʻuhi foki he naʻe toe holoki hifo nai ʻa e fakataʻeʻaonga ia heni. Tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Hiti fakaʻosi e Midget Girls. Hiti fakaʻosi. ʻIo, tuku mai. Haʻu hangatonu kotoa pē. ʻAsi mai he taimi ni ʻuluaki hētolo, puna mai. Nau kei matamata tatau mai ko vave pute ʻasi ʻa Hahake. ʻAkapei Pouono, Hahake. Pea mo Vahe Kolo ʻuluaki, ko ʻOfa Sikuea. ʻOfa Sikuea, Hahake pea mo Vahe Kolo. Na taʻomi mai he taimi ni ki he tepi. ʻO aʻu mai ki he tepi ʻuluaki pea Sikuea. Toki ua atu kia Pouono. ʻUluaki pea Vahe Kolo ʻuluaki, ʻOfa Sikuea. Pea ua hake pē hono tafaʻaki ʻa ʻAkapei Pouono ʻo Hahake ʻuluaki ai pē. ʻE kehe ka ko e Meimei matatatau, fetaʻotaʻomi mālie mai pē ʻa e anga ko ē ʻena lele. Ko e junior, fānau fefine junior, te tau hoko atu ki ai, heʻenau foʻi hiti ʻe tolu, hiti ʻe tolu e fānau fefine junior. Ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku nau faofao mai ko eni. Lele ai ʻa Chelsea Poafa, ko Lani Manu, ko Safila Safi, Peviline Lapota, Mele Sekona, Mele Pōmana, ʻAloʻofa Fehoko, pea mo Teisa Fuko. Nau meimei lele kotoa pē foki e ngaahi, ʻa e ngaahi vahe heni. Talitali atu e kau mētēniti taliui. Kau leleʻi kakato mai pē foʻi leine valu. ʻE ʻuhinga pē foki hono toʻotoʻo nai e leini ko ē kau leka iiki he mita 80, koeʻuhi ko ʻenau hētolo, hētolo makehe pē ia. Ka naʻe kiʻi nounou fakahētolo. Hiti ʻuluaki, fānau fefine junior. Teuteu atu ke tuku mai ʻetau fānau fefine junior. Ko ena ko nautolu ena Kulokula ena ko Hihifo Ua. Vahe Kolo ʻuluaki, Hahake ʻuluaki, Vahe Kolo Ua ena ʻi Lanipulu. Teuteu ai pē. Leini ʻuluaki ʻi loto ko Vahe Loto. Hoko atu ai pē ai ʻa, naʻa tau hoko atu ʻa Vahe Hahake Ua ia. Pea toki hoko atu ʻa Side School. Pea toki hoko atu ai ʻa Hihifo ʻuluaki mo Hihifo Ua. Tuku mai taimi ni. ʻUluaki hētolo ena puna mai. Nau meimei matamata tatau mai pē kamata ke kiʻi tomo hake ʻi loto he taimi ni ʻa Vahe Loto. Chelsea Poafa mei Vahe Loto. ʻI hono tuʻa pē, ʻi tuʻa mai he leini tuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa Vahe Kolo Ua, Teisa Fuko. Teisa Fuko mo Chelsea. ʻI loto pē Side School, ka ko ʻuluaki pē ʻa Vahe Loto, Side School, Vahe Kolo Ua. Chelsea Poafa mei Vahe Loto. ʻA e foʻi lele ko ia. Ua atu ki ai ʻa Lani Manu mei Side School, tolu atu ki ai ʻa Teisa Fuko mei Vahe Kolo Ua. Hiti hono ua e fānau fefine junior. Lele heni ʻa Sustina Vanisi, ko Vailea Lolohea, Tae Tuʻalau, Manase Moʻui, ko Tiana Vehikite, Maliana Maʻafu mo Ngū ʻAtuʻa Teisi. Ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. ʻA ia ʻoku vakai foki ko e fitu pē ʻoku lele heni. Ko ena ko Vahe Kolo Ua, Vahe Hahake ʻuluaki, Hihifo Ua, ko Vahe Kolo ʻuluaki, ko Hahake Ua, pea ko e lanu mata foki ia, ko Hihifo ʻuluaki ia. ʻIo, tuku mai he taimi ni, nau haʻu matamata tatau pē. Puna mai he taimi ni, Vahe Kolo, Vahe Kolo ena ʻoku taki mai fakataha pē mo Vahe Hahake. Vahe Kolo mo Vahe Hahake ena ʻoku na taʻomi mai pē he taimi ni. ʻIo, haʻu mai ki he hētolo fakaʻosi kei taki mai pē ʻa Vahe Kolo ʻuluaki, ʻa Moʻui. Haʻu mai ki he taimi Vahe Kolo, Vahe Hahake, pea mo Vahe Hihifo. Kau fakafofonga ko ia e puna māʻolunga e Midget Boys. Hanga te au ni kakato e ʻū vahe, feituʻu ʻoku fai ai e Ko ia, ko e lele foʻi lele ko ia ko Manase Moʻui, ko e ʻuluaki ia ʻi he foʻi lova ko ena naʻe tokosiʻi. Kae kehe, ko ʻetau ʻunu atu ʻatautolu ko eni, ko e hiti fakaʻosi eni ia. Ko ʻetau hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau fefine junior. Hiti fakaʻosi eni junior, ko ia ʻoku tau aʻu mai ko ē ki ai he taimi ni. Pea ko e teuteu ai ke kamata mai, ʻa ia ʻoku vakai ko eni ki heʻetau lisi ko Manuna Fanua, ko Milika Taufa, Touʻanga Fakasiʻeiki, ko Hatasa Pulu mo Malia Loloa. Hiti fakaʻosi, fānau fefine, Vahe Kolo ʻuluaki ia. Hiti fakaʻosi, ʻElisapeta Tuʻipulotu. Ko Vahe Kolo ʻuluaki ia. ʻElisapeta Tuʻipulotu. ʻAi ke nau tuku mai he taimi ni. Haʻu, puna mai he taimi ni ʻuluaki hētolo. Nau kei matamata tatau mai. ʻAsa Vahe Kolo Ua ia. ʻO Manuna Fanua. Manuna Fanua ena ia. Mei Vahe Kolo Ua kuo ʻosi fakalaka mai. Hihifo Ua ena. ʻOku fika ua hake pē ki ai hono tuʻa. Ka ʻoku nau aʻu atu ki he tepi he taimi ni. Vahekolo 2, Hihifo 2. Kae kehe. Ko ia, ko e foʻi lele ko ia ʻa Manu Nafanua mei Vahekolo 2. Ikuna atu e foʻi lele ko ia. Teuteu atu ki heʻetau fānau tangata. ʻA ia ʻoku toe pē foʻi ʻiveni ko eni ʻe ua ko eni, ʻi heni, ʻi he hētolo. Ka kuo ʻosi eni pea toe leva ʻetau 300 mo e 400. ʻA ia ko e 300 foki ia ki he taʻu 9, 10. Pea 400 leva ki he Midget Junior. Teuteu atu ki ai, lele heni ʻa Taniela Tongaʻuiha, Simione Falekaono, Filipe ʻAholomu, Mofini Paunga, Viliami Poʻese, Vilingia Lavaka, ʻAisake Leti, pea mo ʻEmosi Moala. Tuku mai he taimi ni e kau lele. ʻIo. Nau matamata tatau mai pē he ʻuluaki hētolo. Vave ʻaupito e ʻasi ko ē ʻi tuʻa, Hihifo 2. ʻEmosi Moala, Hihifo 2. Kae kehe ka kuo ʻosi hiki nima he taimi ni e vaheloto ia. Vilingia Lavaka. Vilingia Lavaka. ʻEmosi Moala. ʻEmosi Moala ʻene fakalaka. Hihifo. ʻIo. Hihifo. ʻOua. Kiʻi māmālie lelei hake pē ʻa ʻEmosi Moala ia ʻo vahe Hihifo 2. Ka kuo ʻosi hiki nima foki ʻa Vilingia ia ʻi vaheloto. ʻE, ka ko ia, ʻuluaki ai ʻa ʻEmosi Moala ia, Hihifo 2, toki ua Vilingia Lavaka mei vaheloto. Ka ko e hiti ʻuluaki pē ia. Tau teuteu atu tautolu ki he hiti hono ua. Lele mai heni ko Sione Tufui, ko Fīnau Failoatuʻu. ʻOku ʻi ai ʻa Siosifa Tupou, Taniela Teuteukihelotu, Samisoni Kaivelata, Tēvita Tangimana, Sione Hafoka, pea mo Sepesiano Langi. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e lele ko eni ka ʻoku ou vakai atu ki ai. Hangehangē ʻoku ngata pē ena ʻi Hahake 2 ʻa e foʻi leini ko ena. Kae kehe, teuteu ke nau tuku mai. Haʻu. Matamata tatau mai pē ki he ʻuluaki hētolo he taimi ni, nau puna mai. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi loto hena ʻa Vahekolo 2, Fīnau Failoatuʻu, Fīnau Failoatuʻu. ʻI hono tafaʻaki pē ko Hahake, Siosifa Tupou, Siosifa Tupou mo Failoatuʻu. Na lele atu he taimi ni ʻo aʻu ki he tepi. ʻUluaki atu he taimi ni Failoatuʻu, pea mo Siosifa Tupou. ʻIo. Ko e ʻuluaki ua ia. Fīnau Failoatuʻu ʻo Vahekolo 2, pea mo Siosifa Tupou ʻo Vahe. Hahake. Naʻe tau ko Hahake ʻuluaki ʻo. ʻIkai, Hihifo 2 ai pē. ʻIkai ke. ʻUnu atu tautolu, ko e meʻa pē ʻoku mahino he taimi ni ko Fīnau Failoatuʻu ia. ʻEne ikuna foʻi hiti ko ia. Tau hoko atu ki he hiti hono tolu. ʻOku lele mai heni ʻa Benedict Lasalo, ko Punou Vaea Tangitau, Sanaʻila Kaufusi. Haʻu ai pea mo Malie Popaunga, Stephen Fakena, Similai Fīnau, Sione Kalapa. Nau tuku mai taimi ni ʻi tuʻa, Songasai School ʻi tuʻa. Kae kehe ʻoku tuʻa ʻaupito pē Songasai School ia ko e masiʻi ia ko ē mei leini 8. Ko Hihifo ia. Nau aʻu atu he taimi ni ki he tepi, Hihifo. Naʻe toki fihi atu ai e toenga. ʻA ia ko Hihifo 2 ia. Naʻa ne ikuna ko ē foʻi lele ko ia. ʻOku ʻikai ke faʻa tatau maʻu pē ʻetau lisi pea mo e kau lele ʻi heʻene tuʻu. Ka ko e, naʻe Hihifo 2 naʻe lele ʻanenai ko Tēvita Tangimana ia ʻi he leini ko ia ʻi he hiti hono ua. Ka kapau naʻe lele ai. ʻIkai ke. Ko ʻene tuʻu ʻana ia, kuo lava atu ʻa e fānau tangata Mitseti ia, ko e Junior eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Hiti ʻe tolu, hiti ʻuluaki eni. Lele mai ai ʻa Talanoa Tuʻitavuki, ko Edward Fotukava, Sioeli Veatupu, Steven Havili, Leli Faʻavae, Siosaia Setefano, Ula Mohenoa, mo ʻIsileli Kaivelata. Teuteu. Lelei kakato mai pē foʻi leini kātoa. Kiʻi false start. Hangē kiate au ko e masiʻi eni ko ʻIsileli Kaivelata. Masiʻi eni naʻe fakaaoao mai ʻanenai heʻenau lele mita ʻe 200. Teuteu ko ia, tuku mai. Haʻu he taimi ni, hangatonu mai. Puna vahe ʻuluaki e tolo he taimi ni. ʻAsi mai muʻa ʻa Hahake. Vahe kolo ua ena ia. Sosaia Setefano. Sosaia Setefano. Mei vahe kolo ua. Mavahe ʻaupito, ʻaupito ia. Mei he toenga ko ia ʻo e kau lele. Ko e fika ua mai Hahake ʻuluaki. Hangē kiate au ko Sioeli Veatupu ia mei Hahake ʻuluaki. Ka ko e masiʻi ko ena ko Sosaia Setefano. Mavahe ʻaupito, ʻaupito ia ʻi he foʻi hētolo ko eni. Ngalingali ko e hingoa ena ʻe ʻasi ia ʻi he sipoti fakakolisi. Toho mo e kau leka toloa mo e kau leka tele, ē? Mo e kau leka tokahai, ē, mālie. Mou fanongo mai pē ki ai e kau junior ko ena e ngaahi kolisi. Ko e ngaahi hingoa ena ʻe ʻasi atu pē. Kae kehe, ʻunu atu ʻetau hiti hono ua. Lele mai ʻa Kalikau Lavalu, Liston Tatafu, Paula Liu, Sefanaia Ras, Lisiate Kofe, Uikelotu Felila, Seletini Mafi, pea mo David Kulikefu. Haʻu hangatonu he taimi ni kau tama. Vahe kolo ua ena ʻoku toe taki mai pē mo ia he taimi ni. Ko Lisiate Kofe. Lisiate Kofe mei vahe kolo ua. Kei taki atu he taimi ni. ʻAlu atu ki he tepi. ʻAlu atu, ʻuluaki atu ai pē ʻa vahe kolo ua. Toki ua atu ʻa vahe loto. Tō atu. Ko e ongo foʻi vahe kolo ena ʻe ua. ʻE ua. Vahe kolo ua ʻe ua, ē? ʻA ia ko Lisiate Kofe ena. Pea ko Setefano Sosaia ʻanenai. Ka ko e foʻi lele ko eni naʻe ua kia Sefanaia Ras ʻo vahe loto. Mālie ʻaupito e ongo tama ko eni. Ongo tama vahe kolo ko eni. Pe fēfē ʻenau hētolo he fainolo ʻapongipongi. Mahino pē naʻe mavahe ʻaupito pē foʻi lele ʻanenai, toe kiʻi mavahe pē mo e masiʻi ko eni. Kau tau hanga atu ki he hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi eni, pea ko e hētolo fakaʻosi eni ʻo e ʻiveni e hētolo. Lele heni ʻa Charlie Taufa, Sione Lampeti, Sione Manuhaʻapai, Kaleo ʻAfa, Visesio Tongia, Fatu Foʻou Tauvaka, pea mo ʻEvangelio Paongo. ʻIo, ko ia, ko nautolu ena ʻoku lele mai ko eni. Ko ʻEvangelio Paongo ena ʻoku ʻavatu ki he leine ua, kātaki leine tolu. Pea ko ui, ko u tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa vahe kolo ʻuluaki ai, ē? ʻA Sione Manuhaʻapai. ʻOku monoʻi atu ki ai ʻEvangelio. Kae kehe, tuku mai he taimi ni ʻenau lele mai. Matamata tatau mai pē ʻenau puna mai. ʻAsi mai masiʻi vahe hahake ia. Visesio Tongia. Visesio Tongia hono tafaʻaki pē. Ka ko vahe kolo ua ia. Ko Paongo ia. Paongo ena. Falaka ki he taimi ni Paongo. Aʻu atu taimi ni ke nau lele ki he tepi. ʻUluaki atu ʻa Paongo, toki ua atu ki ai ʻa Tongia. Mālie ʻaupito. ʻA e foʻi lele masiʻi ko ena ko, ʻa e ko e foʻi hiti kātoa ʻe tolu ko eni. Maʻu kātoa pē he kau tama vahe kolo ua. Hiti ʻuluaki ko Sosaia Setefano, vahe kolo ua. Hiti hono ua, maʻu ʻe Lisiate Kofe, vahe kolo ua. Hiti hono tolu eni, toe maʻu pē mo ia ʻe ʻEvangelio Paongo, vahe kolo ua. ʻA ia ko e kau tama ko eni ko hai ʻa nautolu ʻe ʻuluaki ua tolu ʻapongipongi, ē? Mālie ʻaupito e anga ʻenau hanga atu ki ai. Ka ko eni kuo fakahoko mai he taimi ni ia mei he kau ʻōfisiolo. ʻI hū mai lanisi ai leva he taimi ni, ē? Hū mai leva kaihoatā he taimi ni, ko ia, ʻi heʻene pehē, fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor. Fakamālō atu kia Tofavaha pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō atu ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Fakamālō atu kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance Company Limited. Fakamālō atu ki he kautaha ko ia ʻa e Veihala leva. Ko e poupou mai ki heʻetau fakamafola ʻa e Harmony Enterprises. ʻIa, toe fakamālō ai pē foki ki he Fakatoumafi Finance mo e Fakatoumafi Kava Trading. Mālō e poupou mai ki heʻetau sponsor. Houa maʻu mei he tokoni hoʻatā. Tō ha mana mei langi, mālie, tau foki atu hē ki Vikilani, ʻa ʻetau ngaahi pōpoaki fakavavevave, ʻe tuku atu he taimi ni ʻe lolotonga e houa maʻu mei he tokoni hoʻatā, tau toki foki mai ʻanai. Ko e ʻanai ko e 300, 400, ko e mita 100, pea mo e lele fuka mita 100, fakaʻosi ʻaki ia ʻa e ʻaho ni ngaahi hiti kotoa. Hūmeʻa. Ko e kātaki ʻo takitaha foki ki hono nofoʻanga, maʻu ʻaki meʻa tokoni hoʻatā. Lafu e tafaʻaki ʻo mami na ke mole. Kai e meʻakai, ka ʻosi lava tau tuku ʻo koto. Mālō ʻetau ʻōfisiale, mālō ʻetau ngāue. Ko eni ʻoku tala mai ke mou fakataha pē ki he tēniti mushroom ʻo talitali mei ai. Toki tufotufa atu ʻetau kiʻi meʻakai ki ai. Taimi tatau pē, ʻoatu e fakamālō ko eni ki he ngaahi kautaha ko eni, naʻa nau loto māʻulalo, nau tokoni fakapaʻanga mai ki heʻetau feʻauhi sipoti ʻo e ʻaho ni, ko e Leisai, ko e Bill Fish Bar, ko e PTH, Tonga Health, ANA Retailer, TV pea mo e Letiō Tonga, Letiō 87.5, Youth Union, NRL, Contrast, Fakatoumafi Finance pea mo e Tripac. Fakamālō atu kimoutolu mo e tuʻu tafaʻaki, tali e ngaahi fakataki naʻe fai atu. Ko e ngaahi tokoni kuo mou fai ki he sipoti ʻo e taʻu ko eni. Every time you tell me, say you don't think I can be called your Mr. Perfect man. Make I no lie, it breaks me down when I think I can be with you and you're not mine. Oh, you're not mine. All of my guys are all over you. See them. ʻOsi 20 pē mei he 1 ko ʻetau hoko atu ia, tau feʻauhi. If you smile for Lavikola Production. Secure. When we get into the music. Selector, drop it. meʻalele ko e C24620. Fakaʻuli ʻo e meʻalele C24620. Ko e kole mai mei he ongo kiʻi mātuʻa ko ē ke toʻo ange muʻa e meʻalele ka na ʻalu ki honau ʻapi. Kapau ʻoku kei heni ka ke fakamolemole ka ke lava atu ʻo kiʻi fakatātā ange ʻo e meʻalele kae siʻi fononga atu e ongo mātuʻa ko ē ki honau ʻapi. C24620. Kātaki e fānau ko ē ʻoku puna he fuʻu fakamolū puna māʻolunga. Ko e faiako ko ena kuo ofi atu ai ʻo kātaki ʻo tuli atu e fānau ko ena mei ena maumau. Ko e faiako ena mei Hahake ena. Tuli atu ai leva e fānau ko ena. Tuʻutuʻu pē ai ʻo taʻotaʻofi atu e kau leka. Fakahiʻo mai ha finemui he siti mei ʻOkalani. Foʻi sutsuki, foʻi mingi, foʻi sitokeniki. Lea heheu, lea fakatonga, ʻo tau pehē ko e pisikoa. Mo ualeti mo e halasini, tā ko e naiki mo taʻu mai. ʻOua te ke tui ko fineʻeiki, te ke mali pālangi. ʻIkai te ke ʻilo ʻa e iesi, mo e halo kutu mōningi. Mālō, mālō, kau faiako Sunday School. ʻEi, mau ʻilo pē te mau tuʻu mei fē, mālō ia ko e meʻakai. Ko e fakatokanga ki he finemātuʻa, ke tuʻu muʻa ʻa e sio māʻolunga, naʻa ʻohovale, ē, ē. Ko hoʻo nofo ʻa hoʻo kiʻi pele. Ka ke foki mai mei muli, takai holo fevale loi. Nofo fale ko e puke, tā ko ē ko e langatete. Pea tala atu ʻe ho faʻē, ʻoiauē naʻa ke mate. Pea fakaʻatā ʻoku ngali kehe, hangehangē ko e pēpē. Ko e fuʻu fetuku ʻoku faʻa haʻu, kuo ʻi ai e fānau. Ko e heka tekisi mo e fetuku silini, ʻoku hangē ha mosimosi. Fetuku sōsisi ʻi he pongipongi, efiafi kui ʻi pipi. Pea tō ai hoʻo fineʻeiki ʻi he toutou kai lelei. ʻOku ke sio lalo kiate au, ko ʻeku pea mo e lomu. Tuku au, ʻoku pau, ko e lahi taha he fānau. Tapi tukuhau kuo maau, he kuava mo e pupu. Mālō, mālō, kole atu, ngaahi vahe, tuku mai leva mo e kau fakafofonga, mita 300, mita 400, kau ʻōfisiale, nau talitali atu e tēniti taliui. Kole atu ki he ngaahi vahe, tuku mai mo e kau fakafofonga, mita 300, mita 400, ki he tēniti taliui. Mālō. Fakamanatu atu pē ʻetau veve, kau faiako. Mo e ngaahi tēniti kuo fokotuʻu pē ngaahi foʻi pini. Kātaki ʻo tokoni atu ke faʻo ki ai ʻetau veve. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. God knows. God knows. Ko e kole ko eni ke fakaʻuli e kā ko C24-620. Fakamolemole ko e toe ʻoatu pē kole ko eni. Fakatātā ange muʻa ʻo kiʻi meʻalele kae ʻalu ko e mātuʻa ko eni. C24-620. Ko e tuʻu pē ʻoku kei ʻi heni ka ʻoku mahuʻinga e kole ko eni. C24-620. I can't get over the way you love me like you do, but I have to be sure when I walk out the door. Oh, how I want to be free, baby. Oh, how I want to be free. Oh, how I want to break free. kotoa ko homou ngaahi nofoʻanga kae teuteu ke hoko atu ʻetau feʻauhi. Fānau ko eni loto malaʻe, fānau ko eni track, mou kātaki ʻo foki atu ki homou ngaahi nofoʻanga. Fakatātā ange kae teuteu ke kamata ʻetau feʻauhi. Hangē pē ko ena ʻe toutou ui atu, kau fakafofonga, tau 10, lele mita 300, tangata mo fefine, tatau pē pea mo e lele mita 400, ʻa e midget pea mo e junior. Tuku mai leva kinautolu ki he tēniti mustering, ka tau kamata, ka tau hoko atu. Fānau ko eni ʻoku kei lele holo he track, foki ki homou ngaahi nofoʻanga, ʻikai ke te fiemaʻu ke te ʻasi holo ai. I want to flex my love. I want to bless. And I want to carry my love away to a place she loves. Foki leva ki homou ngaahi nofoʻanga, ka tau hoko atu. And I want to carry my love away to a place she loves. Fānau ko eni ʻoku kei lele holo he track, fai mo mou ʻalu ki homou nofoʻanga. By the end of the night, enter bathroom fresh up. I want to flex my love. I want to press. And I want to carry my love. ʻOsi maau ʻa Hahake, ua ia ki he tēniti. Hahake ua pē eni kuo ʻosi ʻi he tēniti. Kātaki ngaahi vahe ko ē pea mou tuku mai, ko e tuai pē ʻoku tau tuku meia moutolu. This your bestie, Danny bro, Danny bro, Danny bro. You don't want to find my trouble. Enter bathroom, fresh up. Now me you come to when your heart break. Heartbreak, push and shit, heartbreak. Now me they buy dinner for your man, then. Enter bathroom, fresh up. I want to flex my love. And I want to carry my love away to a place she loves. Fānau ko eni kei takai holo loto malaʻe, fai mo ke ʻalu ki ho nofoʻanga. Mou ʻi ai. Fakatātā ki loto malaʻe pea mo e track ke hoko atu ʻetau feʻauhi. Hahake ua pē eni kuo ʻosi ʻi he tēniti. Kole atu kau pule sipoti, mou tuku mai ka tau hoko atu. Naʻa tō ha ʻuha. By the end of the night, enter bathroom, fresh up. Mālō. ʻOku ou kiʻi kole eni taha, fakamolemole pē fakakole. C2149. ʻI meʻalele ko ia, kātaki fakaʻuli e meʻalele ko e C2149. Ko e toe kole mo eni taha, fakavavevave pē pea mo ia. Ke fakatātā ange ʻo kiʻi meʻalele kae siʻi foki atu e ongo mātuʻa ko eni. Kapau ʻoku kei heni, C2149. Mālō. Mahaki ʻuluaki, Hihifo ua, Hihifo ʻuluaki. Vahekolo ua, Tonga Side School. Moutolu teʻeki ke mou aʻu ki he tēniti mastery. Fiemaʻu ke fai mo mou ʻalu ki ai ka tau kamata. Hihifo ua, ʻoku tali atu ʻa e tēniti kia moutolu. Hihifo ua, Tonga Side School. Mou kātaki mai, ʻoku tali atu e tēniti kia moutolu ka tau hoko atu. Hihifo ʻuluaki, Hihifo ua, Tonga Side School. Vave. Hihifo ʻuluaki. Tonga Side School. Kole pē ke tau kei kau fakataha atu ai pē ʻi he fakamafola hangatonu ko ia ʻo e ʻaho ni. Kei māfana e fiefia, kei māfana e feohi ʻa e fānau ko eni e ngaahi ako lotoloto ʻa Tongatapu ʻi he ʻaho ni, ʻi he feʻauhi sipoti e ngaahi ako lotoloto ʻa e Puleʻanga ʻo Tongatapu. ʻA ia ʻoku tau lolotonga ʻi ai he ʻaho ʻuluaki eni, pea kuo tau fononga mai he houa pongipongi ʻo e ʻaho, pea ko eni kuo tau aʻu eni ki he kamata e houa efiafi ʻo e ʻaho ʻuluaki ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai e fakatauange pē ʻoku tau ʻinasi kotoa pē ʻi he fakamafola ko eni, fakafou ʻi he lea mo e ʻata ʻa e Letiō 87.5 FM, pehē foki he tau live stream he Facebook ʻa e Broadcom FM. ʻA e Broadcom FM, ke tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō ki heʻetau ngaahi kau sponsor ʻoku nau lototō kae poupou mai ki heʻetau fakamafola ʻo e ʻaho. Fakamālōʻia ai pē foki heni ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA. Fakamālō ki he CEO, kia Toketā Fotu Fisiʻiahi. Pehē foki ki he tokoni e CEO ko ʻAmusia ʻEa, pea mo ʻetau vaʻa sipoti, ʻOnetoto ʻAnisi pea mo ʻetau vaʻa sipoti. Poupou atu ai pē ki he ngaahi fatongia ko ia ʻo e tokoni ki he sipoti. Ko e fakamālō lahi eni ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. ʻŌfisi e Talafekau Lahi, poupou ki he ngaahi teke ʻo e moʻui lelei, pea mo e sipoti fakalūkufua ʻi hotau fonua ni. Fakamālō maʻu pē kia Semisi Sika, pea mo e Five Star Finance, ʻi he mei Haveluloto, ko e poupou ʻaupito ki heʻetau ngaahi fakamafola. ʻI ai e fakamālō. Pehē foki e fakaʻau atu e fakamālō ki he Harmony Enterprises ki Halaleva. Kautaha eni ʻoku nau fakahoko e feʻaveʻaki koloa ʻa e wholesaler ʻi Halaleva, fakamālō atu ki he poupou mai. ʻI ai e fakamālō lahi eni kia ʻIfa, pea mo Siva, pea mo e Fakatoumafi. Pehē foki ki he 87.5, lolotonga live atu ki he Broadcom Broadcasting live stream, ʻa e 87.5 ʻetau sipoti. Ko ia, ko e fakamālō ki he Fakatoumafi Finance, pea mo e Fakatoumafi Kava Trading, mālō e poupou mai ʻetau fakamafola. Fakafou ʻi he lea mo e ʻata, pea pehē foki he kōmiti ko eni e sipoti, e ngaahi ako, e ngaahi ako lotoloto. ʻE fakamālō lahi ai he ngaahi fengāueʻaki kotoa pē kuo tau kau fakataha, koeʻuhi ke faingamālie ʻa ʻetau fakamafola. Fanongo maʻu mai pē ki heʻetau ongo MC, ʻi ai e fakamālō koeʻuhi ke tau fepoupouʻaki ai, ʻia Sakalia ʻAtaʻata pehē foki ʻia Sosaia Tone. Pea mo ʻetau ongo MC ʻoku ou ongona maʻu pē hona leʻo heni ʻi heʻetau fakamafola. ʻE ongona foki he vaʻa ko ia e ngaahi lautohi ʻa e Potungāue Ako. Poupou kotoa pē ʻi he talēniti ko ia ʻo ʻetau longaʻi fānau ʻi he malaʻe ko ia ʻo e sipoti. Ko e tuku ha taimi ni Teufaiva ʻi he houa ni ʻoku kei malumalu ʻa Teufaiva. Ka ʻoku kei ʻalomālie pē. Kei ʻalomālie, kei malumalu lelei pē ʻa Teufaiva. Pea ʻoku kei tuʻu faingamālie pē ʻi he anga ko ia ʻetau fakakakato atu ai pē ʻaho ʻuluaki he ʻaho ni. Pea mo e ngaahi ʻiveni ko ē ʻoku kei toe mai. Hangē ko ia ko hono fakaongo atu, ko ʻene tuʻu hake ko eni, ʻe kamata ʻaki ʻa e lele mita ʻe, ʻa ia ko e tuʻu hake ko eni, te tau hoko atu leva tautolu ia ki he lele mita ʻe 300. Lele mita ʻe 300 ki heʻetau fānau taʻu 10. ʻA ia ko e mita ʻe 300 ko e taʻu 10 pē. ʻIkai ke kau ki ai e taʻu 9. ʻA ia ko e taʻu 10 tangata, taʻu 10 fefine. Nau mita ʻe 300 kinautolu ia. Pea hoko atu ai pē ki he mita ʻe 400. Ko ʻetau fānau midget pea mo junior. Tatau pē tangata mo fefine. Pea ka hili ia te tau hoko atu leva ki he ngaahi hiti ko ia ʻo e lele mita ʻe 100. ʻA ia ʻoku kau kātoa ki ai taʻu 9, taʻu 10, midget pea mo junior. Pea tau toe tātuku ʻaki leva e lele fuka motumotu. ʻA ia ʻoku nau toe kau kātoa pē ki ai taʻu 9, taʻu 10, midget pea mo junior, ʻo tatau pē tangata mo fafine. ʻI he fakaʻosi ʻa e ngaahi feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻe fai e lea fakamālō meia Saia Tone ai pē, ka ko e tokoni sea ia ʻo e kōmiti sipoti ko eni, ʻa e kōmiti ko eni ʻoku nau fakalele e sipoti ko eni. Pea toki mātuku atu leva ʻetau fānau, maʻu ha mālōlō lelei, teuteu ai ke toe liu ʻapongipongi mo hono ngaahi mālie, he ʻe toe mālie ange foki ʻapongipongi ia. Hangē ko ia ko ʻetau vakai, kamata ʻaki pē ia ʻapongipongi e mita 800. ʻA ia ko e mita 800, ko e midget pē ia mo junior. Hoko atu leva mei ai, ko e fainolo pē ia. ʻA ia ko e mita 800 ia, ko e fainolo pē ia ʻapongipongi. Hoko atu leva mei ai ki he fainolo mita 200, fainolo hētolo, ʻa ia ko e mita 80 mo e mita 100, fainolo mita 400, fainolo mita 100, pea tātuku ʻaki leva ʻa e fainolo ʻo e lele fuka motumotu ki ʻapongipongi kotoa ia, pea ka hili ia, ʻe toki foaki fakalūkufua ai pē ʻa e ngaahi mētali, toki fakakakato ai mo e ngaahi foaki pale, pea mo e kātoanga tuku ko ia ʻo e sipoti. Sipoti ko eni hono ʻuluaki, ko e sipoti hono ʻuluaki eni ʻo e ngaahi ako lotoloto ʻa e Puleʻanga ʻo Tongatapu. Tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Pongipongi pea mo e efiafi mai ko eni ke tau fononga mo ia. Mita ʻe 300, sitāta mai mei he tuliki ko ia ʻe Tonga Hahake. Sitāta mai mei he tuliki ʻe Tonga Hahake, ko e mita ʻe 300 ia. Ko ʻetau fānau taʻu 10 pē eni ʻoku ʻi ai. Te nau lele he foʻi lele ko eni, ko e ʻoku ʻi ai e fānau fefine, ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe tolu, ko e fānau tangata, ʻoku ʻi ai mo e foʻi hiti ai ʻe tolu, pea tau hoko mai leva ki he 400 ʻa e midget pea mo e junior. Ka ko ʻenau hiti ʻuluaki ena e fānau fefine, taʻu 9. ʻOku ou vakai he foʻi lele mei ai ʻa ʻAna Tauʻaika, ko ʻAioema Vaka, Nita Longopoa, Tupou Kuki, ko Susana Malolo, ko Lavinia Langaʻoi, ʻAlilia Makasini, pea mo Siale Moevaka, Siale Moavaka. Ko ia, kātaki. Ko Siale Moavuka. Ko e kau lele ia ʻi he hiti ko eni. Lanu mata ko ena ko Hihifo ʻuluaki ia. Mou meʻa mai heʻetau live streaming. Lanu kulei ko ena ko Hahake ʻuluaki ia. Ē, tau toki ʻunu leva mei ai. ʻA ia ko Hahake ʻuluaki ia. Haʻu ai pē ʻo aʻu ki tuʻa ko Hahake ua ia. ʻI he tuʻu ko ia ʻi he taimi ni. Hiti ʻuluaki, mita ʻe 300, ʻa ʻetau fānau fefine taʻu 9. Kau teki. Mālō pē fakaʻilonga mai. Mita ʻe 300. Naʻa kuo ifi e ngaahi meʻa ifi, maau mai e starter. Kei kulokula tetepi, ʻoku pau ke fua mo e ngaahi tuliki malaʻe. Maau hake tafaʻaki mita 200, maau mai mo e tafaʻaki mita 100. Toe pē eni e starter ke maau mai. Lele tesi, fānau fefine taʻu 10, mita 300. ʻOku ʻi ai pē hono ngaahi fakalea kehekehe pē ʻo e hiti. Ko e hiti, ko e preliminary, ko e lele tesi, ko e ngaahi fakalea kotoa pē ia. Ka ʻoku ʻuhinga pē ia, ko ʻenau sivi, ko ʻenau lele sivi. Ē, ka ko eni tuku mai taimi ni. Kātaki toe false starter. Ko eni te nau toe foki, ke toe kamata foʻou mai. Nau toe foki ke kamata foʻou mai ʻa e starter, naʻe ʻi ai e false starter. Tuku mai taimi ni, ʻopa, haʻu e kau lele taimi kei taki pē ʻi muʻa ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa ʻaupito ko Hihifo ua ia. Hihifo ua hoko atu ʻa Hahake ʻuluaki, Vahekolo ena. Vave ʻaupito tuli loto mālie ʻa Vahekolo ua ko ʻAioema Vaka. ʻAioema Vaka ena kuo fakalaka mai he 150 he taimi ni. Toe pē ʻa e Hihifo ua ʻi tuʻa, ʻa ia ʻoku lele mei ai ʻi he Hihifo ua. Aʻu ki hangatonu mai ʻosi, aʻu fakalaka ʻaupito mai ʻa ʻAioema Vaka ia ʻo Vahekolo ua. Vave ʻaupito mo e toe tulituli mai ʻa Vaheloto. Vaheloto ena ko Nita Longopoa, Nita Longopoa. Haʻu ai pē, haʻu ai pē ki he mita 20. Toe vave pē mo e Hahake ua. Nau aʻu atu he taimi ni ki he tepi. Vaheloto pea mo Hahake ua. Nau fetaʻomi atu pē ʻa Hahake ua. Lele ai ʻa Siale Moavuka. Ka ko e ʻuluaki ia naʻe mahino pē ko Nita Longopoa mei Vaheloto. ʻA e lele mālie ko eni naʻe toki ʻosi. Hoko atu ki he hiti hono ua. Lele mai heni ʻa Telesia Filisonuʻu, Seikoula Taufoʻou, ko Neomai Pahulu, Lolomani Setefano, Sinifia Kaitapu, Sosefina Vahe, Gina Tauʻalupe, pea mo Angel Fehoko. Ko ia ia ʻoku nau teuteu mai ki ai he taimi ni. Teuteu, ʻosi maau mai e starter ia, maau atu e tepi, ko e tuliki mita 100 maau. Maʻu mai mo e tuliki 200. Fakaʻilonga mai mei ai. Kae tuku mai he taimi ni. Haʻu ʻosi faingamālie pē ʻenau lele he taimi ni. Tuku mai, ʻenau kei matamata tatau. Vave ʻaupito e ʻasi loto ia ʻa Vahekolo 2. Sinifia Kaitapu mei Vahekolo. ʻI hono tuʻa pē tafaʻaki ko Lolomani Setefano mei he Saiti Pulū. ʻI loto he leini loto ko Hihifo 2, ko Neomai Pahulu. Ko e tolu he taimi ni ʻoku nau fetautau mai. Hahake ʻuluaki ai tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ʻuluaki ko Tina Tauʻalupe. Ka ko eni ʻoku nau afe mai ko eni ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni ʻa Hihifo 2 ia ʻa Neomai Pahulu. Neomai Pahulu mei Hihifo 2 ʻosi fakalaka ʻaupito mai. Finemui eni naʻa ne maʻu mai pē ʻenau hētolo ʻi heʻenau hiti. Kae kehe fika ua mai hono tuʻa ko Vahekolo 2 ko Sinifia Kaitapu. Aʻu mai taimi ni ki he mita 50, kei taki mavahe mai pē ʻa Hihifo 2, aʻu atu ki he tepi he taimi ni ʻo ʻuluaki ko Hihifo 2, ua atu ʻa Vahekolo 2, tolu atu he taimi ni ʻa Saiti Pulū. Ka toki hokohoko atu ai. Neomai Pahulu ia mei Hihifo 2. Mālie ʻaupito hono kiʻi lahi, siʻisiʻi taha ia he kau lele. Ka ko ʻene lele, meʻe vave ange he toenga. Fika ua Sinifia Kaitapu mei Vahekolo 2, tolu atu ai pē ʻa Lolomani Setefano mei Tonga Side School. Hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine taʻu 10. ʻAna Fehoko, ko Lini Losi, ko ʻAna Lātū, Nau Misifane, Nancy Koloamatangi, ʻAkesa Kaufusi, pea mo Angelia ʻAipolo. Ka ko e kau lele ia ʻi he hiti fakaʻosi ko eni. Kole atu pē ki he ngaahi faʻē ko ena ʻoku mou tali e fānau he tepi ʻo fua, mou tali e faleʻi ko ē ʻa Kolosi Kula, tuku ange e fānau ke ʻataʻatā ʻenau mānava. Tuku ke lele leka ʻo tuʻu ʻo mānava lelei pea ke toki fua. Naʻa ke fua ena ʻe ʻikai ke ʻi ai ha ambulance ʻe mo ha kinakasi. Pā fana taimi ni ʻoku tuku mai. Aʻu, ʻio. Ko ena ko e hiti fakaʻosi ena, nau kei matamata tatau hake pē taimi ni. Tonga Side School. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ʻa Angelia ʻAipolo. Angelia ʻAipolo ʻi muʻa. ʻAsi hake mo Hahake ʻuluaki ia. Nancy Koloamatangi. ʻI loto, ʻi he leini loto ʻaupito ki ai ʻa Hihifo ʻuluaki ko Nau Misifane. Nau afe mai he 150 he taimi ni, kei taki pē ʻi muʻa ʻa Angelia ʻAipolo mei Side School. Hangē ʻoku nau kiʻi holo. Kamata ke ʻasi mai he taimi ni, hikihiki mai loto ʻa Hahake ʻuluaki. Pea mo Vahekolo. Vahekolo ʻuluaki ena ʻoku ʻasi mai he taimi ni ko ʻAna Lātū. ʻAna Lātū ʻi loto, Angelia ʻAipolo ʻi tuʻa. ʻAna Lātū ʻi loto. Vave ʻaupito, tulituli mai ʻAna Lātū. Angelia ʻAipolo. Naʻe kei fetaʻotaʻomi mai ka kuo ʻosi. Mahino pē tuʻunga he taimi ni. ʻE mavahe ʻaki ai pē ʻa Angelia mei Tonga Side School ʻo ʻuluaki. Ua atu ki ai ʻa ʻAna Lātū mei Vahekolo ʻuluaki. Toki hokohoko atu ai pē toenga ai. Ko e taʻu 10 fānau tangata eni ʻoku tau hoko atu ki ai he taimi ni. Hiti ai ʻe tolu, te tau vakaiʻi, hiti ʻuluaki eni. ʻOku lele ai ʻa ʻAhoafi Pita. Lele ai ʻa ʻAhoafi Pita, Lātū Tohiminiti, Stanley Filihia, Kupa Fonua, Tupou Toutai, Alex Soakai, Tevita Fakaʻiloa Tuʻu, pea mo Poasi Moʻunga. Kau leka vave eni ʻo e taʻu ko eni ʻoku nau lele he foʻi hiti ko eni. Tuku mai he taimi ni, tuku mai he taimi ni ʻenau lele. Haʻu, ʻosi mahino e ʻasi mai ʻe loto Tonga Side School. Kupa Fonua, Kupa Fonua ʻi Side School mo Hihifo 2 ko Stanley Filihia. Ko naua eni ʻoku na fetaʻotaʻomi. ʻI tuʻa ai pē ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo 2 ko Tevita Fakaʻiloa Tuʻu. Tevita Fakaʻiloa Tuʻu ena ʻi tuʻa. ʻI loto ko Kupa Fonua. ʻI hono tafaʻaki pē, ʻoku kiʻi holo ʻa Hihifo kae ʻasi mai he taimi ni ʻa Kupa Fonua, Tonga Side School. ʻI hono tafaʻaki ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo 2, Tevita Fakaʻiloa Tuʻu. Kau vave pē mo e toe tulituli mai he leini loto ʻa Hihifo. Kae kehe. Nau afe mai ko e hangatonu ko eni ʻoku tulituli mālie ʻaupito ʻa Vahekolo 2, Tevita Fakaʻiloa Tuʻu. Tevita Fakaʻiloa Tuʻu. Pea mo Fonua, Fakaʻiloa Tuʻu, Fonua, Fakaʻiloa Tuʻu. ʻUluaki mai ia Fakaʻiloa Tuʻu. Toki ua atu kia Fonua, tolu hake hono tuliki, Hahake ua. Ka ko Lātū Tohiminiti ia. ʻO ia, ko e ʻuluaki 23 ia ʻi he foʻi hiti ko eni. Tēvita Fakaʻiloa-Tuʻu, Vahekolo ua. Ko e foʻi hiti ʻaʻana eni. Tau ʻunu atu tautolu ki he hiti hono ua, e fānau tangata taʻu 10. Hiti hono ua, fānau tangata taʻu 10. Lele heni ʻa Sione Tangimana, Viliami Langi, Lisiate Mesui, ko Sione Fifita, Viliami Fonoifua, Charlie Leao, Etimoni Poteki, pea mo Tali Fukofuka. Fakaʻilonga mai Tepi, ʻatā. Fakaʻilonga atu e tuliki mita 100, ʻatā. Fakaʻilonga mai tuliki 200, ʻatā. Fakaʻilonga atu e Tepi, ʻatā. Fakaʻilonga atu mo e Tepi, ʻatā, ka nau hoko atu. Hiti hono ua eni ʻoku ʻi ai. Toe pē foʻi hiti ʻe taha ʻi he 300. Pea tau hiki leva ki he 400. ʻE fakamālōʻia pē Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA. Fakamālō heni ki he ʻōfisi ʻa e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia. Fakamālō ki he Five Star Finance. Fakamālō heni ki he ʻetau poupou ki he Fakatoumafi Finance. Fakamālō heni ki he Harmony Enterprises. Poupou mai, mālō e tokoni. Fakatoumafi Finance mo e Fakatoumafi Kava Trading. Siʻi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga, pe ko e maaka. Tuku mai. ʻOku toe ʻi ai e kiʻi false start ai. Nau toe foki ke nau toe kamata foʻou mai. Kei māʻopoʻopo lelei pē nofo ia. Manatuʻi ko e ʻiveni hoko mai ʻa e mita ʻe 100, ko e mita ʻe 100, lele fuka mita ʻe 100, ko e ongo foʻi ʻiveni ia ʻoku ʻikai pē ke fie tō ha taha ia ai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ko hono fakaʻosi ʻa e ʻiveni ko ia, koeʻuhi ko ʻene pukepuke mai e kau mamata. ʻOua, ʻosi muʻomuʻa hake Hahake ʻuluaki, Edmond Poteki. Edmond Poteki ena kuo ʻosi muʻa ʻaupito ia. Ko Hihifo ʻuluaki ena ko Charlie Leao. ʻI hono tuʻa pē tafaʻaki. Vahekolo ua, Viliami Fonoifua. Ka ʻoku vave ʻaupito tuli he leini loto ʻa Saint School ʻa Viliami Langi. Viliami Langi ena kuo ʻosi manga mai ai loto. Kei taki pē ʻi tuʻa Hahake ʻuluaki ʻe Edmond Poteki. Viliami Langi ena Saint School ʻoku manga mai loto. Hanga tonu mai eni ki he tepi he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi loto ʻa Viliami Langi. Poteki. Toe ʻasi hake pē hona tuʻa pē ʻa Hihifo, ʻa Leao. Ka kuo falaka mai he taimi ni ko Hahake ua ena ia. Kuo aʻu hake taimi ni ke na fetulituli ki he tepi. Ka kuo ʻuluaki pē ʻa Saint School, ua Hahake ua ia. Pea toki tolu atu ki ai ʻa Leao, ē. Ka ko Saint School toʻa ko Viliami Langi. Ko e foʻi hiti eni ʻa Viliami Langi. Ko e meʻa ʻe hoko ki ai, ē? Ko e kiʻi maʻu kiʻi mālie matanga. Ko e kiʻi fakahua pē ʻe masi MC. Ko e kole foki ki he ngaahi mātuʻa, ʻoua te nau lele ki loto puke fānau he nau aʻu ko ē ki he tepi ʻoku ʻikai ke kau lelei ia ke, lele ke tuʻu lelei ʻenau mānava, ē? Ka ko eni ʻoku ʻikai pē tuku ia. Ko e kole atu ʻe masi MC ia. Tuku ā e kole atu ia ʻe ke mou puke fānau kae lele atu ʻa e kau security ʻo puke moutolu, ē? ʻIo, tuku mai ʻetau hiti hono tolu eni ʻoku tau lele mai he taimi ni. Kei matamata tatau atu he taimi ni ka ko ena ko Vahekolo ua ena ia ko Concert Kalonihea. Ko Jet Kaloni ena ʻoku falaka mai he taimi ni. Vahe kolo ʻuluaki pē hono tafaʻaki ko Samiuela Mahu. ʻIo, Samiuela Manu. ʻE vahe hahake ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa Taufalele ai. Matavai Taufalele. Tau afe mai ko ē ki he hangatonu. Matavai Taufalele ena. Vahe kolo ua, ko Jet Kaloni Hea. Nau hangatonu mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē. Vahe kolo ua, Kaloni Hea, falaka ʻaupito mai ʻa hahake ʻuluaki ʻa Matavai Taufalele. ʻOsi falaka ʻaupito mai ki muʻa. Tulituli mai ʻa nau tuʻa ʻa Hihifo ʻuluaki. ʻOku nau aʻu atu nautolu he taimi ni ki he tepi, hahake ʻuluaki. ʻAlake mo Hihifo ʻuluaki. Pea mo vahe kolo ua. Vahe kolo ʻuluaki ua tolu ia he taimi ni ia. ʻUluaki ʻa Matavai Taufalele, ua atu ki ai ʻa Tēvita Filimone, tolu atu ki ai ʻa Koniseti Kaloni Hea. Kole atu mei he kau ʻōfisiale long jump. Ko ia, ko e ʻosi ʻetau mita 300. Tau teuteu atu ai pē ki heʻetau mita ʻe 400. Mita ʻe 400, ʻoku ʻi ai ʻetau midget pea mo e junior. Tau lava ke ki ai, kae feau ko ia. Kole atu ki he midget, high jump. High jump. Tau mita 400, midget pea mo e junior. Tau kamata pē mei he fānau fefine, tau toki fakaʻosi ʻaki ki he fānau tangata. ʻIo, ʻoku vave pē, vave pē. ʻIa, ʻosi eni pea tau mita 100. ʻOsi eni pea tau mita 100, ʻosi ʻetau mita 100. Pea tau lele fuka motumotu leva. Ko e ʻiveni fakaʻosi ia ʻo e ʻaho. Ka ko e hiti foki ia, ʻe kiʻi fuoloa hono fokotuʻutuʻu. Ka te tau muimui lelei pē ai. Tuʻu ia ʻetau hiti ʻuluaki ʻa e midget girls ʻi he mita ʻe 400. Ko e lele he hiti ʻuluaki ko eni ʻa Shania Fisilau, ko Nanise Fotu, ko Ensalina Latai Pangai, Tatiana Manu, ʻEvaloni Quenzel, ko Ane Tali, ʻElenoa Lauhingoa, pea mo Tangimousia Sili. ʻA ia ko nautolu ia ʻoku nau lele atu he hiti ʻuluaki ʻa e fānau fefine. Midget eni. ʻA ia ʻoku pau ke fakaʻilonga e ngaahi tuliki kotoa ʻi malaʻe. Kau pule sipoti ʻa ʻetau fānau lele mita ʻe 100. Pea hili e mita ʻe 400, ko ʻetau hoko atu ki he lele mita ʻe 100. Ko e kau lele ena ʻoku nau ʻi he loto malaʻe. Kau lele ʻi kotoa pē foʻi leine valu ʻa e lele. Aʻu ki tuʻa, hahake ʻuluaki ena. ʻIa ʻEvaloni Quenzel, Ane Tali, hahake ua ena. Mou meʻa mai heʻetau Facebook ʻa. Ko hoko atu ai he leine fitu. ʻOku ʻi ai ʻa ʻElenoa Lauhingoa, ko Hihifo ua ia. Pea ko e fakaʻosi ko ē ki tuʻa he leine valu, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Side School, ko Tangimousia Sili. Ko ena ia e lanu engeenga ʻi he taimi ni ia. Teuteu ai ki he hiti ʻuluaki ko eni. ʻA ia ko e leine loto, vahe loto ia. ʻIo, tuku atu he taimi ni. Mita ʻe 400 ena. Nau kei matamata tatau atu pē ʻenau lele. Takai hake eni ki he mita ko ia ʻe 300. Kiʻi kamata ʻilonga ʻe ʻasi atu mei loto ʻa vahe kolo. ʻA ia ko ua mei vahe kolo. ʻA ia ko Nanise Fotu. Vahe kolo ia pea mo hono vahe kolo ua ko Angelina. ʻO ena ʻoku nau aʻu ki he taimi ni ke ofiofi atu ki he 400, kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Tangimousia Sili, Tangimousia Sili mei Side School, ʻi hono tuʻa pē ko ʻElenoa Lauhingoa pē mei Hihifo ua. Vave ʻaupito hangē ko ʻeku lau, ʻasi ʻa vahe kolo ʻuluaki ia, Nanise Fotu. Ko ena ʻoku ʻosi fakalaka kātoa mai ai he aʻu mai ki he 150 he taimi ni. Afe mai ko ē ke haʻu ke hangatonu ki he tepi he taimi ni, ʻosi taki ʻaupito mai ʻa Nanise Fotu ia. Vave ʻaupito, tulituli mai pē mo vahe kolo ua, Angelina. ʻI hono tuʻa pē. Tau hangatonu mai ki he tepi, kei taki mai Vahekolo ʻUluaki. Ko Vahekolo ʻUluaki ia. Nanise Fotu, Angelina ena hono tuʻa pē Vahekolo ua. Ko ʻenau tulituli mai Angelina ia ke ne maʻu mai e ʻuluaki. Na tulituli mai. Falaka mai e mita 20. ʻAlu atu pē he taimi ni ki he tepi. ʻO ʻuluaki ia Vahekolo ua ia. Pea ua leva Vahekolo ʻUluaki. Pea toki aʻu atu ai pē mo e tolu, Saiti School. Toki hokohoko atu ai pē ai ʻa ʻenau lele. Mitchell Girls, mole mita 400. Lane ʻuluaki, Mele ʻOloʻia, Tonga Saiti School. Lane ua, Seina Vakafolau, Vaheloto. Lane tolu, Losena Koi, Vahekolo ʻUluaki. Lane fā, ʻAna Mafi Veilofia, Vahekolo ua. Lane nima, Mele Pulei Malolo, Hihifo ʻUluaki. Lane ono, Selafimi Tuʻakalau, Hahake ʻUluaki. Lane fitu, Langakali Peni, Hahake ua. Lane valu, Silivia Sakopo, Hihifo ua. ʻA ia ko e Teuteu atu ki he hiti hono ua. Lele mita 400 ʻa e Midget Girls. Fakamālō atu ki he kau ngāue ko ē Kolosi Kula, hono tokangaʻi makehe ange ʻetau fānau ko ē ʻoku faingataʻaʻia lolotonga e feʻauhi. ʻA ia ke he ko ʻetau ʻunu atu eni ki he hiti hono ua ʻi Mele Holoʻia, Seini ʻAukafolau, Losena Koi, ʻAna Mafi Veilofia, Mele Pulei Malolo, ko Selafimi Tuʻakalau, Langakali Peni mo Silivia Sakopo. ʻA ia ke he ko e tuʻu ia he taimi ni ia. Hiti hono ua ena, leini loto mālie ʻoku ʻi ai e Tonga Saiti School, leini ʻuluaki ia. Hoko atu e leini ua ko Vaheloto, leini ʻe tolu ʻa Vahekolo ʻUluaki, leini ʻe fā Vahekolo ua, leini ʻe nima Hihifo ʻUluaki, leini ʻe ono Hahake ʻUluaki, fitu ʻa Hahake ua, valu ki tuʻa Hihifo ua. ʻAlu ai pē lele he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi atu ia mei loto ʻa Vahekolo ʻUluaki. Losena Koi, mei Vahekolo. Nau afe mai ko ē 300 ʻosi mavahe hake taimi ni ʻa Losana. ʻI tuʻa pē hono tafaʻaki ʻa Hahake ʻUluaki ko Tuʻakalau. Ka ʻoku ʻi muʻa ʻaupito he taimi ni ʻoku kei muʻomuʻa pē ʻa Sakopo mei Hihifo. Pehē foki kia Langakali Peni mei Hahake ua. Langakali Peni, Hahake ua, ko Silivia Sakopo, Hihifo ua, ko naua ena ʻoku ʻuluaki ua he taimi ni. Kulokula ko Hihifo ua ia. Ka ʻoku tulituli atu pē foʻi tolu ko ē ua, ʻa e 345 mei mui. ʻI hona tuʻa, nau afe mai ko ē ki he mita 150 he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Hihifo ua, Sakopo. Ko Peni ena hona tafaʻaki. Na aʻu mai ke afe mai, ka kuo vave ʻaupito mo e tuli mai ʻa Vahekolo ʻUluaki, Losena Koi. Mei Vahekolo ʻUluaki, nau afe mai ko ē ki he hangatonu ʻosi falaka mai Losena. Ka ʻoku nau kei mata tatau mai he taimi ni. Haʻu ki he hangatonu, kei taki mai pē taimi ni. Langakali pea mo Silivia. Langakali mo Silivia. ʻI he ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Tuli mai hona tafaʻaki ʻa Hahake ʻUluaki ko Tuʻakalau. Tuʻakalau ena ʻoku falaka hake taimi ni ʻa Tuʻakalau. ʻAlu hake ki he fika ua. ʻAlu hake Tuʻakalau ia fika ua. Na toho. Pea mo. ʻO, mikuna ai pē ia ʻe Hahake ua. Ua atu ai pē Hahake ʻUluaki. ʻA ia ko e lele mālie ia. Hahake ua ko Langakali Peni. Hahake ʻUluaki ko Selafimi Tuʻakalau. ʻUluaki ua ia ʻo e foʻi hiti ko ena hono fika ua ʻa e fānau fefine ʻi he Miteseti. Tau ʻunu atu ki he hiti hono tolu. Teuteu atu e hiti hono tolu. ʻA ia ko e ʻosi eni pea tau hoko atu ki he junior. Miteseti eni, pea junior. ʻI ai hiti ʻe tolu ai, ʻa e fānau fefine. Fiemaʻu moutolu ki he tēniti he taimi ni. Fokotuʻutuʻu nautolu ia he taimi ni. Hiti ʻo ko e lele he hiti hono tolu ko eni. Seluvaia Maile. ʻO Nāvea Kavaliku. Kristina Hafoka, ʻOfa Sikuvea, ʻOfaloto Moala, ʻAmelia Fusituʻa, pea mo Kasilita Tuʻakalau. ʻA ia ko e kau lele ia ʻi he foʻi hiti ko eni. Fakatokangaʻi atu ʻoku nau lele kotoa pē he foʻi valu. Ko ena tuku atu he taimi ni. Hihifo ua he leini ko ia ʻi tuʻa. Takai atu he taimi ni nau lele he ʻuluaki mita ʻe 100. Nau fakaofi atu ki he maaka ʻo e mita ʻe 300 he taimi ni. Afe mai ke haʻu he hangatonu ko ia. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Vahekolo ʻuluaki ʻi loto. ʻOfa Square. ʻOfa Square ʻanai ia mei Vahekolo ʻuluaki kuo ʻosi fakalaka hake he taimi ni. Kei hono tuʻa pē ka ko Vahe Hahake. ʻUluaki ia ko Kasilita Tuʻalau, Tuʻakalau. Tuʻakalau ʻi hono tafaʻaki ka ko Square ʻena ʻoku ʻi muʻa. Square pea mo Tuʻakalau. Square mei Vahekolo ʻuluaki. Ko ia ʻoku taki mai, fika ua pē ʻa Tuʻakalau mei he Hahake ʻuluaki. Afe mai ko e 150, mangamanga lelei mai pē lele ʻa ʻOfa Square mei Vahekolo ʻuluaki. Haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa ʻOfa Square. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ia he taimi ni ki muʻa. Mahino pē fika ʻuluaki ko ia. Fika ua ʻena hono tafaʻaki pē. ʻI he laine ko ia ʻi tuʻa ko Kasilita Tuʻalau, Tuʻakalau. Ka ko ena ʻoku fakaaʻu atu ki he tepi he taimi ni. Aʻu atu ki he tepi ʻa ʻOfa. Vahekolo ʻuluaki, aʻu atu mo Tuʻakalau, Vahe Hahake ua. Aʻu atu he taimi ni mo e tolu, Sai Sukulu. Ko Kavaliko, Navea Kavaliko. Pea toki hokohoko atu ai pē ʻa ʻenau tuʻu. Ka ko e hiti fika tolu ia. Ko e hiti fika ʻuluaki eni ʻa e fānau fefine junior. ʻOku lele heni ʻa Melitiola ʻAholotu, ko Maliana Maʻafu, ʻApolonia Kātoa, Lani Manu, Sustina Vanisi, Suliana Liuanga, ko Meliame Fihaki, pea mo Malia Loloa. Ko ia ko e kau lele ia ʻi he hiti ko eni. ʻA ia ʻoku ʻi loto ʻa Vahekolo ʻuluaki. Vahekolo ʻuluaki ʻoku leini ʻuluaki. Hoko atu ʻa Hihifo ʻuluaki, hoko atu ai ʻa Tonga Side School, hoko atu ai ʻa Vahekolo ua, hoko atu ai Vahe Hahake ua, Hihifo ua, pea ʻi leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Hahake ʻuluaki. Ka ʻoku fakatokangaʻi atu heni ko e foʻi fitu pē ʻenau lele. Ko e leini valu ia ʻoku tuʻu mai ʻa Filia ia. ʻAi ke, ʻalu ʻetau lele. Toko fitu ko ʻenau lele he taimi ni. Afe mai ko ē ki he ʻuluaki mita ʻe 100 ena ke nau aʻu ki he maaka ko ia mita 300. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Vahe Hahake ua, Suliana Liuanga. Vahe Hahake ua, kuo ʻosi fakalaka kātoa mai Suliana ia ʻi he kau lele. Ko Vahe Hahake ʻuluaki pē hono tuʻa ʻi ʻolu ʻi muʻa, ko Malia Loloa. Kae kehe ko naua pē ʻenau lele, ko Vahe Hahake ua ena, mo Vahe Hahake ʻuluaki pē. Hahake ua, Hahake ʻuluaki. Liuanga pea mo Loloa. Nau afe mai ko ē ki he 200, vave mo e tulituli atu hona tuʻa, Side School ʻa Lani Manu. Nau afe mai ko ē ki he mita 200 he taimi ni, tulituli hake ʻa Lani Manu. Ke maʻu hake ʻa e fika tolu he taimi ni, fika ua. ʻAlu hake ki he fika ʻuluaki he taimi ni ʻa Lani. Nau afe mai he 150. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Lani Manu, Tonga Side School. Ki he fika ʻuluaki he taimi ni, nau afe mai ke haʻu ki he hangatonu. Naʻe kei fetaʻotaʻomi mālie mai pē mo e Hahake ua ko Suliana Liuanga. Afe mai, hangatonu he taimi ni. Taki mai he taimi ni ko Side School, Lani Manu. Ua pē hono tafaʻaki ko Hahake ua, ko Liuanga. ʻI loto pē ko Vahekolo ʻuluaki ia ko ʻAholotu. ʻAi ke, aʻu mai taimi ni ki he toe mita ʻe 10, ʻe 20, 30. Ka kuo ʻosi aʻu mai taimi ni ʻa ki he tepi. Ko Side School ʻoku fika ʻuluaki ai, ua atu ki ai ʻa Hahake ua, tolu kia Vahekolo. Tolu kia Vahekolo ʻuluaki. ʻA ia ko e ikuna e foʻi hiti ko ena ko Lani Manu, Tonga Side School. Fika ua Suliana Liuanga, Hahake ua. Ko e fika tolu leva ko Meletiola ʻAholotu, Vahekolo ʻuluaki. Tau hoko atu ki he hiti hono ua, ko e fānau fefine junior. Lele heni ʻa Pelesi Moimoi, Sinai Kienga, Vailea Lolohea, Afeaki Kafoa, ko Lolohama Sika, ko Mele Pōmana, ʻAmelia Toutai, mo Milika Taufa. Ko e kau lele ia ʻi he hiti ko eni. Kakato pē ʻi he Kakato pē ngaahi leini e hiti ko eni. ʻIo, ʻalu. Tau tuku atu he taimi ni ki he ʻuluaki mita ʻe 100. Vave ʻaupito ʻasi e leini loto, hahake ʻuluaki ʻa Pelesi Moimoi. Pelesi Moimoi he hahake ʻuluaki. ʻI tuʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai e vahe kolo ʻuluaki ia ko Mele Pōmana. ʻOsi mavahe ʻaupito ʻa Mele Pōmana ʻi he taimi ni mei he toenga ko ē kau lele ka vave ʻaupito tulituli atu. ʻI hono tuʻa Hihifo ua ko Afeaki Kafoa. Pehē foki ki vahe kolo ua, ʻoku ʻi ai ʻa Loluhama Sika. Ko Loluhama Sika ena ʻoku fika ua he taimi ni. Pea mo Tonga Side School pē he tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻa Vailea Lolohea. Kiʻi holo e taki he taimi ni e tafaʻaki ki tuʻa, kolo ʻuluaki ko Mele Pōmana. Vave ʻaupito tuli ʻa Side School, Vailea. Nau afe mai taimi ni ki he 150, ke haʻu ki he 100 he taimi ni ke hangatonu ki he tepi. Vave ʻaupito tulituli mai e leini loto ʻa Vailea Lolohea. Mei Side School, kei taki pē leini tuʻa vahe kolo ʻuluaki, Mele Pōmana. Ka kuo ofi ʻaupito mai ʻa Vailea. Mele, pea mo Vailea, Mele ena vahe kolo ʻuluaki. Vailea, Side School. Naʻe tuʻu taʻotaʻomi mālie mai pē. Haʻu, haʻu, ʻunu mai. ʻUnu mai ʻo aʻu mai ki he tolu mita ʻe 10. Aʻu atu ki he tepi taimi ni, falaka ka Side School. ʻO ʻuluaki ua atu ki ai ʻa vahe kolo ʻuluaki, tolu atu ai pē vahe kolo fika ua. ʻA ia ko e foʻi hiti ia ʻa Vailea Lolohea, Tonga Side School. Ua kia Mele Pōmana. Vahe kolo ʻuluaki, tolu atu ai pē ʻa Lolohama Sika mei vahe kolo ua. ʻA ia ko e foʻi hiti ʻe ua ko eni, maʻu lōua pē ia ki he Tonga Side School. ʻA ia ongo foʻi hiti ko eni ʻe ua ʻa e junior. Ka ko e hiti hono tolu eni ʻa e junior eni. Hiti hono tolu eni ʻa e junior, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Tupou Mālohi, ko Melefehi Talanoa, Kathleen Fonokalafi, Touʻanga Fasiʻeiki, Tūfui Fuifuilupe, Halahingano ʻAmuʻula, pea mo Valencia Kienga. Ko ia ʻoku nau lele kakato pē foʻi valu heni. ʻE kiʻi false starter. Kiʻi false starter hangē kiate au ko vahe kolo ua. Naʻe kiʻi kamata langa tōmuʻa ko ia. Fakaʻosiʻosi eni ʻetau ngaahi hiti ko ia ʻo e fānau fefine. Ke lele mita ʻe 400. Kae teuteu atu ki he mita ʻe 100. ʻIo, tuku atu he taimi ni e ʻuluaki mita ʻe 100. Nau kei matamata tatau atu pē. ʻE afe mai ko ē ki he ʻuluaki mita ʻe 100, ke afe mai ki he 300. ʻOsi kamata ʻilonga he leini ko ia ʻi tuʻa vahe Hihifo. Hihifo ua ena kuo ʻosi muʻomuʻa ʻaupito hake he taimi ni. ʻI heʻenau lele ko ena. Vave ʻaupito mo e tulituli hake toenga. Nau aʻu ki he ofi ki he mita 200. ʻOma ʻaupito tulituli mei he vahe loto ʻa Tonga Tupou Mālohi. Mei loto, leini ʻuluaki. Ko e manga hake taimi ni ʻa Side School ia. ʻAi, ʻi he leini ko ia ʻi loto ʻaupito. Loto mālie, fakalaka mai taimi ni ʻa Side School ia. Nau manga mai taimi ni ke afe mai 150. Ke haʻu ko ē ki he 100. Side School pē ena mo vahe loto. Side School pē mo vahe loto. Touʻanga Fasiʻeiki. Side School. Haʻu, fakalaka mai taimi ni ʻa Touʻanga. ʻOsi fakalaka mai taimi ni, vave ʻaupito mo e tulituli mai vahe kolo ua, Tūfui Fuifuilupe. Ka ʻoku kei fika ua pē taimi ni ʻa vahe loto, Tupou Mālohi. ʻOsi mavahe ʻaupito mai Side School ia ki muʻa. Nau aʻu mai taimi ni ki he tepi, ʻuluaki atu ai pē Touʻanga Fasiʻeiki ʻa Side School. Ua hake taimi ni ko vahe loto, tolu atu ki ai vahe kolo ua. Ko e tuʻu ia he taimi ni. Ko ia ko e hiti ia hono tolu e fānau fefine. Tau hoko atu eni ki heʻetau fānau tangata. hoko atu he taimi ni ki he hiti ʻuluaki. Ko e hiti ʻuluaki ʻa e Midget Boys. Hiti ʻuluaki ʻa e Midget. Hiti ʻuluaki eni ʻa e Midget, fānau tangata. Lele heni ʻa Stefan Fakena, ʻIsileli Feʻao, ʻAisake Leti, Taulanga Sofele, ko Takilesi Sauaki, Jeremaia Paseka, Sione Maʻu, ko Maʻasi Naufahu. Vahe Hahake ʻuluaki ena mei he Facebook ʻoku mou meʻa mai ai. Ko Paseka ia, Jeremaia Paseka. ʻUnu mai pē ki Vahekolo ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Sione Maʻu. Vahekolo ʻuluaki ena. Pea ʻunu atu ai pē ki tuʻa, ʻi leini valu, ʻoku ʻi ai ʻa Maʻasi Naufahu, ko Vahekolo ua ia. Lanu pulu. ʻAi ke teuteu atu he taimi ni. Kole atu pē mai mātuʻa fakamolemole, ʻi fakatahaʻanga e lele hoʻo fānau, mo toe kolosi hake ʻo lele mai mo ia. Kole fakamolemole atu mai mātuʻa, fakamolemole, ʻi fakatahaʻanga e lele hoʻo fānau, mo toe kolosi hake ki he tuleki. Mālō. Teuteu atu ki he hiti ʻuluaki e fānau tangata. Midget, mita 400. Hangē pē ko ia naʻe fakaongo atu. Ko ena, ʻoku nau tuku atu he taimi ni. ʻIo, ʻuluaki mita 100 ena ʻoku nau ʻi ai. ʻUluaki mita 100 ena, nau fakaofi atu he taimi ni ki he mita 300. ʻOsi mahino pē ʻasi hake e tafaʻaki ko ia ʻi loto. ʻA Hihifo ua, ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo ua. Ko Taulanga Sofele. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Taulanga Sofele ʻi loto. Pehē foki ki Vahekolo ʻuluaki ko Sione Maʻu. ʻI tuʻa ai pē ʻa Vahekolo ua, Maʻasi Naufahu. Nau afe mai eni e 200 he taimi ni. Kamata falaka hake he taimi ni ʻa Sione Maʻu ia, Vahekolo ʻuluaki. Naʻe kei fai taʻotaʻomi mālie mai pē ʻena hoa mo Maʻasi Naufahu, Vahekolo ua. Afe mai 150, ko naua pē naʻa kei taki mai he taimi ni. Ko Naufahu pē mo Maʻu. Afe mai ke haʻu ki he hangatonu, vave ʻaupito e ʻasi ʻi loto Hahake ua. Takilesi Sauaki. Takilesi Sauaki ena mei Hihifo ua. Hahake ua kātaki. Hahake ua, Takilesi Sauaki. Mavahe ʻaupito mai heʻenau haʻu ko ē hangatonu he taimi ni. ʻIo. Ko Hahake ua ia. ʻOsi mavahe mai. Side School ena hono tuʻa e fika ua ko ʻAisake Leti. Ka ʻoku vave pē tuli hake mo Naufahu e fika ua. ʻUluaki atu he taimi ni ʻa Hahake ua. Ua atu ʻa Kolo ua. Pea tolu ʻa Side School. Ko ia, ko Takilesi Sauaki, Hahake ua, ikuna ia e foʻi hiti ko ia. Ua kia Maʻasi Naufahu, Vahekolo ua, ʻAisake Leti, Tonga Side School ko e tolu ia. ʻO fiu hono taʻofi e mātuʻa ia, he lele ki loto, ʻoku kei ʻikai pē ke, ko e māfana ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia. Pau pē ke lele ki loto. Ka ko e tuʻo fiha ē hono fakatokanga atu ke ʻoua ʻe faʻa ō ki loto. Aʻu ē ke tala atu e toʻo e poini e fānau, ʻoku kei lele pē ki loto. Mālie. Hoko atu ki he hiti hono ua. Lele heni ʻa ʻAtelea Naufahu, Filipe ʻOfahulu, ʻInoke Kami, ko Lolesio ʻUlutaufonua, Sefesi Lolohea, Tēvita Tavake, Joshua Haʻangana, pea mo Filise Hūfanga. Lele kātoa he foʻi leini ʻe valu. Teuteu atu ki he hiti hono ua. ʻA ia ko ʻetau fānau tangata ni, hiti ʻe tolu eni. Pea toe lele mo e hiti ʻe tolu ʻa Junior. Pea tau fokotuʻutuʻu leva e mita ʻe 100. Mita ʻe 100 hiti mo ia, ko e lele vave taha eni. Tokoni pē ʻo fakamanatu atu. Teuteu atu ki he hiti ko eni. Kei kulokula atu pē, ʻoku tepi pē foki pea sitata pē ʻi he foʻi tuʻunga tatau pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ke mahino pe ko e sitata pe ko e tepi. ʻOku ou tui pē ko e sitata. ʻIkai ke maau. Polokalama foaki mētali ʻe toki fakahoko kotoa pē ʻapongipongi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fainolo ko ē he ʻaho ni, ka ko e tefito ki he ngaahi field event, ʻe toki foaki e mētali ko ia, ʻosi lele mita ʻe 800 ʻo ua pongipongi ʻapongipongi. Ke foaki e ngaahi mētali ko ia. Tuku atu he taimi ni ʻa e hiti ko eni, hono ua eni. ʻUluaki mita ʻe 100 ena ʻoku nau kei matamata tatau atu pē. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Vaheloto, Tēvita Tavake mei Vaheloto, lanu moli ia. ʻI hono tuʻa pē he tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻa e hihifo ʻuluaki ko Sefesi Lolohea Lanumata. Vave ʻaupito mo e tuli mai ʻa Vahekolo ʻuluaki ia, ʻInoke Kami. ʻInoke Kami ena ʻi he tuʻa, fika tolu he taimi ni ka ʻoku ʻi tuʻa ʻaupito e hihifo ua, Filise Hūfanga. Kei mavahe ʻaupito ʻa Filise Hūfanga ia ʻi muʻa. Ka ʻoku vave ʻaupito e tuli atu e ongo tama ko ē. Vaheloto ko Tēvita Tavake, Vahekolo ʻuluaki ko ʻInoke Kami. Toe tulituli mai he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa ʻInoke Kami ʻi loto. Nau afe mai he 150 he taimi ni, kuo taki mai he taimi ni ʻa ʻInoke. Vahekolo ʻuluaki. Fakalaka mai he taimi ni ko e fika ʻuluaki. Afe mai ki hangatonu he taimi ni, kei ʻInoke pē. ʻInoke Kami Vahekolo ʻuluaki. Mavahe mai ia ki muʻa he taimi ni. Fika ua pē he leini ko ē ʻi tuʻa ko Hihifo ua. ʻOku lele ai ʻa Hūfanga. Vave ʻaupito mo e tulituli mai Vahekolo ua ia ʻa Lolesio Fonua. Lolesio Fonua ena fika tolu he taimi ni. ʻUnu hake, ʻunu hake, ʻunu hake. ʻAlu ko e fika ʻuluaki. Oh! Tulituli pē masia ʻalu ko e fika ʻuluaki. Mālie ʻaupito ʻa e foʻi tuli ko ia. Ne toki langaʻi mai pē he masi ia he mita ʻe 80. Haʻu ʻana ko ia, maʻu mai e tolu, maʻu mai e ua, maʻu atu mo e ʻuluaki ki he tepi. Mālie. Lolesio Fonua ia, Vahekolo ua. Tui mahalo kapau te tau fakakolekole e faʻahinga kau lele he tafaʻaki ʻe poʻuli e ʻaho ni. Kole atu ke mou tokoni mai. Manatuʻi kuo ʻosi kole mai e kau ʻōfisiale ʻe lava pē ke fakataʻeʻaongaʻi ha lele, ʻa ha leka, koeʻuhi ko hoʻo toe lele fakafeʻātungia he tafaʻaki. Kapau ko e fiemaʻu ke faitā, ʻoku ʻatā pangai lahi ke toki ʻalu e leka ʻo lele ai ka ke faitaaʻi ʻe koe kae ʻataʻatā ʻetau sipoti. Teuteu atu ki he hiti hono tolu ʻa e Midget Boys. Leini ʻuluaki, hiti fakaʻosi eni, hiti fakaʻosi ʻa ʻetau fānau tangata iiki Midget. ʻA ia ʻoku lele heni ʻa Samisoni Kaivelata, Sione Lotoʻahea, Tēvita Vaka, ko Saia Tākai, Dave Tupou, Lisiate Hafoka, Vili Pahulu. Nau afe mai taimi ni ʻuluaki mita ʻe 100 eni ʻoku nau lele ai, nau ʻunu atu ki he mita 300, vave ʻaupito e ʻasi ʻi loto ʻa Dave Tupou, Dave Tupou mei Vahekolo ua, e leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai Vaheloto ai ko Vili Pahulu. Vili Pahulu ena mo Hihifo. ʻOku na lele he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa Lisiate Hafoka. ʻAi ke falaka hake taimi ni ʻa Pahulu ia. Fika ʻuluaki taimi ni ʻa Pahulu, nau ofi atu ki he mita 200. Vave ʻaupito mo e tuli atu ʻa Vahekolo ʻuluaki, Saia Talakai. Kolo ʻuluaki ia, Saia Talakai, kolo ʻuluaki. Dave Tupou, kolo ua. Nau fetaʻotaʻomi mai ʻuluaki ua tolu mo Vaheloto. Vili Pahulu. Haʻu ki he 150, haʻu eni ke afe mai ko ē ki hangatonu mai ʻosi. Taki mai taimi ni ʻa Vahekolo ua, Dave Tupou. Dave Tupou, ko ia ʻoku taki mai taimi ni. Fika ua hake pē hono tafaʻaki ʻa Saia Talakai. Fika tolu pē leini ko ia ʻi tuʻa ko Vili Pahulu, Vili Pahulu. ʻE taki mai pē taimi ni ko Dave Tupou, nau matamata tatau. Hiki he taimi ni ʻa Vili, Vili Pahulu, Vili Pahulu Vaheloto. ʻAlu atu pē ki he tepi ʻo ʻuluaki. Vili Pahulu, toki ua tolu atu e ongo tama Vahekolo. Ko ia ko ʻene tuʻu ia ʻi he lele. ʻUluaki ai ʻa Vili Pahulu Vaheloto. Ua ʻa e ongo tama, ua ʻa e Vahekolo ua. Dave Tupou, tolu atu ʻa Vahekolo ʻuluaki, Saia Tākai. Saia Tākai. Tau ʻunu atu heni ki he fānau junior tangata. Junior tangata eni hiti ʻuluaki. ʻOku lele heni ʻa Langoia, kātaki, Langiola, Langiola Lavaka, Fonua Moeaki, ʻIsileli Kaivelata, Talanoa Tuʻitavuki, Lātū Faʻoa, Siaosi Tali, mo Friendly Pahulu. Pea mo Visesio Tongia, ʻi he leini valu ko Hahake ia. ʻAi ke, Hahake ua ena ʻoku ʻasi he tau screen ʻi he live stream ʻi he taimi ni, ko Siaosi Tali ia. Hihifo ʻuluaki ena ʻi lanu mata, ko Friendly Pahulu. Pea te tau toki vakai ki he leini valu, ko e tangata ia ko Visesio Tongia. Ko ena ʻoku taupotu mai, ʻoku pau mou meʻa mai he tau ʻata, ē? Kae kehe, tuku atu e taimi ni lele. ʻUluaki mita 100. Nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni ke nau aʻu ki he mita ko ia ʻe 300. Maaka e mita 300 ka nau taufetuli mālie ai. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Tonga Saisi Pulū. Talanoa Tuʻitavuki. ʻOma, ʻilonga e ʻasi ko ia Vaheloto ʻi loto. Fonua Moeaki. Fonua Moeaki mei Vaheloto. Lanu moli ena ki he leini loto. ʻOsi falaka ki he taimi ni. Ko Vahekolo ʻuluaki pea ko Lātū Faʻoa ʻoku na fetaʻotaʻomi he taimi ni. Lātū Faʻoa, Vahekolo. Ko Vaheloto, Fonua Moeaki. Na afe mai taimi ni 150. Haʻu heni ke afe mai ki hangatonu. Kei taki mai pē taimi ni ʻa Fonua Moeaki. Fonua Moeaki, ʻi tuʻa pē hono tafaʻaki ko Lātū Faʻoa. ʻI vave ʻaupito mo tulituli mai ʻa Lavaka, Langiola Lavaka. Nautolu pē eni fika tolu, foʻi tolu ʻi muʻa. Nau kei taki pē taimi ni ʻa Moeaki. Aʻu atu taimi ni ki he mita 20, mita 10. ʻUluaki atu ʻa Moeaki. Ua atu pē ki ai ʻa Vahekolo ʻuluaki. Pea toki tolu atu ʻa Vahekolo ua. ʻA ia ko Fonua Moeaki ʻa Vaheloto. ʻUluaki he hiti ko ia. Ua atu ʻa Lātū Faʻoa, mei Vahekolo ʻuluaki. Mei tolu atu ʻa Langiola Lavaka. Mei Vahekolo ua. Tau teuteu atu ai pē ki he hiti hono ua. Toe pē foʻi hiti ʻe ua ko eni. Hiti ua eni, hiti tolu. Pea lava atu ʻetau mita ʻe 400, ka tau hoko atu ki he teuteu ʻi mita 100. Kae kehe ko e kau lele ko ē heni. Lele heni ʻa Ula Mohenoa, lele ʻa Falemaʻa Faʻamasa, Falemaʻa Faʻamasa. Sione Mahe, Henry Kapukava, Steven Tupou, Herberto Anseko, ko James Taulanga, pea mo Fatufoʻou Tauvaka. Mālō, mālō Saisi Pulū. Kātaki pē Tonga Saisi Pulū, ka ka vave atu e lele ko eni ʻamanaki ke tukuange mai mei he sitātā, pea mo Ko ia ko e tuʻu he taimi ni leini ʻuluaki ʻi loto, ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ʻuluaki. Tuku atu e taimi ni, ka ʻoku pehē ʻe he kau ʻōfisa ʻoku false starter. Nau toe foki mai. Toe fakamanatu atu ai pē ʻetau veve. Fakamolemole ko loto malaʻe ʻoku ʻi ai e ngaahi veve ʻoku ʻasi mai mei ai, ka ʻoku faingamālie pē haʻo fononga atu. Kau ʻōfisiale, kau faiako, kātaki ʻo toʻo atu ia ʻo tuku ʻo tatali atu ki ha toki takai atu ʻa kinautolu ʻoku fakamāʻopoʻopo. Teuteu atu ki he hiti hono ua, Junior Boys. Ngaahi pini veve ʻi he tēniti takitaha. ʻIo, tuku atu e taimi ni. ʻUluaki mita ʻe 100 ena, nau manga atu ai. Vave ʻaupito e ʻasi loto Tonga Saisi Pulū, Sione Mahe. Kau fakaʻaua ʻoku toe ki he ʻuluaki mita ʻe 100. Vaheloto ʻi tuʻa James Taulanga. Nau afe mai ko James Taulanga, nau ʻosi moʻomoʻo hake he taimi ni. Mei Vaheloto. Hangē ko ʻeku lau Tonga Saisi Pulū, Sione Mahe. Toe manga atu e taimi ni Sione Mahe ia. ʻOsi fakalaka kātoa atu he kau lele he taimi ni. Nau aʻu atu ko ē ki he mita 200. Kau kei taki pē ʻi tuʻa Vaheloto, James Taulanga. ʻI loto pē ʻi he tafaʻaki ko ē ki loto, leini loto mālie ʻoku ʻi ai ʻa Sione Mahe, Tonga Saisi Pulū. ʻE foki ki he Hihifo ʻuluaki. ʻA e lele ʻoku ʻi ai ʻa Tauvaka. ʻAi kehe, afe mai ko ē ke haʻu ki he 150. Hangatonu e taimi. Vave ʻaupito mo hiki mai ʻa Vahekolo ua, Henry Kapukava. Henry Kapukava. Kapukava ena ʻi loto ka kuo ʻosi taki pē ʻi tuʻa ʻa Taulanga ia. Taulanga eni kei mavahe mai kia Taulanga ia. ʻIo, aʻu mai ki he mita 30. Taulanga, ʻa ia ko Vaheloto, Vahekolo, Vahekolo ua, Vahe Hahake. Hahake ʻuluaki, ē? Ko e talavou ia ko James Taulanga. Neongo e tuli mai, kei toe kiʻi hiki mai Taulanga ia. Maʻu ʻe Taulanga foʻi hiti ko ia, ua atu ki ai Kapukava, Vahekolo ua, tolu ki ai ʻa Faʻamasa, Hahake ʻuluaki. Ko e hiti fakaʻosi eni, pea ko ʻetau 400 fakaʻosi ʻa e ʻaho. Lele ai e Junior. Lele heni ʻa Siope Paongo, ko Setefano Sete, Kaleo ʻAfa, Charlie Taufa, ʻIsileli Halalilo, Maʻasi Faiva mo Viliami Tupou. Lane 4, Charlie Taufa, Tonga Side School. Lane 5, ʻIsileli Halalilo, Vahekolo ua. Lane 6, Maʻasi Faiva, Vahekolo ʻuluaki. Lane 7, Viliami Tupou, Hahake ʻuluaki. Ko ia ko ʻenau lele ka kuo ʻasi mai e loto, lele ʻi loto pē foʻi valu ia. ʻA ia ko Hihifo. Hihifo ua he leine ʻi tuʻa ʻoku. ʻIo, tuku atu e taimi ni e kau lele. Kei matamata vave ʻaupito e ʻasi e leini ʻi loto ʻaupito ʻa Tonga Side School. Tonga Side School ko Charlie Taufa. ʻOsi mavahe hake he kau lele he taimi ni. Maʻu kātoa hake Charlie Taufa ia e kau lele he taimi ni. ʻIo. Aʻu atu e taimi ni ki he toe mita 200. Afeafe mai mita 200 ʻosi mavahe ʻaupito. ʻIkai pē ke toe ha holo ia. Aʻu mai e taimi ni ke aʻu ki he 150. Kei taki mai pē he taimi ni ʻa Charlie Taufa. Ko e kiʻi holo mai, ʻe aʻu mai ko ē ki hangatonu he taimi ni, kae toe hiki mai. ʻIo. Toe hiki mai e masi. Tōtō lelei mai ai pē ʻa Charlie. Aʻu mai ki he mita ʻe 30. 20, mita ʻe 10. ʻIa, ko e kekeki. Ko e ua eni ʻoku fetaʻotaʻomi mai e kau tama ko eni. Aʻu mai ki he tepi he taimi ni ʻa Vahekolo ua, Vahekolo ʻuluaki. Ko e ua mo e tolu ia ʻa e lele. Ka ʻoku fanongo ki he hingoa masi ko eni ʻoku ikuna ko eni. Ē. Ngalingali ko e masi eni. Hoko ki heʻene fanga kui naʻa nau lele tangai. Ue ʻisa, naʻa nau lele. Musie, malaʻe musie ʻi he taimi ko ia. ʻOku ʻi ai pē ʻa e toe fakamanatu atu e siʻi ngaahi kautaha naʻa nau tokoni mai ki hono sponsor ʻetau feʻauhi sipoti ʻaho ʻe ua ʻo e taʻu ni. Ko e kautaha ko ia ko e Leisine, pehē ki he Billfish, ko e BTH, Tonga Health, ANA Retailer, TV mo e Letiō Tonga, FM 87.5, ʻoku nau lolotonga live ʻetau sipoti he taimi ni, pehē ki he Youth in Union, mo e kautaha Līki ʻa Tonga. Sponsors, Fakatoumafi Finance, pea mo e Tripac. Toe fakamanatu atu ai pē ko e teunga ko ena ʻoku mou tui he kau ʻaho ni kau ʻōfisiale. Ko e foaki mai ia he kautaha Līki ʻa Tonga. Kapau naʻe ʻoatu ha falani ke ke tui, ke ke tui, kae toe maʻu teunga foʻou ʻau. Mita ʻe 100 eni. Ke tau kakato, ke tau toe ngāueʻaki pē teunga ko ena ʻapongipongi. Tui naʻe ʻosi ʻoatu e ngaahi teunga ke mou tui, ka ʻoku ʻi ai pē faʻahinga niʻihi mahalo ʻoku ʻai ke ʻave ke tui ʻe he hoa. ʻOku ʻikai ke ʻōfisiale ho hoa tui ia he ʻaho ni. Teuteu ke hoko atu ki heʻetau mita ʻe 100. Hiti mita ʻe 100 eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fokotuʻutuʻu mai ʻetau fānau. Kātoa eni ʻoku nau kau heni. Taʻu 9, taʻu 10, midget pea mo e junior ʻi he ngaahi hiti ko eni. Hiti ʻuluaki ʻa e fānau fefine taʻu 9. Fānau fefine taʻu 9 eni te nau kamata mai. ʻOku lele mai he hiti ʻuluaki ko eni ʻa Soana Lātū, Seini Moala, ko ʻElenoa Fīnau, Simai Maleka, ko Ualesi Maile, ko Lavinia Nikua, mo Penina ʻIketau, pea mo Lile Leaʻila. Kae toki ʻomai ʻetau teunga foʻou. Mālō ʻaupito NRL, hono fakateunga ʻetau kau ʻōfisiale he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu ai pē ki heʻetau kau sponsor, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Ko e ʻŌfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻAositelēlia ʻi Tonga. Ko e Semisika pea mo e Five Star Finance. Ko e Harmony Enterprises mei Halaleva. Fakatoumafi. ʻIo, Fakatoumafi Finance. Pea mo e Fakatoumafi Kava Trading. Mālō e poupou. Pehē foki ki he Punjas. Ko kinautolu ʻoku nau ʻomai e kalasi maha ko eni ko e kuleka. Ko ʻenau kuleka eni ko ē ʻoku pepa lanu pulū. Ko e NRL, ko kinautolu ʻoku nau fakateunga ʻetau kau ʻōfisiale he ʻaho ni. Pehē foki ki he TV Tonga mo e Letiō Tonga mo e 87.5 FM. Tuku mai taimi ni ʻetau hiti ʻuluaki he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē taimi ni. ʻIlonga mai he leini loto ʻa Hahake Ua. Hahake Ua ena ko Ualesi Maile. Ualesi Maile, Hahake Ua. ʻOku nau taki mai taimi ni. Nau aʻu atu pē taimi ni ki he tepi, ʻio, Hahake Ua, Hihifo Ua mo Kolo ʻUluaki. Ka ko e finemui ko ia Ualesi Maile, Hahake Ua. Hiti hono ua eni te tau hoko atu ki ai. Ko lele heni ʻa Pāsepa Māvae, ko Uanita Tōkai, Elisi ʻOfa, Veisi Niasili, ko Kisaia Talanoa, Melefuta Leʻao, ko ʻAna Malia Lātū mo Kasanita Pangataʻa. Nautolu ia ʻoku lele mai he foʻi hiti hono ua ko eni. Leini ʻuluaki ko Tonga Side School. Leini ua Hihifo Ua. Leini tolu ʻa Kolo ʻUluaki, fā Hahake ʻUluaki. Nima ʻa e Hahake Ua. Ono Hihifo ʻUluaki, fitu ʻa Kolo ʻUluaki. Valu atu leva ʻa Vaheloto. Ko e ngaahi leini ia ʻoku nau lele. Mālō, mālō. Ko ena tuku ʻetau kau lele, ʻoku kakato kātoa e leini. Fatongia ange leini valu ke fakaʻataʻatā. ʻOku kakato pē leini, hono leleʻi atu ʻetau kau feʻauhi. Ko ena, tau tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka. ʻIo, hiti hono ua. Hiti hono ua, ʻenau nau tuku mai he taimi ni. ʻAsi mai loto ʻa Hahake ʻUluaki ia, Veisi Niasili. Sili ena kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ki muʻa. Veisi Niasili, vahe Hahake ʻUluaki. Aʻu atu he taimi ni ki he mita ʻe 10, aʻu ki he tepi, Hahake ʻUluaki, Side School, pea Hahake Ua atu ai pē. ʻA ia ko Veisi Niasili ia ʻe ʻuluaki ko ia, Hahake ʻUluaki. Ua atu ʻa Pāsepa Māvae, Tonga Side School. Pea pehē foki kia Kisaia Talanoa ʻo Hahake Ua atu ai pē. ʻUluaki ua tolu ia. Hoko atu ki he hiti hono tolu, lele heni ʻa Siokapesi ʻAisea, Lupe Kite, ʻo Leilani Hausia, Henrietta Naufahu, Mary Ann Vailea, Freddie Finau, pea mo Leilangi Pouono. ʻIo, teuteu ke nau lele mai he hiti fakaʻosi eni ʻa ʻetau fānau fefine taʻu 9. Kole atu ai pē ke tau leini kuo fakaʻaongaʻi kātoa atu pē, fakatātā ange ʻetau leini. Ko e leini ʻe valu kakato atu pē, ne nau lelei atu. Fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki. Tuku mai he taimi ni, haʻu e kau lele taimi ni toko valu kakato mai ʻenau lele, nau kei matamata tatau mai pē. ʻAsi mai he tuliki ʻi tuʻa eni ʻa Hahake. ʻIo, Hahake ʻuluaki eni ia ko Leilani Pouono. Pouono eni ʻoku kei taki mai he taimi ni, nau fakaofiofi he taimi ni mita ʻe 20, mita ʻe 10. Aʻu ki he tepi, ʻio, Hahake. Hihifo ʻuluaki pea mo Kolo ua. Pēpi, kātaki ka mou tokanga mai, ko ʻetau fuka kulokula eni, lele mālie ʻaupito ia. Matamata tatau kātoa mai pē kau lele ia. Ka ko Leilangi Pouono ia Hahake ʻuluaki, ʻe ikuna mai e foʻi lele ko ia. Ka ko e hoko atu eni ki heʻetau fānau taʻu 10. Taʻu 10 eni ʻa e mita 100. Hiti ʻuluaki, lele mai ai ʻa Kalolaine Vea. Ko Lolomani Setefano, Lini Losi, Tupou Kuki, Meliame Funaki, Mary Lisa Fiefia, Kelela Palu, ko ʻAmelia Kalu. Lele kakato kātoa e foʻi laine valu ʻi he ngaahi hiti ko eni. Tokotokolahi ʻaupito foki ʻetau fānau. Meimei ko e toʻu eni ʻoku tokolahi eni ʻa e midget pea mo e junior ʻi he taʻu kotoa pē ʻi he sipoti. Leine ʻuluaki loto ua vahe kolo ua. Leine tuʻa ko eni ʻoku ʻi ai ʻa vahe Hahake ua. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele. Nau kei matamata tatau mai pē taimi ni ka ʻoku makimo mai e lele. ʻAsi mai ʻa vahe Hahake ua he taimi ni ko Palu. Ka ko e loto ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa vahe kolo ua, Kalolaine Vea. Vahe kolo ua, Kalolaine Vea, mei he leine ʻuluaki, ʻuluaki. ʻA ia ko vahe kolo ua, vahe kolo ʻuluaki. Fika ua ia. Na meimei taʻomi mai pē naua ia. Vahe kolo ua ena. Ko Kalolaine Vea. Ikuna foʻi lele ko ia. Tau teuteu atu ki he hiti hono ua. Ko ena ʻosi maau mai ʻetau fānau. Heli Foliaki, Sinifia Kaitapu, Lose Faingataʻa, ʻAna Lātū, Angel Fehoko, Mary Rose Pole, ʻAlilia Makasini, mo Lesieli Mapa. Ka ko ena ko Hihifo ua ia, ko Lesieli Mapa, fika ʻa e lanu kulokula ko ena. Hoko atu pē he tafaʻaki loto ko ʻAlilia Makasini ia, ko Hahake ua ia, lanu maluni. Pea ko e kākī pē hono tafaʻaki ko Hahake ʻuluaki ia, ko Mary Rose Pole. Lanu mata ko Hihifo ʻuluaki ko Angel Fehoko. Lanu hinehina foki ko vahe kolo ʻuluaki ko ʻAna Lātū. Vahe loto ko Lose Faingaʻa. Vahe kolo ua ko Sinifia Kaitapu. Pea ko e leine ʻuluaki ena ko Tonga Side School ko Haley Foliaki. Nau kakato kātoa pē foʻi leine valu ʻa ʻenau lele. Teuteu ke nau kamata mai. ʻOsi fakaʻilonga e ngaahi ongo tuliki ʻoku ua pē. Ko e tepi pē, pea mo e starter. Yep, tuku mai he taimi ni, toe kiʻi false starter. Toe kiʻi false starter, nau toe foki ki he starter. Kiʻi malumalu lelei, ko e konga mahuʻinga ia ʻo e anga ʻo e tuʻu ʻa e ʻea ʻi heni, ʻi he ʻaho ni, malumalu lelei mai e efiafi ni. Mokomoko lelei. Tuku mai he taimi ni nau haʻu ai pē. ʻOsi fakalaka mai he taimi ni e kau lele, nau matamata tatau, vave ʻaupito ʻasi e leini ko ē tuʻa ko eni. Hahake ua. Hahake ua ni ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa ʻAlilia Makasini. ʻAlilia Makasini Hahake ua. Mei hono tafaʻaki pē ko Hahake ʻuluaki. Nau aʻu ki he tepi. ʻA ia ko Hahake ua, Hahake ʻuluaki. Ko e ʻuluaki ua ia. ʻAlilia Makasini, Mary Rose Pole. E foʻi lele ko ia. ʻAi kehe, ko e leini hiti tolu eni ʻoku lele. Telesia Filisonuʻu, ko Lute Tapukalanga, ko Angelia ʻAipolo, ʻIva Halapua, ʻAlisi ʻAsipeli, Esther Maile, pea mo Paea Talia. ʻEi, fakaʻilonga kulokula atu e tepi. Ko e kiʻi meʻa fakavavevave ai pē. Ko e pete Meʻa fakavavevave kātoa pē he taimi ni. Hiti fakaʻosi, tamaiki fefine, taʻu 10. Hiti eni taʻu 10. Hiti fakaʻosi, tamaiki fefine taʻu 10. Teuteu ke tau leleʻi mai ko eni. Hihifo ʻuluaki ʻenau lanu mata. ʻA ia ko Paea Talia ia. Ko Mavahe Kolo ʻuluaki ko ena ko Esther Paile. Lanu moli ko Vaheloto ko ʻAlisi ʻAsipeli. Lanu pulū ko Vahekolo ua ko ʻIva Halapua. Tonga Side School ko Angelia ʻAipolo. Star ena Tonga Side School ena. Tuku mai he taimi ni nau matamata tatau mai pē he taimi ni. ʻAsi mai tafaʻaki ko eni loto, Hihifo. Vaheloto. Vaheloto ena kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni. Muʻomuʻa mai Vaheloto. ʻAlisi ʻAsipeli. Nau aʻu mai he taimi ni ke aʻu mai ki he tepi he taimi ni. ʻAlisi ʻAsipeli Vaheloto. Vahekolo ua Side School. Teuteu atu ki he hiti ʻuluaki Midget Girls. Midget Girls. Ko e ʻuluaki ua tolu ai pē ia. ʻAlisi ʻAsipeli, ko ʻIva Halapua mo Angelia ʻAipolo. Hoko atu ʻetau fānau tangata he taimi ni, ko e Midget eni. Kātaki, Midget fefine pē kātaki. ʻA ia ko e Midget fefine eni. Leini ʻuluaki ko e hiti ʻuluaki eni, ʻoku ʻi ai ʻa Seini Fakahokotau, Meleane Fiefia, ʻAne Tali, Silivia Sakopo, Shania Talanoa Fisilau, Luseni Mafileʻo, Kaloni Malolo, ko Simina Lupeituʻu. Hiti ʻuluaki ia ʻoku nau lele mai ko eni, valu kakato e leini. Ko ʻenau ngaahi maaka ena ko e taupotu mai ki tuʻa. ʻIo, haʻu he taimi ni ʻenau lele. Tuku mai, kei malaka mai taimi ni ko Hahake ena ia. Hahake ua ena ia ʻoku ʻosi ʻi ai. Ko ʻAna Tali, ʻAne Tali, Hahake ua. Ko ena ʻoku aʻu mai ki he tepi taimi ni ʻuluaki Hahake ua. Vaheloto. Pea mo Vahekolo ʻuluaki. ʻAne Tali, Hahake ua. Ua atu pē ʻa Shania Talanoa Fisilau, Vaheloto. Tolu atu ki ai ʻa Luseni Mafileʻo, Vahekolo ʻuluaki. Tau ʻunu atu ki he hiti hono ua, ʻa e Midget. Lele mai heni ʻa ʻOfa Square, Sālote Havea, Tatiana Manu, Leslie Falekaono, Langakali Peni, ʻElenoa Lauhingoa, Anna Ramsey, pea mo Tina Malia Wairase. Ka ko Side School ena ʻoku ʻi tuʻa. ʻA ia ʻoku nau kiʻi fetongi pē huma Side School ia ki tuʻa. ʻA ia ko Anna Ramsey ena ʻi tuʻa. Ka ʻoku leini fitu leva ʻa Tina Malia ia mei Vaheloto. Toki leini ono atu leva Hihifo ua. Mālō. Palopalema ia ko e ʻalu e mātuʻa nofo mai mei loto malaʻe ʻe lele atu e leka ia kia koe. Kole atu ʻalu ki ha feituʻu ʻo nofo ki ai ke mou maʻu ki ai mo e fānau ke ʻataʻatā ʻetau feʻauhi. Lolotonga ʻi loto e ongo security, mou kole ke mou talangofua atu muʻa ki ai he ko ʻenau ʻuhinga ʻenau ʻi heni ke tokoni mai ki heʻetau ngāue. ʻIo, tuku mai he taimi ni e hiti ko eni. Mahino pē ʻasi mai ia ko e leini loto ʻaupito Hahake ua. Ko Langakali Peni. Hahake ua Langakali Peni. Sikuvea ena leini loto fika ʻuluaki ka kuo ʻosi mavahe mai. Hahake ua. Kolo ʻuluaki. Ko e mahino ʻaupito lele ko eni e mavahe mai ʻa Langakali Peni, Hahake ua. Fika ua ʻOfa Square, Vahekolo ʻuluaki. Ka toki hoko atu ai. Ka ko eni tuʻu ia. Tau hoko atu ki he hiti hono tolu. ʻA ia ko e hiti hono tolu eni ʻa e Midget Girls. Lele heni ʻa Sosefina Toutaiʻolepo, ko Mele Pulei Malolo, ʻAkapei Pouono, Serena ʻAtana, Tangi Mousiasili, ʻIona Tuʻitavuki, mo Mele Naite Pateta. Ko ko ia ʻoku nau leleʻi mai e foʻi hiti ko eni. Ka ʻoku ou vakai atu ʻoku ʻi ai pē mo e Hihifo ua ia ʻi tuʻa. ʻA ia ko ʻA ia ko e kulokula ko eni ko e Hihifo ua ia. ʻOku ʻikai ke ʻasi mai ia he lisi. ʻIkai ke, ka ko e anga pē ia ʻo e fokotuʻutuʻu. Fakafofonga mai e Potungāue, ʻoku ʻikai ko ʻene haʻu ʻanenai ke fakasiosio ha midget ʻa e ʻAmana Moʻui. Teuteu atu ki he hiti fakaʻosi ko eni ʻa e midget fānau fefine. Pea ʻunu mai pē mo e fānau tangata ke nau fakaofiofi mai. Naʻa tui ko e kau lele tatau pē eni te nau toe fokotuʻutuʻu ko ia ki he lele fuka fakaʻosi. Mou manatuʻi pē kau puleako naʻe ʻosi fakamanatu atu he tokoni talēkita ʻo e Lautohi mo e Ako Lotoloto, ʻe ʻi ai ʻetau kau team sport. Naʻa fakaʻaliʻali atu ha totongi ia ʻa ha kolisi, pea ke ʻave ko hoʻo leka ke ʻalu ia ʻo feʻauhi ai kae hala ʻetau ngaahi ako lotoloto. Hiti fakaʻosi eni ʻa e fānau fefine midget. Kole atu ki he kau track steward, kapau ʻoku molo e tokotaha lele he leini, laine, tuku ange pē hono fakamālie, ʻoku ʻikai ke ui ia ko ha kolosi. ʻIo, ko e fakamanatu ia mei he starter, ko e kolosi ʻe ʻalu mei he loto leini ʻe taha ki he loto leini ʻe taha. ʻAlu ia ko ha taha ʻoku lele he laini, kau ia he leka ia ʻoku lele hangatonu. ʻIo. Tuku mai he taimi ni e hiti fakaʻosi ko eni, nau kei matamata tatau mo ʻosi mavahe ʻaupito mai ki muʻa. ʻIlonga mai he taimi ni e lele ʻa Tonga Side School. Tangimosia Sili, pea pehē foki ki ʻAhake ʻUluaki, ʻAkapei Pouono, Pouono mo Sili. Aʻu mai ki he tepi taimi ni nau paki fakataha atu pē. Side School mo ʻAhake ʻUluaki. Teuteu atu ki he Junior Girls. Tangimosia Sili, Tonga Side School pea mo ʻAkapei Pouono mei Hahake ʻUluaki. Foki mai he taimi ni ki heʻetau junior. Junior fefine eni, ko e hiti ʻuluaki eni. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki, lele heni ʻa Touna Tupoumālohi, ʻo Meletiola ʻAholotu, Liuanga Suliana, Telasia Hopoi, Lani Manu, Angelina ʻAho, Milika Taufa mo Manuna Fanua. Nau teuteu atu he taimi ni ki he ʻuluaki ia. Hiti ʻuluaki, tamaiki fefine. ʻUluaki hiti eni. Junior. Hiti ʻuluaki, tamaiki fefine junior. Leini ko eni hono valu. ʻOku ʻi ai ʻa Vahekolo ua. Ko Manuna Fanua ia. Yep, tuku mai he taimi ni nau tukuna mai. Haʻu, ʻosi vave ʻaupito e ʻasi ko ia Hahake ʻUluaki, Angelina ʻAhio. ʻAho, kātaki Angelina ʻAho, ka ko e Vahekolo ʻUluaki, Vahekolo ʻUluaki, Vahe Hahake ʻUluaki. Ko e fetautaumi mālie ia he taimi ni. Hahake ʻUluaki, Kolo ʻUluaki. Naʻe meimei ʻohofi tatau atu pē tepi he taimi ni. Angelina ʻAho, Hahake ʻUluaki ia. Pehē foki kia Meletiola ʻAholotu, Vahekolo ʻUluaki. Fetautaumi mālie. Hoko atu he taimi ni hiti ua ʻa e junior fefine. Hiti ua junior fefine. Lele heni ʻa Sustina Vanisi, Ko Teviline Lapota, ʻIlaise ʻOfahulu, Vailea Lolohea, Aroha Holoʻia, Safi Safila, Mele Pōmana mo Melenaite Vailase. ʻEni fā, Vailea Lolohea, Tonga Side School. ʻEni nima, Aroha Holoʻia, Hihifo 2. ʻEni ono, Safi Safila, Hahake 2. ʻEni fitu, Mele Pōmana, Hahake 1. ʻEni valu, Melenaite Vailase, Vaheloto. Teuteu mai ʻa e hiti hono ua. Kamata ke tau ʻunu atu ki he ngaahi hingoa ʻiloa ʻoku ʻasi heni. Kae kehe, tuku mai ko eni, ʻasi mai leini loto, Side School ia, ʻio ko Vailea Lolohea, Side School, ʻi tuʻa ai pē ko Kolo ʻUluaki, Mele Pōmana. Vailea, Pōmana, na taʻotaʻomi mai taimi ni ki he tepi, ʻio. Hangē ka tau nai kiʻi ʻunu hake ʻa Pōmana, pea mo Lolohea, ē. ʻI fika fakalaka hake ʻa Pōmana, vahe Kolo ʻUluaki ʻo ʻUluaki, kae fika ua atu ʻa Lolohea, ʻa e Tonga Side School. Pea toki hokohoko atu ai pē ai. Ka ko e hiti tolu eni. Hiti tolu eni ʻa Junior. Lele heni ʻa Melefehi Talanoa, ko ʻAloʻofa Fehoko, Teisa Fuko, Josephine Veaʻila, ko Vai Talanoa, Faletā Malia pea mo Malina Maʻafu. Ko e Hihifo 2 pē ena. ʻA ia ko Hihifo 2 ia ʻoku ʻasi ko eni. Ko Hihifo ʻUluaki pē ʻoku ʻasi ko ē, ko Malina Maʻafu. Fakapuli maʻu pē leini valu. Ki he long jump, lolotonga fakahoko ko ē he taimi ni. Kātaki ka mou fakatoʻotoʻa hake ki ai, ko e hili pē mita ʻe 100. Hiti fakaʻosi eni e fānau fefine. ʻOsi eni pea tau hoko atu ki heʻetau fānau tangata. Ko ʻetau ʻiveni fakaʻosi he ʻaho ni. Ko e ʻoatu e kole kiate kimoutolu, kau pule sipoti, kau fakafofonga ki he puna lōloa. ʻIo, tuku mai. Hangatonu mai ko eni, nau matamata tatau mai pē kau vave ʻasi loto ʻa Vaheloto. Vaheloto ena ko Talanoa, Vai Talanoa. ʻAsi mai tuʻa he taimi ni ʻa vahe Hihifo, Maʻafu, Hihifo. ʻIo, Hihifo, Vahekolo, Vahekolo. Hahake. Teitei ke tau hoko atu ki he fānau tangata. ʻAi kehe ko ia. Fānau tangata, tau hiva. Malina Maʻafu ia, vave ʻaupito. Pea toe kiʻi ʻilonga ʻaupito ʻene mavahe mai ʻi heʻene lele. Ko Hihifo ʻUluaki ia. ʻUnu mai ki heʻetau fānau tangata he taimi ni, ko e taʻu 9 eni. Hiti ʻuluaki e taʻu 9. Lele ai ʻa Heamasi Taulanga, ko Pelu Kakau Fakatava, ʻAtulasi Tava, Lotoʻāhea Folau, ko Granny Sā, Maile ʻAtaʻata, Vincent Faʻapoi, ko Gesra Fahiua. ʻI he lele ko eni. Ko Vaheloto ena ʻoku lanu moli. ʻA ia ko Faʻapoi ia, Vincent Faʻapoi ia. Hoko atu ai he kulokula, ko Hihifo 2, ko Maile ʻAtaʻata ia. Lanu mata ko ena ʻoku ʻasi mai mei loto ko Hihifo ʻUluaki ia, ko Granny Sā. ʻI tuʻa mai ko ē he tafaʻaki ko eni ʻo Vaheloto ko Tonga Side School ia. ʻIo, nau tuku mai. ʻO he taimi ni kei mavahe mai he taimi ni ʻa Hahake 2. Hahake 2 ena ko Folau, Lotoʻāhea Folau. ʻI tuʻa pē ai ko Vahekolo 2 ko Taulanga. Taulanga, kae vave ʻaupito ʻasi ʻa Vaheloto. ʻI loto, nau aʻu ki he tepi taimi ni ko Vahe Hahake, Kolo, Loto. Teuteu ki he hiti hono ua. Fānau tangata taʻu 9. Leini ʻuluaki, Siaola Mahe, Hihifo 2. Lotoʻāhea Folau. Leini ua, ʻIsileli Filimone, Heamasi Taulanga mei Vahekolo 2. Pea mo Vincent Faʻapoi mei Vaheloto. Kava, Vahekolo 2. Leini nima, Talanoa Leʻota, Vahekolo 1. Leini ono, ʻunu atu ai pē heni ki he hiti hono ua. Fānau tangata taʻu 9. Lele heni ʻa Siaola Mahe, ʻIsileli Filimone, Tēvita Sili, Lea Niuakava, Talanoa Leʻota, Sefana Mailau, Mekisita Tupou, pea mo Viliami ʻIongi. C21 498. Kātaki fakamolemole, ko e meʻalele ʻoku fiemaʻu ke fononga atu, ka ʻoku ʻikai lava tuʻu pē ko honau ngaahi maaka. Kole atu fakaʻuli ke kātaki ke teuteu pē ke nau Fakamālō atu ki he kau fakaʻuli ko ē naʻe ui atu tuku mai. Ngaahi meʻalele. Tui pē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fetuʻutaki mai ngalingali kuo ʻosi fai e tokoni atu ki he ngaahi fiemaʻu naʻe ui atu. Ka ko e C21498, fakaʻuli ko ia, kātaki ko hoʻo meʻalele, ʻoku ʻi ai e kole mai ke ke tokoni ange muʻa, ko e meʻalele ʻoku fiemaʻu ke mavahe atu ka ʻoku fihia ʻi hoʻo meʻalele. Mālō ʻaupito. ʻOsi kamata pē mo e fokotuʻutuʻu ʻe Mita Kole atu ki he kau tepi. ʻOsi atu pē ʻa e kau lele ko eni. Kau tepi mo e kau Diamonds. Unu atu ai pē ke fokotuʻutuʻu mai ʻenau ngaahi timi lele fuka mita ʻe 100. Ke tau tātuku ʻaki ʻa e ngaahi hiti ko ia ʻo e ʻaho. Mālō. Tuku mai, fānau tangata eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, nau haʻu ko eni. Taki mai taimi ni kei matamata tatau mai pē kau tama ia. Vahe Hahake, Hahake ʻuluaki ena ʻoku kiʻi tomo hake. Nau aʻu mai ki he mita 10, aʻu mai ki he tepi, Hahake ʻuluaki, Hihifo ua, Hihifo ua. Mālō, mālō fānau e lele. Sefana Mailau, Hahake ʻuluaki. Hiti hono tolu. Ko e hiti eni ʻa Sefana. Fānau tangata taʻu 9. Ko e fika ua Tasiaola Mahe, Hihifo ua. Hoko atu ki heʻetau hiti hono tolu. Lele ai ʻa George Letcher, ʻEtuate Uasilaʻa, Mōsese Pasikala, Pilise Taufa, Toutai ʻOlepo Tāvō, Viliami Fotu, mo Lātū Kalapa. Hihifo ʻuluaki, leini ono, Viliami Fotu, Vaheloto, leini fitu, Lātū Kalapa, Tonga Side School. Ko ena ʻoku kakato mai pē kau tama. Toe ʻasi pē mo Hihifo ua ia. ʻOku faʻa tānaki maʻu pē ʻa Hihifo ua he ngaahi ʻiveni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi mai heʻetau laʻi pepa. Meimei lele kotoa pē ʻoku leini valu ʻa Hihifo ua, ʻoku ʻikai ke ʻasi he laʻi pepa. Teuteu ʻetau ngaahi timi lele fuka. Ngaahi hili eni ko ʻetau hoko atu ki heʻetau lele fuka, pea ko eni ʻosi ʻetau ngaahi ʻiveni he ʻaho ni. Iop, tuku mai he taimi ni ʻetau hiti ʻū tolu. Nau matamata tatau, vave ʻaupito ʻasi loto ko ia Hahake. Hahake ua, Pilise Taufa. Pilise Taufa, Hahake ua, ʻio, Vaheloto, Viliami Fotu. Pilise Taufa, Viliami Fotu, aʻu ki he tepi, Hahake ua, Vaheloto, Vahekolo ua. Tau hoko atu ki he fānau tangata taʻu 10. Hiti ʻuluaki. ʻIo, Pilise Taufa. Leini ʻuluaki, ko e hiti ʻaʻana, mei Vahe Hahake ua. Leini ua, Samiuela Manu. Viliami Fotu mei Vaheloto, fika ua ia, pea toki fika tolu ʻa George Letcher, Vahekolo ua. Leini fā, Tevita Niupalau, Hihifo ʻuluaki. Leini nima, ʻAuafi Pita, Hahake ʻuluaki. Leini ono, ngaahi hingoa ʻiloa ia he malaʻe ko ia lele musie. Hahake ua. Leini fitu, George Letcher, ko ena ʻoku ʻasi. Hihifo ua. Leini valu, Kupa Fonua, Tonga Side School. ʻAi kehe ko e ʻunu ki heʻetau fānau taʻu 10. Feʻauhi ko eni ʻa Hahake ua ʻenau teunga maroon. Ko e ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko Tonga High te nau toʻo kimoutolu pe ko Piula. Hiti ʻuluaki ʻetau fānau taʻu 10 eni. Tupou Toutai, ko Samiuela Manu, Sini Nafe Tuʻilautala, Tevita Niupalau, ʻAhoafi Pita, Taʻeʻiloa Rodrigo, Kanavale Langi mo Kupa Fonua. Kapau ʻoku ʻi ai ha fānau ʻi ho tēniti ʻe kau ki he timi lele fuka, fakataha mo kinautolu ko eni ʻoku lolotonga feʻauhi, kātaki ka mou ʻuluaki fakamāʻopoʻopo ange ʻe moutolu e niʻihi ko ena ʻoku ʻi hena. Ke hili pē lava atu e kau feʻauhi ko eni ʻoku nau fononga mai leva ki he taliui. Hiti hono ʻuluaki e fānau tangata taʻu 10 eni. Kole atu ki he kau ʻōfisiale ko ia ʻi he puna lōloa. Fakaongo atu. ʻI ai pē fakaʻamu te mou tokoni mai ke toʻotoʻo pē ko e ʻuhinga ko e tau lele fuka ke toe ke tau ʻosi mata. Havilivili malumalu talavai. ʻAi kehe, tuku mai he taimi ni e kau lele. Vave ʻaupito he leini ko ia loto ʻa Vaheloto. ʻI tuʻa pē ʻo Hahake ua. Ko Rodrigo. Rodrigo mei Hahake ua. Ka ko loto ʻaupito ko Kolo ʻuluaki ko Manu. Iop. Nau aʻu ki he tepi. Hahake ua, Kolo ʻuluaki, Vaheloto. Taʻeʻiloa Rodrigo ia, ko ʻene foʻi hiti eni ka naʻa nau meimei fihi mai pē. mo Vahekolo ʻuluaki Samiuela Manu, pea pehē foki Vaheloto kia Tupou Toutai. Hiti hono ua, lele mai heni ʻa Tēvita Filimone, ʻo Matavai Taufalele, Manu Folau, Filimoto Tuʻifua, Alexander Namoa, Venli Vailea mo Sione Fifita. Pea ko e leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Saimone Fakaʻosita. Saimone Fakaʻosita, Vahekolo ua. ʻIo, Fakaʻosita, tā ko e hingoa ko Fakaʻosita. Saimone Fakaʻosita. Pea ko e hingoa ʻiloa e masiʻi ko ia. Kamata ke ʻiloa e hingoa e masiʻi ko ia. Fakaofiofi leva ki he tēniti naʻa ʻoku ke kau he timi lele fuka, ke faingofua e ngāue ʻa e kau faiako mo e kau pule sipoti, ki hono ʻomai hoʻomou ngaahi timi lele fuka. Leini valu ʻoku lele ʻi pē heni. Kuo lava ʻenau lele mita ʻe 100. Kātaki atu ki he ngaahi tēniti, kole atu kau pule sipoti ke mou tokoni mai, fakamāʻopoʻopo ʻetau fānau ki he lele fuka. Kiʻi langa lele. Masiʻi ena naʻa tau talanoa ki ai naʻe kiʻi langa lele. Fakaʻosita. Lolotonga fokotuʻutuʻu atu pē mo ʻetau lele fuka motumotu. Iop. Nau tuku mai he taimi ni, ko ena muʻomuʻa ʻaupito mai ʻa Vahekolo ua, ʻio, ko ena, aʻu mai ko ē ki ai, muʻomuʻa ʻaupito. Vahekolo, fika ua, ko Fakaʻosita ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻUluaki. Hiti hono tolu. Ko e tangata ia. Fānau tangata taha hongofulu. Leini ʻuluaki, Saimone Fakaʻosita. Leini ua, ʻi he foʻi hiti ko ia. Solet Tuʻitakau, Vahekolo ua. Unu atu ki he hiti hono tolu he taimi ni. Ko Fiula Moala, ko Natsalet Tuʻitakau, Charlie Leao, ko Lio Manumuʻa, Tali Fukofuka, Viliami Langi, mo Lisiate Mesui. Lisiate Mesui, Vaheloto. ʻA ia ko e kau lele mai ia he foʻi hiti ko eni. ʻA ia ka ko e hiti fakaʻosi ia ʻetau fānau taʻu 10. ʻOsi pē eni pea tau ʻunu ki he midget, pea tau ʻunu ki he junior, pea tau ʻunu leva ki he lele fuka. Taimi lelei pē ʻa e lele tuku mai. Haʻu, nau kei mata tatau mai pē, kamata ke ʻilonga mai loto ʻaupito. Saisi 10 ena, Viliami Langi mei Saisi 10. Mavahe mai taimi ni Viliami Langi ki muʻa. ʻI hono tafaʻaki ko Hahake ua. Naʻa aʻu mai ki he taimi ni, Saisi 10 Hahake ua, pea Kolo ʻuluaki. Tau hoko atu ki he foʻi lele ia masiʻi ko Viliami Langi. Hiti ʻuluaki, leini ʻuluaki, mei Saisi 10. Kalapa, Tonga Saisi 10. Leini ua. ʻUnu mai ki heʻetau midget he taimi ni, heʻetau fānau midget. Ko e hiti ʻuluaki eni, ʻoku ʻi ai ʻa Sione Kalapa, ko Songeloa Tautuaʻa, Foneti Folau, ʻIlaisa Lehapoto, ko Sanalia, ko Sanaila Kaufusi, ʻIsimeʻeli Televave, Senita Puafisi mo Jouda Tuʻitakau. Vaheloto, masiʻi ko eni Vaheloto. Fakatokangaʻi ange ko ʻetau ngaahi feʻauhi ko eni, toki fainolo kotoa pē ʻapongipongi. Ko ʻetau fāfālangilangi ʻe meʻa mai e ʻEiki Palēmia, meʻa atu ko hoʻomou feʻauhi ʻoku fai ʻapongipongi. ʻIo, tuku mai, nau taʻomi mai he taimi ni. ʻE ʻuluaki mita 10, vave atu ko ʻenau ʻasi mai ki he singa ko masiʻi ena nau ʻuhinga ki ai. Ko Tuʻitakau ena, muʻomuʻa mai he tuliki ko eni. Mei Vaheloto, aʻu mai ki he taimi ni. ʻIo, Vaheloto, Vahekolo ua. Mālō, mālō fānau. Hiti hono ua, toki fihi mai toenga. Masiʻi ko Jouda Tuʻitakau ia, mei Vaheloto. Hoko atu ki he hiti hono ua, lele mai heni ʻa Sebastiano Langi, Sione Tufui, Finau Fakaʻiloatuʻu, Uili ʻUvea, Viliami Longopoa, ʻAisake Leti, Leini ono, ʻAisake Leti, Tonga Side School. ʻEmosi Moala, pea mo Maamaloa Vailea. Leini valu, Māmaloa Vailea, tama ena, ko e fakaʻiloa tuʻu, ko e Vailea. Toho mālie pē tau veve, ʻoku vave pē taimi ke tau mātuku ai mei Teufaiva ni. Iku atu pē tau veve ʻo faʻo, kuo ʻosi takitaha pē pini veve he nofoʻanga. Hiti hono ua, Fānau Tangata Mitchell. Hiti hono ua, Fānau Tangata Mitchell. Kau lele fuka, mou taliui mai ki he tēniti. Teuteu mai ki he hiti hono ua, tuku mai he taimi ni. Nau kiʻi manga mai ko ena, mahino ʻasi mai e masiʻi ko ena mei Vaheloto. Vaheloto ko Longopoa. Longopoa, toe hiki nima ia. Fakalaka hake ʻa Hihifo ia, ʻa Moala. ʻUluaki ʻa Hihifo, ua ʻa Vaheloto. Ko e lēsoni hala moʻoni ia ko e toe hiki nima. Ko e tuʻo ua eni ʻene pehē masiʻi mo na lele fakataha mo e leka Hihifo, ē? Teuteu ki he hiti hono tolu, hiki nima ʻanenai ʻena 200, fakalaka Moala ia. Ko e loko 200 ka po ʻenau 400. Fakalaka Moala ia. Toe hiki nima masiʻi heni. Toe fakalaka pē Moala ia. ʻOkei, hoko atu ki heʻetau hiti fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ʻa Lousa ʻIlangana, ko Vilingia Lavaka, Joshua Haʻangana, Takilesi Sauaki, ko Sione Taufalele, Filipe ʻAholomu, mo Leroy Niu. Kole atu ki he kau faiako ko ena ʻi tepi, tukuange fānau ke nau ō atu ʻo ova atu, pea ke toki kolosi ki hoʻo kau fakafofonga. ʻOku ʻi ai e kau faiako nau kolosi ange nautolu, ʻoku kei lele atu e kau lele ʻi mui. Hingoa ko eni ko e fepaki mo e kau lele ʻoku kei lele atu ʻi mui. Vilingia Lavaka, ē? Kole atu, tukuange kau lele ke nau ova atu ki kō. Ko e Haʻangana. Pea ke toki ʻalu ʻo puke mai kau lele vave ʻaupito he lele ko eni. ʻUluaki mo e ua mo e tolu. Mālō. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe ʻosi fakamanatu atu ʻanenai. Sauaki. Ka ko e tofiʻa hono kole atu ke mou tahataha. Ko ʻenau tuʻu he taimi ni Hihifo ua. Ko e Telu, ko e fakapotopoto taha ia. ʻIo, nau tuku mai he taimi ni. Matamata tatau mai pē he taimi ni. ʻAsi mai ki muʻa Hahake. Hahake ua ena ia kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni. Hahake ua, ʻoku ʻi ai ʻa Sauaki. Takilesi Sauaki. Tulituli mai mo Vahekolo ʻuluaki. Hahake ua, Hihifo, pea mo Vahekolo. Teuteu ki he hiti hono ua, Junior Boys. Leni ʻuluaki, Ukelotu Kelila, Hihifo ua. Leni ua, Talanoa Tuʻutavuki, Tonga Side School. Leni tolu, Teiko Lolohea, Hahake ua. ʻOi ia, ko e hoko atu eni ki he Junior. Siope Paongo, Hihifo ʻuluaki. Hiti ʻuluaki eni ʻa e Junior eni. ʻA ia ko e foʻi hiti eni ʻe tolu fakaʻosi ʻa ʻetau lele mita 100. Lele mai heni ʻa Fonua Moeaki, lele mai mo ʻIsileli Kaivelata, Charlie Taufa, ko Sitiveni Tupou, Sioeli Veatuku, Latu Faʻoa, Sosaia Setefano, pea mo Kalikau Lavalu. Masiʻi ena ko Charlie Taufa ena. Tonga Side School. ʻO ena ʻoku ʻi loto mālie. Ena kiʻi lili maʻa hena mo Sosaia Setefano ko ena ʻo Vahekolo ua. ʻAi ke, ko e meʻa foki pē ia e start mo e lele mo e tepi. Toki vete pē mei ai. ʻIo, tuku mai he taimi ni ʻenau lele, ka ʻoku toe kiʻi ʻai nai e false starter. ʻE fiemaʻu ke nau toe kiʻi foki ki he starter foʻou mai. ʻIo, tuku mai he taimi ni ʻenau haʻu ko eni. Kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai he taimi ni ʻa ua ia Setefano. Ka ko e tafaʻaki ki tuʻa ko Vaheloto, Moeaki. Moeaki, aʻu mai ki he tepi he taimi ni. ʻIo, ko Vaheloto, Vahekoloua. Vave ʻaupito, vave ʻaupito e ʻasi e masiʻi ko ia. Vaheloto. Vaheloto ia ko e leka ko eni ʻoku ʻilonga ʻaupito ʻene lele ʻana ia. Fonua Moeaki. E timi ko ia Vaheloto. Hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Uikelotu Felila, ko Talanoa Tuʻitavuki, Teiko Lolohea, Siope Paongo, Ula Mohenoa, Lisiate Kofe, Sefana, ko Sefana ia, Sefana ia Ras, pea mo Paula Liu. Paula Liu ena ʻi he Ras ena ʻi Vaheloto, pea ko Paula Liu ena ʻi tuʻa. ʻE Hahake ʻuluaki. Teuteu atu ki he hiti ko eni, ʻosi pē eni, pea hiti fakaʻosi ʻa e 100 ia, pea teuteu atu leva ki he lele fuka. Ko ena tuku mai. Nau matamatatatau mai ʻasi ʻi loto ʻa Tuʻitavuki. Ka kuo manga mai ʻi loto ʻa Vahekolo ʻuluaki ʻa Mohenoa pea mo Kofe. Kofe ena mei Koloua. Kofe mo Mohenoa. Na aʻu fakataha pē ki he tepi he taimi ni. Ko e ongo tama Vahekolo pē ia. Lisiate Kofe, Ula Mohenoa, Vahekoloua, Vahekolo ʻuluaki. ʻOma ʻaupito, ʻaupito lele ʻa e ongo tama ko eni. Te nau kiʻi lele mālie ʻaupito pea mo e masiʻi ko ena ko Fonua Moeaki. Heʻenau fainolo ki ʻapongipongi. Hiti fakaʻosi eni ʻa e mita ʻe 100. ʻOku tau ʻi ai he taimi ni. Lele mai heni ʻa Fakavā Kaisa, Sione Mahe, ʻAsaeli Ngāue, Toetuʻu Pousini, Tēvita Kulikefu, ko Fatu Foʻou Tauvaka, pea mo Seletini Mafi. ʻOku sio hifo ki he hingoa ko ena Sione Mahe, Saiti Kulu. Tama ngali lele vave ia. ʻE kia Pousini ko ena mei Vaheloto. ʻAi ke, toki vete pē. Fānau tangata junior. Hiti fakaʻosi, fānau tangata junior. Kole atu kau lele fuka. ʻOsi atu ke tau ʻi lele fuka. Ko ia, hiti fakaʻosi eni ʻetau mita ʻe 100. Tuku mai. Haʻu. Matamatatatau mai pē. ʻAsi mai he taimi ni ʻi loto ʻa Vahekolo ʻuluaki ia. Ka ko Kulikefu. ʻI loto ai pē Saiti Kulu. Nau hanga atu ko ē ki he tepi he taimi ni. ʻIo. Ko Saiti Kulu. Vahekolo ʻuluaki, Vahekolo ua. Mālō, fakamālō ki he kau ʻōfisiale ko ia ʻi he starter, mālō ʻaupito hoʻomou ngāue lahi ʻo tokoni mai ke tulituli pē taimi ʻo ʻetau ngāue he ʻaho ni. ʻIkai ke, ka ko e tuʻu ia ko e lava atu ia ʻetau ngaahi hiti ko ia ʻa e mita ʻe 100 ia. Ko e toe mai pē ko ʻetau lele fuka. Toe mai pē ko ʻetau lele fuka. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni te tau taliui, pea te tau toki hoko atu ai. Fakamālō atu ai pē heni ki heʻetau kau sponsor. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor, mālō e poupou, mālō e tokoni mai. Fakamālō heni ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ki he CEO, kia Toketā Fotu Fisiʻiahi. Mālō e poupou, sipoti. Fakamālō heni ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Fakamālō atu ai pē heni kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance. Fakamālō heni ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Feʻaveʻaki Koloa Wholesaler. Fakamālō ai pē foki kia Siva pea mo ʻIfa, pea mo e Fakatoumafi, Fakatoumafi Finance. Fakatoumafi Kava Trader ʻi Veitongo pea mo Mataika ʻi Vavaʻu. Ko e ngaahi kautaha poupou ia ki heʻetau fakamafola ʻi he Lea mo e ʻAta. Letiō 87.5, Broadcom FM, live stream Facebook. Tau kiʻi TTJ atu ai pē he ʻo talitali ai pē ki heʻetau mita ʻe 100 lele fuka. ʻE kiʻi fuofuoloa siʻi pē, pea te tau toki hoko atu ki he ʻiveni ko ia. Hoko atu e fakamālō lahi. Tau kei heni pē. Tau kei heni pē ʻi Teufaiva, malumalu lelei, toe kiʻi havilivili mokomoko mai ʻa ʻene pale e laʻā ia he hoʻatā efiafi ʻaho ni. Pea malumalu lelei, pea kei ʻalomālie lelei pē ʻa e anga ʻetau fononga. ʻOku ʻoatu e fakamālō lahi. Kau ʻōfisiale ena ʻe tepi ʻoku nau fika pē mei ai ʻa e vete ko ia ʻe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mālie. Ka ko e lele fuka te tau hoko ki ai. Ka ʻi he lolotonga ʻetau talitali ko ia ki he ngaahi timi lele fuka ke nau kakato mai, ʻi hono taliui kinautolu ke fai ʻetau feʻauhi fakaʻosi ʻaho ni, ʻoku ou toe fakamanatu atu ai pē ʻa kinautolu naʻa nau angalelei, naʻa nau tokoni mai ki hono sponsor ʻetau feʻauhi sipoti ʻaho ʻe ua ʻi he taʻu ni, ʻa ia ko e ʻaho ni pea mo ʻapongipongi. Ko e kautaha tā ko ia ko e Lakeside, ʻoku angalelei ʻa e pule pea mo e kau ngāue, ke nau lava ʻo fai ha faʻahinga ngāue ki haʻo fiemaʻu pē, ʻo kapau te ke ngāueʻaki ʻa e kautaha ni. Ko e Billfish Bar and Restaurant. Taha ia e ngaahi kautaha fuoloa ʻoku nau tuʻu he Hala Vuna, maʻu ai e kalasi inu kehekehe, tuku kehe pē ʻo tai mo e vai ʻataʻatā ʻoku ʻikai ke maʻu ia ai. Kautaha nāunau langa ko ia ko e PTH, Pacific Timber and Hardware. Kuo nau ʻomai eni, ko e fiemaʻu kotoa pē hū koloa ʻe fai ʻa kinautolu ki ha langa, ʻo aʻu ki hano tiliva. ʻE ʻi ai pē ʻenau tiliva ke tiliva ʻa hoʻo hū koloa ʻia kinautolu, naʻa mo kinautolu ko ʻenau sōpingi ʻe milimila kavei pē. ʻOku faingamālie e ngaahi saliote ke tiliva ia ki hoʻo meʻalele he pākingi. Ko e kautaha moʻui lelei ʻa Tonga, Tonga Health, taha ia ʻenau kaveinga fisifisimuʻa, ko e ʻuhinga ko e kakai e fonua ni ke nau moʻui lelei, nau fola nima ke nau tokoniʻi ʻa ʻetau sipoti, ʻa ʻetau fānau, nau ʻilo, ʻikai ngata heʻetau ʻilo ai e talēniti ʻo e leka takitaha, ka ko e fakapulipuli te nau moʻui lelei ai foki, ʻo maʻu ai ha Tonga ʻoku moʻui lelei ʻi he kahaʻu. Pea ʻikai ngata ai, ʻe tokoni leva ia ki heʻenau feinga ako, ke nau moʻui lelei, maʻu ai ha ʻatamai lelei. Ko e kautaha nāunau ko ia ko e A&A Retailer. Tuʻu ia he hala Paipasi, fetulikiʻaki mo e vaʻa ko ia ʻo e ngaahi lautohi. Maʻu ai e nāunau kehekehe. Kau puleako, ka maʻu leva hoʻomou sēniti ko ia ʻi he tokoni ko ia mei he grant, mou ʻalu kotoa ki he AA Retailer, ka nau toe tokoni mai heʻetau ngaahi feʻauhi sipoti ʻi he kahaʻu. Ko e TV mo e Letiō Tonga. Siʻi ʻeku lea ke fakamatala ʻa e ʻamoʻamo atu ʻene tuʻu he ngaahi taʻu lahi, ke fakaaʻu atu ki ho loto fale ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko ʻi he fonua ni, aʻu ki tokelau, kau ai ʻetau sipoti he ʻaho ni. Niʻihi ko ia ʻoku ʻikai ke lava mai, mātuʻa ʻoku ʻikai ke lava mai ka ʻoku nau fakaʻamua ke nau fanongo ki heʻetau sipoti, ko e TV mo e Letiō Tonga, ʻoku na fakaaʻu atu ia ki ho loto fale. Tuku kehe kau faiako ē ko ē naʻe fiemaʻu ke ke haʻu ka ke nofo koe ʻi ʻapi, ko eni ko e kau pule eni, ʻoku nau hanga ʻo taliui kimoutolu, ko ʻetau sipoti ʻoku fai ia ʻi Teufaiva ni. Ko e letiō ko ia ko e 87.5. Broadcom Broadcasting live stream ʻoku lolotonga ʻoatu hangatonu ai ʻetau sipoti ʻi he ʻaho ni mo ʻapongipongi. Youth in Union, kautaha toʻutupu ko eni, nau angalelei, ka nau tokoni mai ki heʻetau feʻauhi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ngalo heni siʻi kautaha NRL, ko kinautolu ʻoku nau angalelei, foaki mai ʻa e teunga ko ia ke tui heʻetau kau sponsor, heʻetau kau official, ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu ʻi he maʻu falani lelei, ko e fakamatala mei he kau ʻōfisiale, ko ʻenau fononga holo ko eni he laʻā, hūfanga he fakatapu, ʻikai ke nau ongoʻi ha faingataʻa ʻe taha. Tā neʻineʻi ke tisaini pē faʻahinga falani ia ke fai ʻaki ha fatongia he laʻā. Mālō ʻaupito NRL, pea ko e Punjas, kautaha Punjas, ko ʻenau koloa ʻoku nau fakaʻamu ke tau fakaʻaongaʻi ko e kuleka. Kuleka pongipongi, kuleka hoʻatā, kuleka efiafi, kuleka ki he tō ʻa e laʻā, te ke kei maʻu ivi pē mei ai. Ko e Fakatoumafi Finance. Kautaha nō paʻanga eni, ki haʻo fiemaʻu paʻanga fakavavevave. Faʻahinga lahi pē, mo ha faʻahinga taimi pē ʻe toki ʻosi ange ai, ʻo fakatatau ki he aleapau te mou felotoi ki ai. Fakaʻosi ko e kautaha uta kako ko e Dryback, angalelei e kautaha mo e pule, kapau ʻoku ke loto ke ke meʻangāueʻaki ʻenau kautaha te nau tokoniʻi koe ʻi he ngaahi meʻa fakauta kotoa pē ki tuʻapuleʻanga, pe ko e ʻomai haʻo uta ki Tonga ni te nau tokoniʻi koe. Kotoa ia e ngaahi kautaha, nau angalelei ke fakamafola atu e sponsor ʻetau sipoti ʻaho ni. Kapau naʻe ʻikai hoʻomou fola nima mai, heʻikai ke maʻamaʻa e fatongia ni ki he kōmiti sipoti ʻa e ngaahi lautohi pea mo e ako lotoloto. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi he tokoni mo e ʻofa ʻoku mou fai mai maʻa ʻetau sipoti ʻi he ʻaho ni pea pehē ki ʻapongipongi na. Mālō ʻaupito. Mālō, kole mai mei he kau ʻōfisiale ʻo e long jump, kau ʻōfisiale long jump, nau tali mai ki he kau fakafofonga mei he midget, kau puna lōloa midget, boys and girls, kau ʻōfisiale mei he tafaʻaki fakahahake ʻoku nau talitali ke fakahoko hoʻomou puna lōloa. Kole atu ai pē kau lele fuka, kau marshalling eni ʻi he starter pē ko e lele fuka, taliui mai ki ai. Mālō. Mālō, ʻe fakamanatu atu pē kau tauhi fānau, kau mai kau faiako, ngaahi nofoʻanga ʻo e tau veve, ngaahi pini veve ko ena ʻoku mou ngaahi tēniti. Faʻo atu pē ki ai ʻetau veve, tau mai pē ʻapongipongi kuo ʻosi maʻa pē hotau ʻapi ni. Ko e kole eni ʻe taha ki he kau ʻōfisiale, kau ʻōfisiale, ka hili e sipoti, pea ke kātaki pē ʻo nofo heni. Tau kiʻi laulau pē kiʻi meʻa siʻisiʻi pē. Tokaʻi naʻa ke ʻalu kae ʻikai ke maʻu ho vahe. Nofo heni ke tau kiʻi fakataha, ke ʻoatu ai mo hoʻomou kiʻi meʻaʻofa, naʻa ke ʻalu kau maʻu lahi. Hili ʻetau sipoti, kau mou nofo mai pē heni ʻo tau kiʻi fakataha nounou pē. Ko e fiemaʻu pē ia pea mei he ʻōfisa sipoti. Mālō. Ngaahi fetongiʻanga, mou kātaki ʻo vahevahe atu e ngaahi fetongiʻanga kau ʻōfisiale. Ke tokanga ki he tafaʻaki ko ia, naʻe ʻosi mahino pē e ngaahi feituʻu te mou ʻi ai, ke mou ʻi ai. Ko e ʻuhinga ke fakakakato e fatongia ko ia pea vave ʻetau lele fuka. Fakamālō atu pē kau tauhi fānau, mou kei nofoʻi mai malaʻe Teufaiva, ko e ʻuhinga ke mamataʻi ʻa e talēniti sipoti. Fakakoloa ʻaki ʻetau fānau. Toe siʻi pē ʻaho ni, mou toe meʻa mai pē ʻapongipongi. Ke toe fakaʻosi, toe mālie ange feʻauhi ʻapongipongi. ʻO toki veteki kotoa e ngaahi meʻa ko ē naʻe fihi ko ē he ʻaho ni, veteki kātoa ia ʻapongipongi. Mālō. ʻOku teʻeki ai ʻi ai ha kau faiako ʻi he fetongi fika ua, pea mo e fetongi fika tolu. Fetongi fika ua, pea mo e fetongi fika tolu, ʻoku teʻeki ai ha kau ʻōfisiale ai. Hihifo ʻuluaki, ʻoua te malanga, ʻosi tai malanga, tukuange mai ʻetau fānau. Hihifo ʻuluaki, kole atu mei he pule ʻo Houma mo e pule ʻo Haʻalalo. Ke mou kātaki ʻo toʻotoʻo mai ki he taliui. Ke mou toe ʻalu poto ʻo lau veesi lauloto kuo ʻosi ʻetau sipoti. ʻI, tōtō mai, tōtō mai ʻi Foulaki, tōtō mai. Tōtō mai, tōtō mai, tōtō mai ʻi Vavale. Ko ia. Ke ngali naʻe sai ʻo mou kai. Kau ʻōfisiale. Fetongi fakaʻosi ʻoku teʻeki ai ha kau ʻōfisiale ai. Fetongi fakaʻosi ʻoku teʻeki ai ha kau ʻōfisiale ai. Mou kātaki ʻo kiʻi vahevahe mai. Teuteu ke tali ʻetau fānau heʻenau movete atu he ngaahi fetongiʻanga. ʻIo, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia, ko ʻetau teuteu atu ai pē ʻa tautolu ki heʻetau ʻiveni fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho ni, ka ko e lele fuka ʻi he preliminary, ko e hiti, ko e lele sivi, ʻi he anga ko ia ngaahi fakalea. ʻI heʻetau lele ko ia pea mo ʻetau ngaahi lele fuka ko ia ʻi he taimi ni, ka ko e anga ko ē ʻeku kiʻi vakai hifo ʻaʻaku ia, ʻoku foʻi taha pē ia. ʻA ia ko e foʻi lele pē taha, mahalo pē ko e nau lele pē nautolu he ʻaho ni, nau toe lele pē ʻapongipongi. ʻOku nau takitaha pē nautolu ʻa e timi, ē, ʻa ia ko e fānau fefine taʻu 9, ko e foʻi lele ʻoku taha pē ia. ʻA ia ko e foʻi vahe kolo pē, ko e vahe loto, vahe hihifo, vahe kolo ʻuluaki, vahe hahake ʻuluaki, vahe hihifo ua mo e Tonga Size Full, mo e vahe hahake ua. ʻA ia ko e foʻi lele pē ia. Ko e hokohoko pē ia ʻetau ngaahi leini, leini ʻuluaki ʻa vahe kolo ua, leini ua vahe loto, leini tolu ʻa hihifo, hihifo ʻuluaki, leini fā vahe kolo ʻuluaki, leini nima hahake ʻuluaki, leini ono hihifo ua, leini fitu ʻa Tonga Size Full, vahe hahake ua, leini valu. Kole atu ki he kau track steward, taki, ʻo kakato kātoa pē. ʻA ia ko ʻenau tuʻu ia. Ko e lele ko eni ʻoku leleʻi kātoa foʻi leini ʻe valu. ʻA ia ko e leini ʻuluaki ua vahe kolo. ʻI he anga ko ia ʻetau tuʻu. Vahe kolo ua. Leini ua vahe loto, leini tolu ʻa hihifo ʻuluaki, leini fā vahe kolo ʻuluaki, leini nima. Ko e ngaahi leini ʻenau lele kotoa pē. Vahe kolo ua he leini ʻuluaki, leini ua vahe loto, leini tolu vahe hihifo ʻuluaki, leini fā vahe kolo ʻuluaki, ko leini nima hahake ʻuluaki, leini ono hihifo ua, leini fitu ʻa Size Full, leini valu leva ʻa hahake ua. Ka hangē ko ʻeku lave, ko e foʻi lele pē ia. Mahalo ko e toki toʻo pē foʻi ono tuʻu ki muʻa, mahalo ke nau toki fainolo ʻapongipongi. ʻE anga ko ē ʻetau vakai, he ko e foʻi taha pē ia. Ko e ke hiti ia, ko e foʻi lele pē eni ʻa e taʻu 9 eni. Pea, pē mei pehē kotoa pē ʻa ʻene tuʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha hiti, ko e foʻi lele ʻoku taha pē. ʻIkai ke, ka ko e mahalo ko e ʻuhinga pē ko e ʻai pē ke toki toʻo mei ai ha taimi lelei ʻe nima pe ono, ke nau toki fainolo ki ʻapongipongi, ē? Pe ko ʻenau lele pē ʻaho ni, nau toe lele pē ʻapongipongi. Fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki kotoa. ʻA ia ʻoku ki he starter, fetongi ʻuluaki, fetongi ua, fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻuluaki ē mei he tuliki ʻo e Tonga Hahake. Fetongi ua ē mei he tuliki ʻo e Tokelau Hahake. Fetongi tolu ē mei he Tokelau Hihifo. Pea toki aʻu ai pē ki he tepi. Fakaaʻu ai pē ki he tepi ko e fakaʻosi e fetongi tolu. Fetongi fakaʻosi. ʻAi ke maʻu naʻa fehālaaki e fānau. ʻOsi fuka hinehina atu ʻa e starter mo e tepi. Naʻa ʻuhinga, naʻa tuʻu tatau pē foki e starter mo e tepi. Naʻa fakaʻilonga taha pē mei ai. ʻOsi fakaʻilonga mai ʻū fetongi, maʻu kotoa. Toe pē ke kamata. Lele fuka. Lele fuka 100 eni. Ko e fetongi ke tonu, taimi ke tonu, hokohoko ke tonu. Tuku atu he taimi ni ʻa e, naʻe kiʻi false start, ē? Foʻi lele ko ē ʻosi, foʻi miniti ʻe taha ko ē ʻenau lele ko ē ʻosi e ivi ia. Mahuʻinga pē ke toe fakapapauʻi ange ʻetau starter, koeʻuhi ko e siʻi fānau ko ena kuo nau mei aʻu mai ki he fetongi. Kapau ko ʻetau meʻafana, ka vakai mai meʻafana ʻe taha ʻau. Kātaki ʻo toe ui atu e leini, kātaki. Leini ʻuluaki, Vaekolo ua. Leini ua, Vaelotu. Leini tolu, Vaehiku ʻuluaki. Leini fā, Vaekolo ʻuluaki. Leini nima, Vaehake ʻuluaki. Leini ono, Vaehiku ua. Leini fitu, Tonga Side School. Leini valu, Hahake ua. Ko ena kuo kakato. Maʻu e ngaahi fetongiʻanga. Toutou fakaʻilonga ki ai. ʻE toe pē eni ke nau lele. ʻIo, tuku atu he taimi ni e ʻuluaki kamata ʻa e lele fuka ʻa e fānau fefine. Vave ʻaupito e ʻasi loto Hahake ʻuluaki. Hahake ʻuluaki ena kuo oma ʻaupito ʻenau starter ʻanautolu ia. Kuo ʻosi aʻu hake he taimi ni ki he ʻuluaki fetongi. ʻIo, fetongi ʻa Hahake ia, fetongi hake pē ʻa ʻi tuʻa, Side School. ʻA ia ko e lele ena, Hahake ua, Hahake, ʻa ia ko Hahake ua, Side School, mo Hahake ʻuluaki ena, ʻi he ʻuluaki ua tolu he taimi ni. Nau aʻu ki he fetongi hono ua he taimi ni, fetongi ʻa Hahake ua, Side School, Hahake ʻuluaki, toki Hihifo ʻuluaki atu, pea mo Vaheloto, Hihifo ua, toki fetongi atu he taimi ni ʻa ongo Vahekolo, ʻuluaki mo e ua. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai he taimi ni ki muʻa. Vahe Hahake ia, Hahake ua fetongi, fetongi Hahake ʻuluaki, fetongi Side School. Nau tuku tatau mai he taimi ni. Vave ʻaupito mo e tulituli mai honau tuʻa ʻa Hihifo. Hihifo ena ʻoku tuli mai honau tuʻa he taimi ni. Kei taki mai pē Hahake. Hahake ʻuluaki, Hahake ua. Hihifo ʻuluaki ena ʻoku tuli hake ki Side School. Ka ʻoku aʻu ki he tepi, aʻu ʻa Hahake ʻuluaki, aʻu ʻa Hahake ua, aʻu atu mo Hihifo mo Side School. Kalolaine Vea, ʻIva Halapua, Sinifia Kaitapu, ʻAna Fehoko. ʻA ia ko e Vaheloto, tuʻu ia ko e Losi Faingataʻa, Alice ʻAsipeli, Lini Losi, Mary Moa, ʻetau fānau fefine iiki eni ʻa e taʻu 10. ʻA ia ko e leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo, leini Vahekolo ua. Leini ua ko Vaheloto, leini tolu ʻa Vahe Hihifo ʻuluaki, leini fā ʻa Vahekolo ʻuluaki, leini nima Vahe Hahake ʻuluaki, leini ono ʻa Hihifo ua, leini fitu ʻa Side School, leini valu ʻa Hahake ua. ʻA ia ko e kau lele ia ʻoku nau lele heni. Timi ko ē ʻa Vahekolo ua. Lele ʻa Kalolaine Vea, ʻIva Halapua, Sinifia Kaitapu mo ʻAna Fehoko. Vaheloto ʻoku lele ai ʻa Lose Faingataʻa, Alice ʻAsipeli, Lini Losi, pea mo Mary Moa. Hihifo ʻuluaki ko Angel Fehoko, Meliame Funaki, ko Susana Malolo mo Paea Talia. Kolo ʻuluaki ʻoku lele atu Tupou Kuki, Gina Taualupe, ʻAna Lātū mo Esther Maile. Hahake, ko ko Telesia Felisonuʻu, Mary Lisa Fiefia, Mary Rose Pole, Maliana Pasikala. Hihifo ua ʻoku lele ai ʻa Lesieli Moa, ʻAmelia Kalu, ko Siale Moavuka, pea mo Neomai Pahulu. Ko Saisikulu, ko Haley Foliaki, ʻAna Tauʻaika, ko Lolomani Setefano mo Angela ʻAipolo. Ko e timi ko ia Hahake ua, ʻoku lele ai ʻa ʻAlina, ʻAlilia Makasini, Kelela Palu, Sei Koula Taufoʻou, mo Lute Tapukai. Ko Lupe Tapukaia, Kaianga, ē? Ko Tapukalanga, kātaki, Lupe Tapukalanga. Fetongi tolu, maʻu e fetongi tolu. Toe pē tau fetongi ua. Ko ia kuo nau maʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga, ʻosi fai e ui ki he ngaahi fakaʻilonga, ki he ngaahi tuliki. Ko e fetongi ʻuluaki, ko e fetongi ua, ko e fetongi tolu. Kātaki fakatokangaʻi ange, ko ʻetau ngaahi leini ʻoku vilo. Ko eni ʻe toe ui foʻou atu ʻetau ngaahi leini. Fakatokangaʻi ange ʻe toe ui atu ʻetau ngaahi leini. Leini ʻuluaki ko e lanu mata, leini ua, lanu hinehina, leini tolu, lanu maroon, leini fā, engeenga, Saisikulu, laine nima, kulokula, leini ono, kulei, leini ono fitu ko e lanu pulū, leini valu, lanu moli. Maʻu mai e ngaahi fetongiʻanga, e fetongi ko ia. Leini ʻuluaki lanu mata, Hihifo ʻuluaki. Leini ua ko Vahekolo ʻuluaki. Leini tolu ko Hahake ua. Leini fā ko Tonga Side School. Leini nima Hihifo ua. Leini ono Hahake ʻuluaki. Leini fitu Vahekolo ua. Ko leini valu Vaheloto. Maʻu ia ngaahi fetongiʻanga. ʻIo, ko e uiui pē ngaahi fetongi ke mahino ʻenau lele, ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha toe fekolosiʻaki ʻi he anga ko ē ʻenau lele. Ko e mahino foki e tuʻu ko eni, ko e kauleka. Pea ʻoku faingataʻa ʻaupito kapau ʻe te nau lele atu nautolu ʻoku ʻi ai ha kiʻi ʻasi kehe mai e fōtunga ʻi heʻenau leini. Hihifo ʻuluaki, leini ʻuluaki. Fakatonutonungataʻa ʻaupito e anga ko ia ʻo ʻenau lele. Leini tolu, maroon, Hahake ua. Leini fā, Tonga Side School. Leini nima, Hihifo ua, kulokula. Leini ono, Hahake ʻuluaki, kulei. Leini fitu, lanu pulū, Vahekolo ua. Leini valu, lanu moli, Vaheloto. Fetongi ʻuluaki. Maʻu. Fetongi ua. Maʻu, maʻu he koko. Fetongi ua. Toe fetongi ua. Fakaʻilonga mai, fakaʻilonga mai. ʻIo, mali maʻu. Maʻu, teuteu ke kamata. ʻIo, nau tuku atu he taimi ni. ʻAlu atu e leini ʻe valu ko eni ʻoku nau leleʻi kakato atu he taimi ni. Vave ʻaupito ʻasi ʻa Hahake ua. Hahake ua ena he lanu maluni ʻoku tulituli atu ʻi loto. ʻUluaki fetongi he taimi ni Hahake ua ia. Toki fetongi hake ʻi muʻa Vaheloto, fetongi atu ʻa Kolo ua, fetongi atu ʻa Hahake ʻuluaki. Ka ko ena ko Side School ena ʻoku fetongi mo ia. Nau taʻomi hake he taimi ni. Ko Hihifo ua, ʻa ia ko e kei taki he taimi ni ʻoku kei ʻi ai ʻa Kolo ua pea mo Kolo ua he taimi ni mo Hahake ʻuluaki. Kolo ua, Hahake ʻuluaki, Vaheloto. ʻI ai mo Hihifo ua mo Tonga Side School. Nau afe mai taimi ni 150 ke haʻu ke fetongi fakaʻosi eni. Vave ʻaupito e tuli ʻi tuʻa, ʻio, lele mai taimi ni ʻa Vaheloto. Fetongi Vaheloto. Fetongi mai taimi ni ʻa Vahekolo ʻuluaki, Vahekolo ua. Vahekolo ua ena mo Hahake ʻuluaki. Kolo ua mo Hahake ʻuluaki. Taʻomi hake ʻi loto ʻa Hihifo. Hihifo ʻuluaki. Ka ʻoku kei taʻotaʻomi mai taimi ni ʻa Hahake ʻuluaki pea mo Kolo ua. Hahake ʻuluaki, fika ʻuluaki. Ua atu ʻa Kolo ua, tolu ʻa Hihifo ʻuluaki. Mālie ʻaupito e lele ʻa e Kauleka ia. Mixed Girls. Hoko atu e taimi ni ki heʻetau fānau fefine pē ʻi he Mixed. Mixed ʻene fānau fefine. Hangē ko ʻeku lave, ko e lele ia ko eni ko e foʻi hiti pē ia ʻe taha. Ka ʻoku kei leleʻi pē ia he ʻaho ni ki hano taimi, ki hano toe fakahokohoko foʻou ki ʻapongipongi. ʻA ia ko ʻetau Mixed, ʻoku ʻi ai ʻa e kātoa pē foki e ngaahi lele. Ko e timi ko ē vahe kolo ua, ʻoku ʻi ai ʻa Sālote Havea. Lane ua, lane tolu, lane kolo ua. Lane tolu, ko Lani Moli, vahe loto. Lane fā, Hihifo ʻUluaki, lane mata. Lane nima, vahe kolo ʻUluaki, Hinehina. Lane ono, vahe hahake ʻUluaki, ko Kulei. Lane fitu, Kulokula, Hihifo ua. Lane valu, Tonga Side School, Lani Moli. ʻO hoko ʻetau ngaahi lane. Maʻu pē ʻo hoko ʻo ngaahi lane. Fetongi ʻuluaki. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ko e ʻuluaki. Lane ʻuluaki ʻa Hahake ua, lane ua Kolo ua, lane tolu ʻa vahe loto, lane fā Hihifo ʻUluaki, lane nima Kolo ʻUluaki, ono Hahake ʻUluaki, fitu ʻa Hihifo ua, valu leva Side School ki tuʻa. Ko e lane valu ia. Lane ʻuluaki, Lani Malu. Lane hono ua, Lani Pulū. Lane hono tolu, Lani Moli. Lane hono fā, Lani Mata. Kei ui pē, fiemaʻu pē ke kei ui pē mei he MC ki he ngaahi tuliki kotoa, ke kakato pē. Ke kakato pē anga ko ia ʻo e ngaahi leini koeʻuhi ke ʻoua naʻa toe fai ha fekolosiʻaki he ngaahi leini. Ka ko e fakaʻosi ʻa e lele ni ia, ʻa ia ko e Mixed eni pea Junior leva e fānau fefine. Pea tau hoko atu leva ki heʻetau fānau tangata. ʻIo. Ko ena ʻoku nau tuku atu e taimi ni e ʻuluaki lele ena ki he fetongi ʻuluaki, nau kei matamata tatau atu pē. ʻI he tuʻu ko ia ʻa e fetongi ʻuluaki he taimi ni. Nau aʻu atu ki he fetongi ʻuluaki, fetongi atu e taimi ni kātoa pē. Nau kei mata tatau atu pē. Vave ʻaupito ʻa Hahake ʻuluaki, Hahake ʻuluaki, Hihifo ʻuluaki, pehē foki Hihifo ua, nau kei tuʻa pē Side School, kei taki pē. Nau ʻalu atu eni ki he fetongi hono ua, Side School, Hahake, Hihifo. Fetongi ua he taimi ni 200. ʻUluaki fetongi atu he taimi ni, ʻasi hake ki muʻa ʻa Hahake ua ia. Hahake ua, ka ʻoku vave ʻasi ʻa Hihifo. Hihifo ʻuluaki ena ʻoku ʻosi taki mai he taimi ni, Hahake ua. Hahake ʻuluaki. Ape mai ke haʻu ke hangatonu. Fetongi mai Hihifo, fetongi mai mo Hahake. Nau hangatonu mai ke te piki. Falaka mai taimi ni Hahake ia. Hahake ua. Mavahe mai taimi ni. Hahake ua, Hihifo ʻuluaki. Ka aʻu mai mo vahe kolo ʻuluaki mo vahe kolo ua. Nau aʻu fakataha atu he taimi ni. ʻUluaki atu ʻa Hahake ua. Ua atu ki ai ʻa Hihifo ʻuluaki. Tolu fā atu ʻa e ongo vahe kolo. Kolo ʻuluaki mo kolo ua. ʻO ia ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni ia. Mālie ʻaupito e anga e lele ia ʻa e ngaahi timi. ʻOku ʻatu ai pē ki heʻetau fānau junior, ʻa e fānau fefine, ʻa e lele ko ia he taimi ni. Junior fefine eni, ko ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e fakamanatu atu ai pē, kātaki pē fānau ka ʻoku mou fononga ki loto malaʻe ko ʻetau fanga kiʻi ʻA ia ko e lele fakaʻosi ʻa e fānau fefine ʻi he junior. Lele fuka e junior. Mahino pē ʻoku lele kātoa e valu, ʻalu kātoa pē. ʻI he lele ko e ngaahi leini pē ʻoku fetongitongi. Ka ko e foʻi valu ʻoku nau ʻi ai kātoa pē. Leini ʻuluaki ʻa Saitsikulu, leini ua Vaheloto, leini tolu ʻa Hihifo Ua, leini fā ʻa Kolo ʻUluaki, leini nima ʻa Hahake ʻUluaki, ono ʻa Hihifo ʻUluaki, fitu ʻa Kolo Ua, pea valu ʻa Hahake Ua. Maʻu. ʻUluaki ʻa Tonga Saitsikulu, ua ʻa Vaheloto, tolu ʻa Kulokula ko Hihifo Ua, fā ʻa ʻIneʻina ko Kolo ʻUluaki, nima Kulei ko Hahake ʻUluaki, ono Lanumata ko Hihifo ʻUluaki, fitu Lanupulu ko Kolo Ua, valu Lanumaulu ko Hahake Ua. Ka ko ʻene tuʻu ia ʻana ia ko ē ʻi he taimi ni. Ka ko ʻetau teuteu atu ai pē ʻa tautolu ia ʻi he fakaʻosi eni ʻetau fānau fefine, kae hoko mai ki heʻetau fānau tangata. Pea ko ʻene kakato ia e ʻaho. Mahino pē feinga ke tuku kei ʻaho pē, koeʻuhi ko e fānau, ʻenau tulituli ke foki ki ʻapi. Kei faingamālie pē ʻenau foki. Ko ia, teuteu, kuo ʻosi ngali maau e ngaahi tuliki. Ko ena tuku atu he taimi ni. Fānau fefine junior eni. Kei matamata tatau atu pē he ʻuluaki mita 100 ki he fetongi ʻuluaki. Nau aʻu atu ko ē ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni e mita 300. ʻIlonga e vave ʻaupito ʻa Vahekolo. Fetongi ʻa Vahekolo ʻuluaki ia. ʻAsi hake ki muʻa. Kei muʻa pē ʻa Hahake Ua, pea mo Kolo Ua. Hahake Ua, Kolo Ua, Hahake ʻuluaki ko Kolo ʻuluaki ena ʻoku ofi atu mo ia. Fetongi atu ʻa Kolo ʻuluaki, vave ʻaupito e ʻasi ʻa Kolo ʻuluaki. Pea foki ki loto ʻa Vaheloto, Vaheloto ena ʻoku taomi hake ʻi loto mālie. Nau afe mai he 150. Afe mai ko ē ke haʻu ko ē ke hangatonu mai ke fetongi fakaʻosi eni. Fetongi mai he taimi ni ʻa Vaheloto. ʻOsi muʻomuʻa mai ʻa Vaheloto he taimi ni. Mavahe mai ʻa Vaheloto. Tuli mai, tuli mai hono tuʻa Saitsikulu. Saitsikulu ena ʻoku tuli mai he tuʻa Vaheloto, ka kuo ʻosi mavahe mai ʻa Vaheloto. Tuli mai pea mo Vahekolo. Vahekolo ena ʻoku tuli mai ki he ua. Haʻu ai pē ki he ua. Ka ʻoku ʻikai ke toe felave. ʻUluaki ai pē ʻa Vaheloto, ua Vahekolo. Tolu atu ʻa Saitsikulu. Mālie ʻenau fetaʻotaʻomi ko ia. Ka kuo ʻosi taimi lelei e lele ʻa Vaheloto. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave. Tau ʻunu atu ai pē ki heʻetau fānau tangata. ʻUnu atu ki heʻetau fānau tangata. Lele fuka, fānau tangata taʻu 9. Kae kehe ko ia ʻoku nau tuʻu mai ko ia he taimi ni. ʻIo, hoko atu ki heʻetau fānau tangata. Taʻu 9. Taʻu 9 e fānau tangata, leini ʻuluaki ʻa Hahake ʻuluaki, leini ua Hihifo ʻuluaki, leini tolu ʻa Kolo Ua, leini fā ko Hahake Ua, leini nima Saitsikulu, leini ono ʻa Vaheloto, leini fitu ʻa Hihifo Ua. Pea leini valu leva ki tuʻa ʻa Kolo ʻuluaki. Ko ia. Nau kakato pē, ko e lele foki ʻoku kakato pē foʻi leini ia. Ka ko e hā e leini ʻoku ke lele ai. ʻA ia ko ʻene taʻu 9 eni, taʻu 10, Midget pea Junior. Ko ʻene tuʻu ia he taimi ni. Leni ʻuluaki ko Hahake ʻuluaki, leni ua ko Lanumata Hifo ʻuluaki, leni tolu ko Lanupulu. Ko ia ko e tuʻu ia kei ui pē, kei ui pē. ʻA e ngaahi leine koeʻuhi pē ke fakapapauʻi pē. He ko e taimi ʻoku lele ai e lele ia, ʻoku hangē ko ha lēlue. Hangē ha lēlue, ko ʻene lele ʻana ia ʻoku ʻikai ke toe meʻa, ko e ʻalu pē he foʻi leini hangatonu, ka toe kolosi ha puaka tunu ai, ko e kulokula moʻoni ʻene moho, ē? ʻIkai ke. Ko e anga ia e fakapapauʻi ke tonu moʻoni ʻenau lele. ʻA ia ai mo e kau leka ʻoku nau lele. He ka kiʻi lele atu ha kiʻi leka ʻoku fihi mai ʻene ʻasi, mahino pē ko e ua pē, ko e ua pē. Ko ʻene afe ki he tafaʻaki, ko ʻene tō tangutu ʻana tangi loto malaʻe. Lane fā, Lanumalu, lane nima, Tonga High School, lane ono, Lanumoli, lane fitu, Lanupulu. ʻIkai kehe ka ko e konga ia e taimi ni ʻoku tau kau fakataha atu ai, kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor, ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA, ʻa e ʻŌfisi e Talafekau Lahi ʻAositelēlia ʻi Tonga, ʻa e Five Star Finance, ʻa e Harmony Enterprises, ʻa e Fakatoumafi Finance, mo e Fakatoumafi Cover Trade, fakamālō atu ʻi hoʻomou poupou mai. Kei faingamālie pē ki ha kautaha ke nau kau mai ki heʻetau sponsor. Ko e ʻaho hono ua ena ʻapongipongi. ʻE ʻi ai pē faingamālie. Tuku atu e taimi ni ʻe toe taʻofi mai. Tuku atu pea toe taʻofi mai. Hangē ko e hū hake ko ē fasi, ʻo leva, teʻeki ai ke tukuange nautolu. Kei faʻo pē, faʻo pē, toe foki pē ki he puha faʻo ki ai. Tuku atu, ʻio, ko e ʻuluaki mita ʻe 100 ena ʻoku nau lele atu he taimi ni. Afe atu ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. ʻAlu, ʻalu fetongi. ʻIo, ʻilonga he taimi ni kau fetongi. Fetongi ʻa Vaheloto, fetongi hake mo Hihifo ua. Vave ʻaupito tulituli hake ʻi loto Hahake ʻuluaki. Hahake ʻuluaki, Saint School, ka ʻoku kei muʻa pē ʻa Vaheloto. Vaheloto Hihifo ua. Pehē foki Saint School mo Hahake ua. ʻI hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ua. Nau fetongi kātoa he taimi ni, mita ʻe 200. ʻOsi muʻomuʻa hake ʻa Vaheloto ia. Fika ua tupu ki ai Hahake ua. Saint School, Hihifo ua. Pehē foki ki Kolo ua. Afe mai ko ē ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni ki he mita ʻe 100. Nau afe mai ko ē ki he fetongi. Fetongi mai taimi ni ʻa Vaheloto. Fetongi mai ʻa Vaheloto. Hahake. Hahake ua, Kolo ua. Hahake ua ena mo Kolo ua, ʻoku na taʻotaʻomi mai taimi ni. Hahake ua, Kolo ua. Pea mo Vaheloto. Foʻi tolu ia ʻi muʻa he taimi ni. Aʻu atu ki he tepi. ʻUluaki ʻa Hahake ua, Kolo ua. Pea mo Vaheloto. Mālie ʻaupito e anga e lili ʻa e kau leka ko eni. ʻA ko e taʻu hiva. Teʻeki ai ke u hanga laveʻi pe ʻoku taʻu hiva ʻe ua, pea hongofulu ʻe ua. Pea toki Midget Junior. He koeʻuhi kuo ʻosi e lisi ia. Ko ʻene tuʻu ʻena taimi ni ko ʻetau kiʻi fāfā ko ngatahi atu pē. Teʻeki ke toe laveʻi pe ʻoku ua ʻa e taʻu hiva. He ʻoku ou kei vakai pē ki loto ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ʻoku ou fakafuofua atu ki loto, ʻoku toe foʻi lele ia ʻe tolu ʻa pē ʻi loto, ē. ʻIkai ke. Tau tui pē tautolu ko e 10 eni ia. ʻA ia ko e 10, Midget Junior. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo ua, leini ua ko Kolo ʻuluaki. Leine tolu ko Hahake ʻUluaki. Leine fā atu ai pē ʻa Hahake Ua. Leine ono ʻa Kolo Ua. Leine fitu, leine ono ʻa Saiti Sukulu. Leine ono ʻa Saiti Sukulu, fitu ʻa Vaheloto, pea valu leva ʻa Hihifo ʻUluaki. Leini ʻuluaki, Kulokula. Leini hono ua, Lanu Hinehina. Leini tolu, Lanu Kulei. Leini fā, Lanu Maroon. Leini hono nima, Lanu Pulū. Leini ono, Lanu Engeenga. Leini fitu, Lanu Moli. Leini fakaʻosi, Lanu Mata. Maʻu pē ngaahi fetongiʻanga, fakamolemole, fakaʻilonga mai. Fetongi ʻuluaki. Maʻu. Fetongi ua. Kei fakaʻilonga holo pē ki he ngaahi tuliki. Kei fakaʻilonga holo pē ki he ngaahi tuliki, pe ʻoku maʻu mālie mai koeʻuhi ke maʻu pē. Maʻu pē ngaahi leine ʻo toe fai ha fekolosiʻaki. Konga mahuʻinga ia ʻo ʻoua naʻa ʻi ai ha fekolosiʻaki. ʻOhovale pē kuo lele atu e masiʻi Kulokula ia, ʻoku tuʻu mai e masiʻi Engeenga ia ke na fetongi. Tā he meʻa fakaloloma lahi moʻoni e foʻi. Ka hoko ha meʻa pehē, ē? Iop, ʻalu. Tuku atu he taimi ni. Nau kei matamata tatau atu pē he ʻuluaki mita ʻe 100 ʻo e lele ke nau aʻu ki he fetongi fika ʻuluaki. Vave ʻaupito ʻa Hahake. Hahake Ua ena kuo ʻosi vave ʻaupito ʻene fetongi ʻana ia. Fetongi ʻa Hahake Ua ia. Fetongi ʻa pē ʻa Hihifo ʻUluaki ia ʻi tuʻa. Vave ʻaupito mo Saiti Sukulu pea mo Vaheloto. Nau kei fetaʻotaʻomi mālie ʻaupito hake he lele hangatonu mita 300. Fakaofiofi atu ki he 200 ki he fetongi hono ua he taimi ni kei taki pē ʻa Hihifo ʻUluaki. Saiti Sukulu, Vaheloto. Fetongi kātoa atu ai pē, kau atu mo Hahake Ua. Vahekolo Ua. Afe mai ki he 150 he taimi ni. Kei taki mai he taimi ni. Ia, leini ko ia ʻi loto ai pē. Saiti Sukulu ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. Haʻu ko ē ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni ke haʻu ki hangatonu. Fetongi mai he taimi ni Saiti Sukulu. Fetongi mai. ʻOsi motu mānoa mai Saiti Sukulu. Vave ʻaupito tuli ʻa Hahake. Hahake Ua, Vahekolo ʻUluaki. Nau taufetuli mai he taimi ni. Tuli mai pea mo Vahekolo Ua. Vahekolo Ua eni ʻoku tulituli mai he taimi ni ke aʻu ki he ua. Haʻu ki he ʻuluaki he taimi ni. Haʻu ki he mita 10. Haʻu ki he tepi he taimi ni. Na fetaʻotaʻomi atu pea mo Hahake ʻUluaki. Kei ʻuluaki pē Hahake ʻUluaki, ua Kolo Ua. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave. Mālie, mālie. Mālie kau poupou. Mālie lele pea tau mālie mo kau poupou. Mālie ʻaupito nau fetaʻotaʻomi mo mālie ko ia, ka kuo ʻosi tonu ʻaupito pē tuʻu ia ʻa e fetongitongi ʻa Hahake ʻUluaki, Hahake Ua. Ke tau hoko atu heni ki heʻetau Mitseti. Mitseti eni pea fakaʻosi leva ʻetau junior. ʻAlu ke fakaʻosiʻosi hotau ʻaho ʻoku mālie meʻa kotoa. Mālie lele, mālie e kau sio lele, mālie mo e kau tali lele. Fakamālō atu mātuʻa, mālō atu hoʻomou poupou mo hoʻomou tokoni mai ki he fakakole atu ko ia e ngaahi faingataʻa ʻa e ala hoko ʻi he tuleki, ʻi he lolotonga ʻetau feʻauhi. ʻIkai ke, kei, ko Mitseti eni pea junior. ʻA ia ko e toe pē foʻi lele ua ko eni, pea ko ʻene lava ia e ʻaho, pea tau hanga atu leva ke mālōlō lelei ki ʻapongipongi. ʻOsi lele pē foki mo e ngaahi feʻauhi ʻi loto malaʻe. Fakakakato atu pē mo e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi loto malaʻe. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē ʻi loto malaʻe he taimi ni, totonu ko e, ʻoku fakaʻosiʻosi atu e tisikasi. Fakaʻosiʻosi e tisikasi ʻa e fānau fefine. Pea pehē foki ki he puna lōloa, puna māʻolunga, ko e shot put. ʻOku tau ʻi ai he taimi ni. Mixed Boys, leini ʻuluaki Lanumoli, leini hono ua Lanumata, leini tolu Lanupulu, Ui pē mo e ngaahi leine ke maau, māʻopoʻopo. Leini nima Lanukulei, leini ono Lanuhinehina, leini fitu Lanumaroon, leini fakaʻosi Lanukulokula. Leini ʻuluaki Lanumoli, leini hono ua Lanumata, leini hono tolu Lanupulu, leini fā Lanuengeenga, leini nima Lanukulei. Ui pē ngaahi leine. Koeʻuhi ke pau pē. Fiemaʻu ʻaupito ke pau. Peni fakaʻosi, Lani Kulokula. Mālō. ʻAlu pē ko ē ke manifi atu ʻetau kau tali ui ko eni he lele fuka. ʻAsi mai he ngaahi nofoʻanga e ngaahi veve mei ai. Kole atu kimoutolu ko ē kuo lava hoʻomou feʻauhi. Faingamālie pea toʻotoʻo atu ai pē ia, tuku atu ki he ngaahi pini veve homou ngaahi nofoʻanga. ʻAi ke he tau kau fakataha atu ai pē he faingamālie ko eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Pea pehē foki fakamālō atu ki he ngaahi kautaha kotoa pē naʻe fakahoko atu ʻanenai, mou tokoni mai ko hono sponsor ʻetau sipoti ʻaho ʻe ua ʻi he taʻu ni. Fetongi hono ua. Fetongi tolu. Kei ui pē ngaahi fetongi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne maau pē ʻanenai ko ʻene tokamālie ia. Mitchell Tangata. Iop, ʻalu. Nau taomi mālie atu e ʻuluaki mita ʻe 100 pē eni ʻoku nau matamata tatau atu ai pē ai. ʻUnu hake ai pē ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. ʻOsi lahi e ngaahi fetongi, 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 fetongi. ʻIo, kei takimuʻa hake taimi ni ʻa Hihifo. Vave ʻaupito tuli ʻa Hahake, Hahake ua. Hahake ua ena he lanu maluni muʻa. Ko Hihifo ua ʻi he lanu kulokula. Hahake ʻuluaki ai pē mo Kolo ʻuluaki. Nau afe mai fetongi mita 200, fetongi ua ia. Kei fika ʻuluaki mai pē ʻa Hahake ua. Hihifo ua, Hahake ua mo Hihifo ua. Vave ʻaupito tuli he loto, leini loto ʻa Saisikulu pea mo Kolo ua. Pea pehē foki ki vahe loto. Fetongi mai he taimi ni. Fetongi mai ʻa vahe Hihifo, fetongi mai ʻa Hahake. ʻOma ʻaupito e tapepe hake ʻi loto e kau tama. Kau kei tapili hake ko ē mei siʻi vahe loto. Vahe loto. Vahe Hahake, vahe Hihifo, vahe loto. Hahake, Hihifo, vahe loto. ʻIo, Hahake ua, Hihifo ua. Pea mo vahe loto. ʻUluaki ʻa vahe Hahake ua. Ua Hihifo ua, tolu ʻa vahe loto. Hahake ua, potu tatau moʻoni ʻenau kau tama. He ko e faʻahinga lele foki ke pehē. Meimei maʻu e veʻe vave tatau. ʻUhinga veʻe vave. ʻIkai ko e ʻuhinga ko e tuai, veʻe vave tatau kātoa. Pea nau toe tānaki atu leva ki ai ʻa e kiʻi pōtoʻi ko ē he fetongi. Ko e tonu ko ē fetongi, ko ʻene tonu ia. Kau ʻōfisiale he tepi, kau starter, kātaki ko e fakaʻilonga eni mei he fetongi fakaʻosi. Ko eni kuo siʻi pāhia pē he hiki atu pea ko eni kuo lue atu. ʻIkai ke he ko e, ʻoku kei ʻi ai pē kae kolosi leine. Ko e fuka kulokula eni ʻoku fakaʻilonga atu. ʻOku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e teʻeki ke maau e fetongi pe naʻe ʻi ai ha fehālaaki ʻi he lele ko eni naʻe toki ʻosi. ʻIkai ke he ko e, ʻi ai e fakaʻilonga ko eni ko e fanga kiʻi tuliki fakatekinikale pē ia. Fakamālō atu e mātaki ʻetau ngāue. Teuteu ke tau hoko atu. Ko e toe pē foʻi taha ko eni. Foʻi taha fakaʻosi eni. Mālō, mālō Sia. Ka tau hoko atu. Leini ʻuluaki, Tonga Side School. Leini ua, Lanu Kulei. Leini tolu, Lanu Hinehina. Leini fā, Lanu Kulokula. Leini nima, Lanu Maroon. Leini ono, Lanu Pulū. Foʻi taha fakaʻosi eni ʻo e ʻaho eni ka ko e fānau tangata junior ia. Lele fuka fakaʻosi. Fānau tangata junior. Leini ʻuluaki, Tonga Side School. ʻI he lele ko eni. Leini hono ua, pau pē ʻoku fakaʻosiʻosi pē mo e ha ʻiveni loto ʻoku vakai ki ai, ʻa ia ko e ʻuti pē ʻoku ʻosi pē ngaahi ʻiveni ia. Ko e talitali pē eni ia ke ʻosi e lele fuka. Leini ono, Lanu Pulū. Leini fitu, Lanu Mata. Leini fakaʻosi, Lanu Moli. Mālō. ʻOsi fakaʻilonga mai ngaahi tuliki. Ko ʻetau event fakaʻosi ia ʻi he lele fuka, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ko eni ke fakahoko. Ka ko ʻene lava ia ʻetau ngaahi feʻauhi ki he ʻaho ni. Fetoki ʻuluaki. Maau, fetoki ʻAlu lelei pē ʻetau taimi ʻa tautolu. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ko e tolu naʻe ʻikai ke fai ai e lea fakamālō. Ko e 3:30 pē eni. Fakatatau ki heʻetau kamata ko ē ʻaneuhu ki hono taimi, tulituli pē. ʻE lelele mai ki pē foʻi hafe houa ko ia, ʻene ʻova ko ia, kei lelelele mai pē ʻo aʻu mai ki he taimi ni, ē? Mālie ʻaupito. Kiʻi ʻova lekeleka pē. Tali, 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 tali. Mai kiʻi false starter. Kātaki. Toe fakafoki mai ko eni ʻetau kau lele ʻi he heat fakaʻosi ko ia lele fuka. Koeʻuhi ko e false start. Toutou ia pē ʻanenai koeʻuhi ko e kiʻi veve ko ena ʻasi mai ko ena he feituʻu ko ena ko e kau ngāue starter. Ko e tuʻu e taimi ni, ʻoku ou tui ko e veve ʻe ongo mai pē ia kia kitautolu kau ʻōfisiale mo e kau faiako ʻoku ʻi loto. Kapau te mou lava mai ke fakakakato ʻetau fatongia ʻo e ʻaho ni, pea mou kātaki ʻo kiʻi tokoni atu. Toʻo atu e kiʻi laʻi veve ko ia. Tuku atu, ka ko ʻetau ʻuluaki mita 100 ia e fānau tangata junior. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia Koloua. Koloua ʻanai ia ʻoku muʻomuʻa hake he taimi ni ke ʻuluaki fetongi. Fetongi he taimi ni ʻa Koloua. Tonu e fetongi. Fetongi mo Vaheloto. Koloua ʻana mo Vaheloto ʻi muʻa. Vave ʻaupito mo e tuli atu ʻa Hihifo ʻuluaki. Pehē foki ʻa Hahake ua. Vahekolo ʻuluaki. Nau taʻomi hake he taimi ni ki he mita 200 ki he fetongi ua. Fetongi he taimi ni ʻa Vahekolo ua. Fetongi atu pea mo Vaheloto. Vave mo e ʻasi he leini loto ʻa Kolo ʻuluaki pea mo Hahake ua. Hahake ua ena kuo ʻosi manga mai loto. Ke nau haʻu ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi mai he taimi ni ʻa Kolo ua. Fetongi mai ʻa Kolo ʻuluaki. Kolo ua mo Kolo ʻuluaki ena ʻoku na taʻotaʻomi mai. Ofi mai hona tuʻa Sunday School. ʻIkai ke toe ha felave. Haʻu ai pē he taimi ni ʻa Kolo ua. ʻO aʻu ki he tepi he taimi ni. ʻUluaki ʻa Vahekolo ua, ua Vahekolo ʻuluaki, tolu ʻa Sunday School. Toki fā atu ʻa Vaheloto. Mālō, kei kole atu pē kau. ʻIkai ke he ko ia. Ko e lava ia e lele ʻo e ʻaho. Lava ia e lele ʻo e ʻaho. Pea ko ʻene tuʻu ia ʻa e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Ka ko e lea fakamālō, ko e lea fakamālō. ʻOku ʻi ai ʻa Saia Tone, pea tau toki mātuku leva. Pau pē fai mo ha kiʻi lotu. Ka ko e te u tuku pē ki heʻetau MC. ʻO Sakalia ena ʻoku ʻi ai. Sakalia ʻAtaʻata, pea mo Sosaia Tone, ko e ongo tama ia. Ko kouna kita e kōmiti ke fai ha kiʻi lea fakamālō. Fakafetaʻi pē ʻo tau loto ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻene fakalaolao natula he ʻaho, ʻomi ʻo tau feʻunga, ʻe lava ai ke tau fakakakato ha ʻaho sipoti fakaʻofoʻofa pehē. Fakamālō ki he tokoni talēkita, faʻa e ngaahi ako lotoloto mo e ngaahi lautohi. Kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kotoa pē mou meʻa mai ke tau kaungā mamata ʻi he ngaahi talēniti e fānau. Fakamālō atu kau tauhi fānau. Tuku homou ngaahi taimi ka mou meʻa mai ke tau kaungā fiefia he ʻaho ko eni. Fakamālō ki he palesiteni e kōmiti sipoti, kae ʻumaʻā e kōmiti. Fakamālō ki he kau puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako. Fakamālō moutolu hono kotoa pē mou lava mai, malaʻe Teufaiva, ʻi he ʻaho ni, he fakakakato ʻa e polokalama ni. Hangē pē ko e lea ʻoku faʻo atu, ko e fainolo ʻe fai kotoa ʻapongipongi. Ko e ngaahi fiefia ko ē ʻaho ni, ʻe toki veteki kotoa ʻapongipongi e ngaahi ola. Ko koe ke tālaʻa he ʻaho ni, ke meʻa mai ʻapongipongi, ke ke mamata ke ke fakamoʻoniʻi ʻa e meʻa totonu naʻe hoko. Fakamālō lahi atu, fakamālō ki he Letiō Tonga, kae ʻumaʻā e 87.5, maʻu faingamālie ke fakamafola ʻa e sipoti ʻo e ʻaho ko eni. Mou toe meʻa mai pē ʻapongipongi, fakaafe atu moutolu, mou toe meʻa mai pē ʻapongipongi, ke fakakakato ai e fainolo ʻa e ngaahi feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Ko hono fakakakatoa, fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu, kau ʻōfisiale, ʻi he ngāue mālohi ʻo e ʻaho ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. Ka tau fakaʻosi mo kuikui, tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, mau fakamālō kiate koe, ko e ʻuhinga kuo tuku ke mau fakaikuna e ʻaho ni, pea mo hono polokalama sipoti. Mau fiefia, meʻite homau loto, ʻi heʻemau vakai ki he ngaahi talēniti kuo ke fakakoloaʻaki ʻa ʻemau fānau he ʻaho ko eni. Ko e fakaʻosinga e ʻaho ko eni, meʻa atu e tokoni talēkita, kau mai e kau ʻōfisa, kau puleako, palesiteni, kau mai e mātuʻa, mo e kau fānau sipoti hono kotoa pē ʻaho ko eni. Fakafoki hao kimautolu ki homau ngaahi ʻapi kotoa pē. Maʻu ha mālōlō, teuteu ai ki he ʻaho ʻapongipongi na, ʻamanaki ke fakaʻosi ai, fainolo ai ʻa e feʻauhi sipoti ʻo e taʻu ʻa ia ʻoku mau ʻi ai. Mau kole mo lotu kotoa e ngaahi meʻa ni, kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tutuku ia mo kimautolu, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻIo, pea ko ʻene kakato ia ʻa e fakamafola e ʻaho ni ʻoku tau ʻi ai. Pea mo e sipoti fika ʻuluaki ko eni e ngaahi vahe ʻo e ngaahi ako lotoloto ʻa e Puleʻanga Tongatapu 2023. ʻAho ʻuluaki ia. Fakamālō heni ki heʻetau kau sponsor. Ko e fakamālō ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō ki he Five Star Finance. Fakamālō ki he Harmony Enterprises. Fakamālō ki he Fakatoumafi Finance pea mo e Fakatoumafi Cover Trader ki he fakamafola kuo tau ʻi ai he ʻaho ni. Tau toe fetaulaki mai pē ʻapongipongi ki heni ki Teufaiva, ke tau toe hoko atu ai ʻetau fakamafola ʻata, lea pea mo e ʻata, ʻi he letiō, pea mo ʻetau Facebook ʻa Broadcom FM. Fakatauange pē ʻe aʻu taki lelei atu pea mou ongo lelei atu. ʻOku fai fatongia atu mei Teufaiva, Lisiate Tohi, ko Fuata Levu Tuifua mei hē, pea mo ʻene timi, ʻia Uepi Junior Lea, ko ʻAlipate Kisina Junior, pehē foki kia Filia Paea, pea mo ʻetau kau fai fatongia ko ia mo ʻAisake Fahamokioa, ʻe fai fatongia atu mei heni he ʻaho ni. Tau toe timi tatau pē ʻapongipongi, ka ʻikai ʻe toe tokolahi ange. ʻIo, ko ia, fakamālō atu, ko au Melielau Manu, mou meʻa ā. Fakamafola ʻetau sipoti ʻi he ʻaho ni mo ʻapongipongi. Pea ʻoku faingamālie ʻa ʻetau fononga. Ko ia ko ʻene tuʻu ʻi he taimi ni, pea teuteu ai pē ke tau kamata, kei fakaongoongo atu ai pē ki heʻetau fānau ke fokotuʻutuʻu ke maau. Ka tau kamata. He ko e ʻaho ʻoku ongoongaʻa pea ʻoku lahi e māfana heni naʻa fai kuo tuʻu ha kakai heni ʻo tauʻolunga. Ko e laka, ʻoku heni pea mo Tēvita Veamoi, ko ia te ne fai e lotu kamata, ko e ʻasi ia heʻetau polokalama. ʻE fai leva e lea talitali ʻe Sione Afu. ʻA ia ko Sione Afu ko e palesiteni ia ʻo e kōmiti sipoti. Palesiteni ia ʻo e kōmiti sipoti ʻa e ngaahi ako lotoloto, pe ko e ngaahi ako. Te ne fai e lea talitali, pea tau toki kamata leva ʻa ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Ka ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni ia. Ko e teuteu pē ke kamata. ʻOku mahino pē tuʻunga ʻoku ʻi ai, hangē ko ʻenau lave ki ai. ʻA e longolongo kātoanga pē malaʻe ko ia ko Teufaiva ʻi heʻetau tuʻu ko ia ʻi he lolotonga ni. Pea ʻoku tau ʻamanekina ai pē ʻa e toe mālie ange ʻa e tuʻunga ko ia ʻi heni. Lolotonga ʻi heni pē mo ʻetau DJ ʻi heni mo ʻetau ngaahi fasi ke fakavelevela pē he anga ko ē ʻetau fononga ko ia ʻi he taimi ni. Ka ko e ngaahi ʻiveni ko ia ʻoku kamata. Hangē ko ʻenau lave ki ai, ko e 1500, ko e junior pē ia. Junior tangata, junior fefine, ʻenau lele 1500. Ko e fainolo, ʻa ia ko e ngaahi feʻauhi ia ko e fainolo pē ʻoku ʻi ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe lele tuʻo ua, ko e foʻi lele ʻe tuʻo taha pē. ʻA e foʻi lele ko ia ʻe 1500. Pea lele ʻi he taimi tatau pē, ʻoku lele mo e ngaahi ʻiveni loto malaʻe. ʻA ia ʻoku meimei ko e ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto malaʻe, ko e puna pē mo e tolo. ʻA ia ko e puna lōloa, puna māʻolunga, mo e tolo shot put. ʻE fakahoko, teʻeki ai ke u vakai hifo heni pe ʻoku ʻasi ha tolo discus. ʻŌ, ʻio, ʻasi pē, ʻoku ʻi ai pē mo e tolo discus. ʻI heni, pea ʻoku ʻi ai pē mo e hē tolo. Pea ko e junior, kuo nau ʻosi aʻu foki nautolu ia ki he lēvolo ko ia ʻa e kolisi. ʻA ia ʻoku ʻi ai mo ʻenau puna triple ʻanautolu. ʻA ia ko e puna sitepu, faʻa ʻiloa ki pē puna sitepu. ʻA ia ko e meimei ko e ngaahi ʻiveni ia ʻo hangē ko ia ko e puna. Mo e discus ko e junior ia ʻoku nau ʻi ai pē. Ko e lēvolo ko ē ki lalo ʻa e taʻu 9 pea mo e taʻu 10. Meimei ʻoku nau nofo taha pē ki he lele pē mo e puna pē. ʻI he tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Ka ko eni, teuteu mai ki heʻetau laka ʻi he ngaahi ako, ko e ngaahi ako lotoloto, ko e ngaahi ako lotoloto eni ʻe valu. Ngaahi ako lotoloto eni ʻe valu ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he ʻaho ni. Ko eni ko e kamata mai ko e tuliki ko eni ko ē he tafaʻaki fakatokelau. Ko Kolo ia. Ko e ako lotoloto ia ʻa ako lotoloto ia ʻa Nukuʻalofa ia. ʻA eni ko ia ʻe lanu ko nautolu ʻoku lanu hinehina. Pea toki tapa ai pē ai e Maruni pea mo Engeenga ʻi honau vala. ʻA ia ko nautolu ia ngalingali te nau taki mai e laka. ʻE hoko atu ai ko e lanu pulū ia. ʻOku ʻilo pē ko e lanu pulū ʻoku fika ua hake he takai hake pē ko ē he tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe. Ko ia ia te tau ʻi ai ʻi he hoko atu ko eni ʻo e laka, ʻalu hake ai ki he lanu mata ʻi he tafaʻaki fakatonga, tafaʻaki fakatokelau hahake. ʻAlu hifo ai pē ki he tafaʻaki fakahahake, ʻoku ʻi ai e lanu moli, lanu kulokula, lanu grey, pehē foki he lanu maroon mo e lanu engeenga. Ko e ngaahi lanu ia ʻe fakaʻaliʻali he ʻaho ni mo ʻapongipongi. Pea te tau toki lave pē ki honau ngaahi hingoa, pea mo e fai pē ha fakaofiofi atu ai ʻi he anga ko ia lele ʻetau feʻauhi ʻi he ʻaho ni mo ʻapongipongi. ʻA ia ko ʻetau 1500 ʻoku kamata, ko e fainolo pē ia. ʻOsi ia ʻe hoko atu leva ʻa e ngaahi hiti ʻa e mita 200. Ko e ngaahi hiti ʻe mita 200 ʻe hoko ai. Hoko leva ai ʻa e hētolo mita ʻe 80. Hoko ai hētolo mita ʻe 100, ʻa ia ko e hētolo mita ʻe 80, ko e taʻu 9, taʻu 10 ia. Hētolo mita ʻe 100, ko e midget ia mo e junior. ʻA ia ko e ngaahi ʻiveni lele eni ʻo e ʻaho ni eni ʻoku tau talanoa pē ki ai, ē. Hoko atu leva ki he mita ʻe 300. ʻA ia ko e mita ʻe 300, ʻoku ʻi ai e taʻu 10, mita ʻe 400 leva ʻa e midget mo e junior. Pea hili ia, pea hoko atu leva ki he mita ʻe 100. ʻA ia ko e ngaahi feʻauhi ko ia ʻoku hiti, ē. Pe ko e preliminary pē, hiti ia. Pea ʻosi ko ia pea fakaʻosi ʻaki e ʻaho ʻa e lele fuka motumotu, ʻa e lele fuka 4 by 100. ʻA ia ko e lele fuka motumotu, lele fuka mita ʻe 100 pē. ʻE fakaʻosi ʻaki ia ʻa e ʻaho ni. ʻA ia ko e ngaahi ʻiveni lele ia ʻaho ni, tuku kehe ange ngaahi ʻiveni loto malaʻe hangē ko ʻenau lave ki ai. Ka ko e ngaahi ʻiveni lele ʻoku tau lave ko ē ki ai he taimi ni, kamata ʻaki e 1500, hoko ai e 200, ʻa ia ko e 1500 pē ʻoku fainolo. Hoko leva e ngaahi hiti, 200, hētolo 800 mo e hētolo mita 100, ko e mita 300, mita 400, mita 100, pea mo e lele fuka motumotu. ʻA ia ko e ngaahi ʻiveni ia ʻe lele ʻo e ʻaho ni, pea ʻe toki hokohoko atu ai pē ia ki ʻapongipongi. ʻA ia mo e ngaahi fainolo leva ia ki ʻapongipongi. ʻA ia ko e ngaahi lele ko eni ʻaho ni, hiti ʻaho ni, fainolo ki ʻapongipongi, ko e mālie atu e fānau ia, ako lotoloto. Vahe kolo ʻuluaki eni, ko nautolu ia ʻoku taki mai. Ko e ʻikai ke toe ha ifi, ko e tā atu pē ifi mei he DJ heni ka tau kamata tautolu. Vahe kolo ʻuluaki eni ʻoku taki mai, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa GMS ʻa Nukuʻalofa, GMS Fasi-moe-Afi, GMS ʻa Ngeleʻia, pea mo e GMS ʻa Maʻufanga, pea mo Popua. Ko e vahe kolo ʻuluaki ia. Ko nautolu ia ʻoku nau ʻi ai he taimi ni, nau taki mai nautolu ʻetau laka. Ko ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni, mālie. Vahe kolo ʻuluaki, ko eni ʻoku nau aʻu mai he taimi ni. ʻI he fofonga ko ia grandstand. Fai ai ʻenau fakaʻapaʻapa. Pea nau hoko atu nautolu ia e laka. Fānau ena ʻoku mou meʻa mai ki ai. Teunga hina ko vahe kolo ʻuluaki ia. Vahe kolo ua, ko eni ʻoku teunga lanu pulu. Ko vahe kolo ua ʻoku teunga lanu pulu. ʻA ia ko e vahe kolo ua ena ʻoku lanu pulu. Hoko mai vahe hahake ʻuluaki, vahe hahake ʻuluaki. Vahe hahake ʻuluaki eni ʻoku lanu, ko nautolu ia ʻoku lanu kulei. ʻA ia ʻoku nau toka Nukuleka fā, ko Hoi, ko Muʻa, ko Lapaha, ko hokohoko mai ko Niutōua. Haʻu ia ʻi Halatahi ia ko vahe hahake ʻuluaki ia. Vahe hihifo ua eni ʻoku lanu mata. Vahe hihifo ua ʻoku lanu mata, ko ia ena ʻoku nau hoko mai he taimi ni. ʻOku pau pē te tau fanongo heni ha ngaahi hingoa tuʻukimuʻa. Te tau toki mātā ha ngaahi taʻu ka hoko mai ʻi he malaʻe ko ia ʻo e sipoti fakakolisi. Hoko mai he taimi ni ko vahe loto. Vahe loto foki ia ʻoku timi pē taha. ʻA vahe loto. ʻA ia ko eni ia ʻoku hoko mai ko eni. Lanu moli ia, ko e lanu moli ia vahe loto. Fānau eni ʻoku nau teunga lanu moli, fakaʻofoʻofa e taha e teunga, pea mo honau sū tō atu. Hoko mai ʻi he tuʻa ko ia ʻo vahe loto ko vahe hihifo ua. Vahe hihifo ua. Ko nautolu ia ʻoku nau lanu kulokula. Vahe hihifo ua ko nautolu kulokula. Ko eni ʻoku nau ʻi he fofonga e grandstand he taimi ni. Ko ʻenau laka takai hake pē ʻo hū mai ki loto malaʻe. Pea toki kamata ai e polokalama. Hangē ko ʻenau lave ki ai ko e mātuʻa ʻoku toe kehe ange ʻenau māfana ia ʻanautolu. Tuku kehe pē kau faiako, toe kehe pē kau mātuʻa ia, ʻa ʻenau poupou ki he fānau. Nau kau mo nautolu he fiefia he laka. Hoko mai eni ko vahe hahake ua. Ko Vahe Hake Ua, kinautolu eni ʻoku hoko mai ko e lanu maroon kinautolu ia. Haʻasini Fuaʻamotu, ko e Liku ʻo Pilolevu, ko e ngaahi kolo ia, ko e ngaahi ako ia ʻoku nau kau fakataha mai ʻi he Hahake Ua. Ko e Tuʻa Liku ʻo Pilolevu ia. Nau tuifio pē fānau ʻi loto ai. ʻI ai mo Holonga. ʻE Talasiu mo e ngaahi vahe mai ko ia. ʻE foki Malapo pea mo Kaiʻavale. ʻO ia, ko nautolu ena ʻe Hahake Ua ia. Lanu maroon nautolu he ʻaho ni. Pea ko e fakaʻosi mai ko Tonga Side School. Ko nautolu ia ʻoku nau haʻu fakaʻosi ʻa e Tonga Side School, kau foki ʻa Tonga Side School ia he feʻauhi sipoti lahi he taimi kotoa pē. Ka ko e taʻu ni, nau kiʻi holo hifo ko honau pāoni. Ke nau kiʻi veipā mālie mo e ngaahi ako lotoloto, he ko honau pāoni foki pē ia, ē? Nau faʻa kiʻi ʻunu nautolu ki he ngaahi kolisi, pea ʻoku hangē ʻoku nau kiʻi tuenoa mei ai. Ka ko eni, ko Tonga Side School eni ʻoku nau ʻalu hifo pē he taʻu ni ki honau pāoni ke nau veipā ai. Mālie. Ko ia, Tonga Side School eni ʻoku nau aʻu mai he taimi ni ko e fakaʻosi mai ia e laka, ke nau hū ki malaʻe, kae kamata ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. 92, 92, ʻalu hake ka fatu ʻa Tokelau. Ko ia, ko e tuʻu ia ko ē ʻa e ngaahi ako. Mālō. Mālō Tonga Side School. Lau veesi folofola Tonga Side School ia. ʻE hanga ko ē ʻenau tataki mai ʻenau timi. Kehe pē, laka kehe pē patuni e tamaiki fefine, laka kehe pē patuni e tamaiki tangata. ʻE Tonga Side School. Ko ia, ko ʻene kakato ia. Pea ko ʻenau hū mai ia ki loto malaʻe. Ke teuteu ai ke kamata e, ko e polokalama foki ʻoku ʻikai ko e lotu pē. Pea mo e lea talitali. Pea tau fanongo leva ke pā e fana. Teʻeki ai ke u hanga laveʻi he taimi ni pe ko e, te tau ngāueʻaki e meʻafana fē ʻe fai ʻaki e ngāue. Hangehangē kiate au ko e meʻafana 42 te tau ngāueʻaki. Ko ia, ko e toe pē Side School ke nau aʻu mai ki he tuʻuʻanga kae kamata ʻa e polokalama. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teuteu ʻa e fānau, ka ʻoku te vakai atu nau vēkeveke ʻa e fānau ki he sipoti. Ko e meʻa pē foki eni ia ʻoku vēkeveke pē fānau ia ki ai. ʻA e taimi ʻoku nau hū ki tuʻa mei loki ako ke toe fakaʻaongaʻi honau talēniti ko eni ko e sipoti. kiʻi konga pē ia ʻo e fakaivi foʻou pē ke toe hū ki loki ako, nau hū atu mo ha fakakaukau foʻou. Ko e konga mahuʻinga ke tauhi ke moʻui lelei. Ko e moʻui lelei ko ē ʻa e sino mo e ʻatamai, ko e moʻui lelei ai pē mo e pepa ʻi loki ako. Teuteu ai ki heʻetau kamata polokalama e lotu mo e lea, pea mo e kamata ʻetau feʻauhi. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau kau sponsor ʻatautolu. Naʻe lau ko ʻetau kau sponsor maka. Mālō e poupou. Ko e, ia Toketā Fotu Fisiʻiahi pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻe Mia. Poupou malumalu heni e sipoti fakalūkufua. Poupou ki he moʻui lelei mo e sipoti. ʻOku ʻi ai e fakamālō ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia. Mālō e poupou mo e tokoni. Fakamālō kia Sēmisi Sika, pea mo e kautaha ko ia Five Star, Five Star Finance Company Limited ʻo Haveluloto. Fakamālō atu. ʻAi mo mou kiʻi vakai e kautaha ko eni ko e hā hoʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave ko e pau atu. Fakamālō ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Kautaha wholesaler hū koloa eni. Fakaʻaongaʻi he Tonga, fakaʻaongaʻi he ngaahi pisinisi falekoloa. Fakamālō atu ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva ʻi he poupou mo e tokoni. Teuteu ai ke kamata ʻetau polokalama. Fakamālō atu fānau, ʻaumai e kau faiako. Ke tau hoko atu ki heʻetau polokalama, fakaafeʻi ʻa e ʻōfisa ako, Tēvita Veamoi, ke ne tataki ʻetau polokalama ʻaki haʻatau lotu. Pea ka hili ia, ʻe fakahoko atu ʻe he Palesiteni e Kōmiti Sipoti, Puleako GMS ʻa Ngeleʻia Sioneafu, ʻa e lea talitali ʻo e polokalama sipoti ʻo e ʻaho ni. Mālō. Mālō. ʻE fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni, ne ʻomi maʻatautolu, ke fakakakato ai ʻetau polokalama sipoti ʻo e ʻaho ni. Kiʻi veesi pē ʻoku toʻotoʻo mai he ʻaho ni pongipongi ni, fānau sipoti, kae ʻumaʻā ʻa e fānau ako. Ke fakamaʻunga pē ki ai ʻetau sipoti he ʻaho ni, Filipai vahe 4 veesi 4. Mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. ʻIo, kau toe ʻai atu, mou fiefia. ʻOku ou tui ko e laumālie ia ʻo e ʻaho ni, ko e laumālie ʻo e fiefia. Pea ko e fiefia ko ia ke tau tala e langilangi, pea mo e ngeia ʻo e ʻOtua Māfimafi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona, ko e fauniteni koe ʻo e lelei kotoa pē. Fakafetaʻi homau laumālie ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, kuo ke ʻomi maʻa kimautolu, ke fakakakato, pea fakahāhā ai ʻa e talēniti ʻo ʻemau fānau. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo ʻomi ha ʻaho ʻoku feʻunga. Hoʻo ʻomi ha ʻaho ʻoku ʻafua lelei, ʻaho ʻoku laʻā lelei, pea mei ai ke fakakakato ai ʻa e polokalama sipoti ʻo e ʻaho ni. Mau fakafetaʻi pē he tataki kuo ke fai, kae ʻumaʻā e taki ʻo e kōmiti sipoti, kae ʻumaʻā e kōmiti sipoti, pea mo e fokotuʻutuʻu ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku mau fakamoʻoni kotoa pē, ko ʻemau aʻusia ʻa e ʻaho ni, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku meʻa heni ʻa e talēkita ʻo e Vaʻa ki he Ngaahi Lautohi, kae ʻumaʻā hono tokoni pea mo e kau ʻōfisa. Mau kau fakataha heni pea mo e CEO leʻoleʻo, kae ʻumaʻā e kau ngāue. CEO leʻoleʻo mālōlō, kae ʻumaʻā e kau ngāue, pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻOtua hoʻo fakahoko ʻemau ʻamanaki ʻi he ʻaho ni. Ko ʻemau lotu ia fakataha pea mo e folofola ʻoku fakamaʻunga ki ai ʻa ʻemau feʻauhi he ʻaho ni, ke mau fiefia ʻi he ʻAfiona. ʻOua ʻe hoko ʻemau fiefia ko ha meʻa ia ke ʻita ai ha niʻihi, ka ke hoko ʻemau fiefia ke tala e langilangi pea mo e mafimafi ʻo e ʻAfiona. Tāpuaki mai kimautolu pea mo e sipoti te mau fai he ʻaho ni, kae ʻumaʻā e ʻaho ʻapongipongi na, tuku pē ʻOtua ke mau fiefia, pea ke mau fiefia ʻi he ʻAfiona. Ko e fiefia ko ia, ʻikai ke mau fai ai ha ngāue ʻoku taʻefeʻunga, ʻikai ke mau fai ai ha ngāue ʻoku ʻikai hoa, ka ko e fiefia ko ia, fakataha pea mo e uike mahuʻinga ʻoku mau ʻi ai, mau teu atu e fakamanatu ʻo e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻAfiona. Tataki kimautolu he ʻaho ni, ka ke fai homau fakakoloa, maluʻi kimautolu mei he ngaahi faingataʻa ʻo e feʻauhi, mei he lavea, kae ʻumaʻā ʻa e hoko ha ngaahi faingataʻa. Mau lotu pē ʻOtua, tokoni mai ho Laumālie ʻo tataki kimautolu he ʻaho ni. Tuku pē ke hoko e ʻaho ni, ʻaho ke mau fiefia, kae ʻumaʻā ʻapongipongi na, mau fiefia kotoa pē, ke mau hoko kotoa pē ai ko e fānau fakatupu hōifua ki he ʻAfiona. Tataki ʻa kimautolu he ʻaho ni pea mo e ngāue ʻoku mau hanga ki ai. Mau lotu pē ʻo kole e ngaahi meʻa ni, huaʻi pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he toa ko Haʻangai Tokelau, Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he Pilinisi Kalauni kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he kelekele ʻeiki ni, te fua ai ʻa e fānau ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Pea tapu ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho fakakoloa ni, ʻa ko e talēkita ʻo e Vaʻa Lautohi. Pea tapu ki he pule ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni kae ʻumaʻā ʻene kau ngāue. Pea tapu ki he kau puleako, kae ʻumaʻā e kau tokoni puleako. Pea tapu ki he kau tauhi fānau kotoa pē kuo mou meʻa ʻi Teufaiva ʻi he pongipongi ni. Pea tapu ki he kau pule sipoti, kae ʻumaʻā e kau faiako ʻo e ngaahi vahe hono kotoa. Pea pehē ʻeku fakatulou atu ʻo siʻetau fānau sipoti, ʻoku ʻamanaki ke nau fakakakato e fatongia ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he pongipongi ni. ʻA ia ko e lotu lelei naʻa tau kamata ia, ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene fakaʻalomālie ʻa natula, kae ʻomi ha ʻaho lelei mo fakaʻofoʻofa ke fakakakato ai ʻa e fatongia ko eni naʻe fakamohe mei ʻulu ʻe he kōmiti sipoti ʻa e Vahefonua Tongatapu, kae ʻumaʻā e Potungāue Ako. Pea ko eni ʻoku tau ʻi heni he pongipongi ni, ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua. Hangē ko e folofola naʻa tau fanongo ki ai ʻi he pongipongi ni, ko hotau kaveinga pē ia, fiefia ʻi he ʻEiki, ko ʻene kakato ia ʻa ʻetau feʻauhi. ʻOku ou fakafofonga ʻa e kōmiti sipoti ʻa e Vahefonua Tongatapu ʻi he fiefia pea mo e loto māfana ke talitali lelei kotoa, kotoa kimoutolu he pongipongi ni, koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai ke fakakakato ʻa e polokalama ko eni. Pea hangē pē ko ia ʻoku tau ʻamanekina ke tau mamata ʻi ha ngaahi feʻauhi mālie mo fakaholomamata ʻi he pongipongi ni, kae meʻa tēpū ke fungani ʻaki ʻa e kaveinga ko eni ʻoku tau kamataʻia he pongipongi ni. Ko e kole ia, pea mo e fakatauange ke tau fiefia ʻi he ʻEiki. Ko ia ai kau sipoti, ko ho fatongia ke fakafofongaʻi ho vāhenga ʻaki e lelei taha. ʻI he loto fiefia, mo e loto vēkeveke, ke fai ho lelei taha. Ka ʻikai ko ha ʻuhinga ia ke ke tāufehiʻa ai ki ho kaungā sipoti, ki ho kaungā lele. Neongo ʻoku tau tō kehekehe ʻi he lanu, tau tō kehekehe ʻi he hingoa, ka ʻoku tau taha kotoa pē. Ko e ngaahi ako lotoloto kitautolu ʻa e puleʻanga. ʻOku tau ʻunuʻunu mai ke fakakakato ʻa e polokalama ko eni. Pea ʻoku pehē ʻa e fakatauange ʻa e kōmiti, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki fakalangilangi, pea mo e kau puleako. Pehē kiate kimautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi he malaʻe Teufaiva, ke tau maʻu ha feʻauhi lelei mo fiefia ʻi he pongipongi ni. Ko ia ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu hono kotoa pē fānau. ʻAmanaki ke mou fakahoko e ngaahi sipoti he pongipongi ni. Tauange ke mou maʻu ha feʻauhi fiefia, feʻauhi lelei, mo fiemālie. Ko e fakaʻosi e kiʻi fakahohaʻa talitali ʻo e pongipongi ni. Ko e kole ai pē kau tauhi fānau, kau faiako, kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa ʻi Teufaiva ni, tau tauhi ange muʻa e maau pea mo e tauʻatāina ʻo e feʻauhi ʻo e pongipongi ni, kae ʻumaʻā ʻa e ʻaho ʻoku tau hanga ki ai. Kole atu, tukuange pē ʻetau fānau ke nau lele he tuleki mo vaʻinga ʻi loto malaʻe. Ka tau vakai pē pea mei he tapailaini pea mo e ngaahi tēniti. Ka ʻoku ke fiefia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fiefia pē ʻi ho meʻaʻanga, pasipasi, punopuna, tō ki lalo, teka, hūfanga he fakatapu, kehe pē, ke ʻataʻatā pē loto malaʻe, ke fiefia ʻetau fānau. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu, mālō ʻaupito fānau e poupou, leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. Fakamālō atu ki he Palesiteni ʻa e kautaha sipoti ʻa e ngaahi lautohi mo e ako loloto, ʻi he lea talitali kuo fakahoko ʻi he houa ni. Tuku pē muʻa ke ʻoatu e fie matamuʻa ko eni ki he talēkita ʻo e ngaahi lautohi mo e ako lotoloto, ke kātaki fakamolemole muʻa, ka ke meʻa ange ʻo fakakoloa ʻa e kātoanga sipoti ʻo e ʻaho ni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Mālie. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē kuo totonu ke fakatapua, pea ne ʻosi hono fakatapua ʻi he lotu lelei pea mo e lea talitali ʻo e ʻaho ni. Ko e fokoutua pē ʻa e motuʻa ni ke u kau fakataha pea mo e lea talitali, fakafofongaʻi atu ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, kae ʻumaʻā e Talēkita Leoleo, ʻa e fiefia pea mo e poupou ʻa e Potungāue Ako ki he ʻaho fakafiefia ko eni. ʻI he taimi tatau pē ʻoku fakaʻilongaʻi he ʻaho ʻapongipongi fānau, kae ʻumaʻā e kau faiako, ʻe he ngaahi puleʻanga fakatahataha ʻo māmani, ʻa e mahuʻinga ʻo e sipoti hono fakalakalaka, pea pehē ki hono pukepuke ʻo e melino. Pea ʻoku ʻiloa ia ʻi he lea fakapapālangi, ko ʻapongipongi would be marked as an International Day of Sport Development and Peace. Pea ʻoku tau fiefia, ʻoku tau kau fakataha pea mo e ngaahi puleʻanga ʻo māmani ʻi hono fakamahuʻingaʻi pea mo hono fakahoko e sipoti ko eni ke ne hanga ʻo pukepuke ʻa e melino mo e feʻofoʻofani ʻi hotau māmani. Ko e ʻaho ni naʻe fai ʻa e teuteu ki ai, pea ko e ʻaho ni naʻe fai ʻa e ʻunaloto mai ki ai. Lave pē he motuʻa ni fakatatau ki he kōmiti sipoti, ka hili ange e ongo ʻaho ʻe ua ko eni, ʻe fili ai haʻatau timi, pea mei he ngaahi vahe, taha mei Vahe Hahake, taha mei Vahe Hihifo, pea mo Vahe Loto, kae ʻumaʻā e Tonga Side School, ke tau ʻunu hake ʻo veipā ʻi he sipoti ʻa e ngaahi kolisi. Tautefito ki he midget pea mo e junior. Ko ia ai ʻoku fai ai e talamonū atu kiate kimoutolu fānau, pea mo e ʻamanaki lelei ke tau maʻu ha ʻaho sipoti fakafiefia ʻi he ʻaho ni mo ʻapongipongi. Fakamālō foki ki he kōmiti sipoti hono fokotuʻutuʻu he ʻaho ni, pea mo hono ngaahi polokalama, kae ʻumaʻā kiate kimoutolu kau faiako, hangē ko e lea talitali kuo tau fanongo ki ai. ʻOku ou fie fokoutua hake pē ke u fakahoko atu ʻe toki meʻa mai e Minisitā ʻo e Ako ʻapongipongi koeʻuhi ko e lahi hono ngaahi fatongia. Ka ʻoku ʻi ai pē e ʻamanaki ʻe fou mai e talēkita ke kau fakataha mo kitautolu he ʻaho ni. ʻI ai foki pea mo e fiefia, tau kau fakataha heni pea mo e talēkita mālōlō, Doctor Steen, ʻo e fakahā ʻene poupou mai pea mei he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga ki he kahaʻu ʻo ʻetau fānau ʻi he sipoti. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e talitali fiefia ko e Doctor Steen kae ʻumaʻā Lusi, pea pehē ki he toenga ʻo kimoutolu e kau ʻōfisa. Fakamālō atu kau tauhi fānau, ʻi he poupou kuo mou fakahoko he ʻaho ni ki heʻetau fānau. Fakatauange pē te tau maʻu ha ʻaho fiefia, pea mo ha ʻaho ʻoku fonu tāpuekina. Ko e fakamanatu ia ʻo e uike tapu ko eni. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Fakamālō ki he Tokoni Talēkita e Ngaahi Ako Lotoloto mo e Lautohi ʻi he meʻa fakaava ʻetau feʻauhi sipoti he pongipongi ni. Ko ia ko e tuʻu ko eni ʻetau polokalama, mou foki atu ki homou ngaahi nofoʻanga, teuteu ki heʻetau ʻuluaki ʻiveni ʻo e pongipongi ni. Fakamanatu atu pē kau ʻōfisiale, tukuange homou ngaahi timi sipoti ki he toenga kau faiako ka mou lava mai ki he ngaahi feituʻu naʻe vahe kimoutolu ki ai ke hokohoko atu ʻetau ngaahi polokalama. Tā atu e fasi, kae mou foki atu ki homou ngaahi nofoʻanga, teuteu mai ʻetau ʻuluaki ʻiveni ʻo e pongipongi ni, ko e lele mita ʻe 1500. Taimi tatau pē, faingamālie ko eni, fakamālōʻia e ngaahi kautaha ko eni, nau tokoni mai ke sponsor ʻetau feʻauhi sipoti ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻapongipongi na, ko e Lei Sign, ko e Bill Fish Spa, ko e PTH, Tonga Health, ANA Retailer, TV pea mo e Letiō Tonga, pea mo e 87.5, Youth in Union, ʻEna ʻAlaʻela, naʻe sponsor e ngaahi teunga, ke tui he kau ʻōfisiale ʻo e ongo ʻaho feʻauhi ni, ko e Punjas, Fakatoumafi, pea mo e Dry Pack. Ko e ngaahi kautaha ia, naʻa nau loto lelei, ke nau sponsor ʻa e feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi ako lotoloto mo e lautohi ʻi he ʻaho ni pea mo e ʻaho ʻapongipongi. Mālō. Fakamanatu atu, kau feʻauhi lele mita ʻe 1500, taimi tatau pē ʻi loto malaʻe, ʻe lele ai pea mo e feʻauhi ʻa e fānau taʻu 9, shot put, long jump, pea mo e high jump. Taʻu 9. Tatau pē fefine pea mo tangata. Ko ʻetau polokalama kamata ia. Tuʻunga ia ko ʻetau ʻi ai, lava atu e polokalama fakaava ko ia ʻo e feʻauhi. Pea ko e teuteu atu ai pē ke tau kamata e 1500, ʻa e junior pea mo e, ʻa e junior. 1500 e junior, tangata mo fefine. Toe fakaaʻu atu e fakamālō heni. Toe fakaaʻu atu e fakamālō heni ʻi he kau atu ki heʻetau kau sponsor maka ʻo e ongo ʻaho ni. ʻA e fakamālō lahi kia Siva, pea mo ʻIfalemi, kātoa, pea mo e Fakatoumafi Finance and Services, pea foki e Fakatoumafi Kava Trading, ʻo Veitongo, pea mo e Funga Tufutele, fakamālō atu ʻa e poupou, pea mo e kau mai ki heʻetau kau sponsor. So ko ʻetau kau sponsor maka ia. Fakamālō lahi atu ai pē kiate kimoutolu. Fakamālō kia Toketā Fort Fisiahi mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua Mia. Fakamālō ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e kautaha Five Stars Finance Limited. Fakamālō ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Pea ʻoku toe ʻoatu e fakamālō lahi ki he Fakatoumafi Finance and Services. Pea pehē foki ki he Fakatoumafi Kava Trading ʻo Veitongo pea mo Mataika Vavaʻu. Fakamālō lahi atu. ʻi he poupou. Pea hangē pē foki ko e lave, kei tuʻu ʻatā pē. ʻOku ʻikai ke talitekeʻi ha taha kautaha ia te nau fie kau mai ki heʻetau kau sponsor. ʻOku ʻatā pē, pea ʻoku talitali fiefia atu ʻa kimoutolu. Ko ena pē mou fetuʻutaki hake pē moutolu kia Merieni ki he 776 999, ke mou fie kau hake ki heʻetau sponsor, pea tau kau fakataha atu ai ʻi he ʻaho ni mo ʻapongipongi. ʻAi ke, ko ʻetau